карийчунна дӀадийца. И хьуна меттан маьӀна, и знанес аьлла маьӀна шадерш цхьана уллехь дуьйцуш. Лейла, ма ледарло, ледарло бохург, лей дарбеш болу хӀума дуй? Цхьа иштта обманщик бохург ма дац иза, дуй? Ледарло бохург, и ма ду шадерг оцу юкъадогӀуш долу. Хьан лей дарло хӀума аьлла, иштта хьуна и деънехь, цул хьалха знанес, корень знанес ма-аллара ду. Хьайн лер дарлуш долу хӀума ма дали. Хьайн олуш болу мотт, хьайн лер аьлча, дӀаолуш долу мотт дарбеш болчу тӀе ма даладе. Оцу дешца долу билгало и Ӏалашоне. Хьуна муха моьттура, хьуна муха дагадеара, ИбрахӀим? Сон просто ша ма-дарра цуьнан маьӀна хьадаьккхича, ледар, левар, лебар нах иштта цхьа, оцунах иштта дац те. Бехк ма биллалаш. Суна хазар, лер дуй, тӀехь лер. И дар, луьйш бу, хьуна тӀехь и дар ларлолахь боху санна хеза суна. Нах хьайн тӀехьашкара лийр болуш хӀума ма лелахь, типа, да? А, иштта. Хьуна тӀехь хӀумаш дуьйцур долу хӀума ма леладелахь боху санна иштта хеза. Да, тоже логично. ИбрахӀим, пондар бохург хӀун ду? Иза цхьаболчара хӀинца пхенаш дац, струны, пхандар, как бы. Пхенаш, я. От звука р, да? Др. Да, да, да. ТӀаккха лердар бохучохь иза от звука хуьлу. И ка муха уловить дер ду иза? Леладар. Ца олу, дош дац, леладар олуш. За урокехь ву шуна, вешан гӀо вуй со догӀу. Ледар ма хила. Как раз эла меттиг баьлла. Тубой. Аьтто. Дела аьтто бойла. Дала некъ кӀай бойла бохург санна ду, сирла бойла. Аьтто. ХӀинца аьтто, правило ма дуй. Счастливой дороги олу гӀазкхаша. Вот почти иза цхьаъ ду. Светлой дороги. Аьтто, аьтто, атта. Маршалла ду массаьрга, ладуьйгӀуш Арсен. Хаза тӀехь ву. Ага. Ага олий вай, ага. Ага бохург хӀун ду? Цхьа хӀума, охьаеттарш санна, иштта цхьа дахкош, цхьа дӀасатухуш, хӀума, ага олу, цхьа хӀун дара иза? Цхьа долбить яр ага олу. ИбрахӀимас ма-аллара, Далла аьтто бойла бохуш долу дашана. Далла атта дойла и боху, типа, эцу тӀера иштта хуьлу цуьнан маьӀна. Со жимчохь суна-м дукха хьолахь хезнарг аьттана йол тесна яа дара. Булат, ламкаш хӀун олу, бежана хӀун олу ламкаш? Алатри Булат. Ничего, выбило его, что ли? Да. Гости не чеченоязычные есть у нас на канале? Чеченоязычный. Эврин чуьйвен, био мелдагес алкор. Веппи вуй. Веппис био баглиес. Вообще, на этот раз вообще био не гедде. Просто чуьйвен, био мелдагес нав арвелир. Чисто на ровном месте, да? Да, зашёл и всё. Да ладно, давить я. ТӀум болх бан йолаелла бахьа. Мило именно ца хаьа, но йолаелча терам ду. Эн шен хӀуманна тӀехь волу стаг, цу тӀе цхьа карзах ваьккхина, цу тӀе дӀаволуш, цхьа шен внутренняя борьба олу цунна, и ца хилча, и дӀавуш толур дац аьлла хета суна, цхьа шен хӀуманна тӀехь, цхьа лачкъа когаш тӀе хӀоьттинарг. Цунна ахь хӀуъа дичи, хӀуъа дийцичи, ша бохучунна тӀе и вер вац, иштта и боьха бага цо лелийр ю аьлла ца хета суна, иштта коьрта чохь тӀом болабелла, тӀаккха и шен и цатам хилар, цхьана кепара охьаӀетто ма бира цунна. Бехк бира дац. Лол хьо а ма вара, иштта цхьацца хӀума хууш хӀинца аьтто бойла, атта ду олу, юха аттачу хийла олу. Иза хӀинца оьрсийн матте даьккхича, лёгкость боху санна нислуш ду иза, сан кхетамехь. Шуна муха хета иза? Да, лёгкость, сопутствие. В конце кончается ойль, ойля. То. Ойл. Аьтто бойла. Бо ойл это вот чувство хьалъяли. Чувство, ну, ойланашкахь йолу чувство. Ой, пожелание санна. Да. Дала аьтто бойла аьлча, беш бу цо, цхьа гӀуллакх дар, дар, бойла, чтоб он сделал боху санна. Что это? Дала светлый, то, светлый обзор али, то, объяснить муха дийр дара те, то бохург хаьий хьуна? Ага, дийца было. То бохург, карто, уьйтӀо, уьйтӀо, ну, цӀа, оцу стан тӀехь дала ду. То бохург, и терзан нийсо муха хуьлу? Терзан нийсо то тӀе далийча. Цхьа уровень, нийсо. ТӀехула доккхуш, ала гӀерта, тӀехула доккхуш, сан тӀехь доккхуш. Обзорехь долу, хьо дӀаволлуш волу хӀуманна тӀа аьтто, свет, маьрша аьлчи иза маьрша бохург, мелха тӀера ду, свет, свобода, маьрша. Мел, тепло. Б ойла, Д ойла, Е ойла. Б ойла, делать. Быть желаю. Быть думаю, быть хочу, быть желаю. Ойла, айла, эла иш, цхьана у тӀера хуьлу. Ала, ойла, иш вовшийн маьӀанца билгало цхьаьна догӀуш ду. Бакъой, вовшийн кхечу меттехь той олу, тӀаккха иштта той тӀера дуй те иза, хила тарло. Ойла боху. ХӀинца, полочкаш, объяснить дича, полочкаш хуьлий? Ойлаш. А мыслящий, ойш. Ойнаш, муха кхетор. Болат, хьажал, Дала аьтто бойла. Анашка вай шот лелайо, цхьаъ, шиъ бохуш ду. И ойлаш, анашка, иза, и цхьаъ, шиъ боху, и анаш ду, и ойлаш. Ойла бохург, ойла, ла, ла, это вверх, вверх, ла. Ойлаш бохург, ша связывающие. Ша деш юкъара асций, дешчи. Иштта подобие знакаш. Там бу и маьӀна билгалдоккхуш, иштта знак. Дала аьтто бойла олу вай. Иза кхано мацах хилахьара бохург саннарг ду иза. Цу ойла бохург, цуьнан тӀе нисло иза, цуьнан ойла а хилла, и цунна дахьара бохург саннарг хуьлуш ду иза. Мацах, цхьа хӀора будущее олу вай, хин йолу хан юй, цу хенахь хилахьара бохург, значит, коьрта чохь ойла хила еза, иштта цу тӀе тӀедогӀу иза. ТӀаккха хӀинца и беш хилча, бина беш ву иза, Дала аьтто беш ву иза. ТӀаккха и чекхъяьлла хан, бина эр ду вай, Дала аьтто бина. Бина. Беш. Мо Дала аьтто бина. А, иштта хуьлу, иштта хуьлу. Ахь дӀасакъаьсташ Дала аьтту бойла олуш а, тӀевогӀуш Дала аьтту бойла олуш а, ахь и аьллачул тӀаьхьа дӀадоллуш ду ахь аьлла долу, пожелание дуй, дӀайоллуш ю и. Хьо цхьа хан тӀе кхаьчча хилийла хьан бохуш долу, оцу тӀе иштта ца нисло хьуна. Дала аьтту бойла бохург. Во времени, да, аьллачул тӀаьхьа, уже с настоящего. Вистхила. Не, иштта ген, ладно, вистхила. Вистхила, вистхила, Ибрахим. Просто будущее, как бы, хуьлу-кх, недалёкое вообще, как бы. Бойла — это будущее, беш — это настоящее, бина — это прошедшее. Вообще-то бойла это даже не будущее. Бийр бу аьлла, будущее ду. Ибрахим, будущее хӀетта ду. Даже не вперёд будущее, даже и в прошлое тоже. ХӀетта аьлла къастор ду. Не, хӀетта это тогда, когда-нибудь или тогда в прошлом или что. Это можно и туда, и туда применить. Со нийса кхета хир ву. Чё, цхьа шумерский расшифровка ю цхьа видео. Интересно, ладно, всё. Я. Хилуц, духлус, духил, хилуц, ца Ӏар, я ца Ӏийр бугӀлац, бугӀил. Бахарний, Дела хьал делийс, Дала дарц, цара имя аьлла яздина ду. И дарц, хӀунда иштта дарц аьлла дуьйцуш ду, и ду ас. Дала тхьа хӀара доха санна а дийцуш ду. Делийш, малхан Дела, тхьан я дан дохан байийла. Шайн цӀерара доьзараллехий, доьзараллехний, шайн инахийний, шайнар хаой лула аьлла яздина ду. Масала, шайнар шайн нахана лохийла ду, мет со. Шайнар хаой лула. Хаой а ца хилийтар, хӀа? ХӀара сумерийн маттахь и гӀу гойтуш хен, и Ӏуьрг ма дуй, хи доккхуш меттиг. И гойтуш идеограмма ю, хӀара Ӏу санна, У санна а дийцуш ду хӀара. Ха, хӀара О аьлла а дийцуш ду, ха, ой, у, лул, боху кхузахь. Шайн нахана гергахь лулахь вахьа ма ховшийта боху, и ду-кх. Цу хенахь яздина. ТӀаккха. Масала, хӀара ту аьлла дешна ду, дех ту санна. И ту дац, те хе санна ду и. Дух, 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 дух аьлча, и тӀеюху санна кхеташ ду, амма юха ма йий ма олу вай цхьа хӀума. И юхаяран тӀера догӀуш, и духадаран тӀера догӀуш дош ду и. Кхетий? Те хе санна дийша деза и. ХӀара А аьлла дешна ду цара, А дац хӀара, Урарту, хе, хи. Масала, хьалха и цӀе билгалйоккхуш и детерминант олу, и йинчу хенахь хи, и дацахь, тха санна дийша деза. А санна дийшалуш дуй, дийшалуш лаций ца хаьа суна, хӀинцалц А санна дийшалуш суна гина дац и. Иштта маӀан, юха маӀан ду, масала, хи гобин аьлла яздина ду, Агуби аьлла яздина ма ду, масала, и канал яздина цхьа. Ну, Агуби, да? ХӀа, Агуби. И Агуби де, хи гобин аьлла дийша деза. Пейли, пейли, я да пейли, хи гобин, и цӀе Шенурхи, Шенурхи, пейли цӀе тилла боху цигахь. Тилла боху. И нийса дешнаш хенахь цӀена гуш долуш ду. Цара латиница доьшуш, еш ма еш, цхьа лош до дешнаш дуьхьал дийса суна, дагавеху суна. Амма и масала, селха университетехь, и иштта яьлча. За би, и би дийша деза, би эн эл дийшалур дац боху суна. Муха дийшалур дац боху ас? ХӀа, у би, хьа исмин бохийла ду. И хьа исмин муха дийша, и у санна, и дех у ма дуй. И сумерехь буц бохийла ду. Бац, бац, уьш буц бохийла ду. И уцу аьлла эцна, уьцу аьлла эцна. Хьалха едаллаш юьйцу, цӀеран дош диллаш хенахь, юьйцу у санна дийшало. И га баркалла бис, кхетам хила бис адам. И бала цхьа кхийтира а дац, хаа лура а дац. И бух леха ма беза. Мичара деана и. Хьесап дан деза цхьа. Да, да. Ишкара ду гуш даккхалур. Мичахь хилла, Нажмудин? А? Нажмудин, мичахь хилла? На яхийта, са гойтур боху нах. Дина Ӏер йолччохь, тойла чу вала. Кхуза арда ма еллас. Церан. Еллай. Ва, цара бина болу талламаш буй? Заправка еза маьцна. Ай, хӀунда меллица тӀехь? Суффиксаш, аффиксаш инзаре дукха йолуш, тиххили, ли бохуш, цхьа тамашийна яздина ду-кх церан латиницей. Километр аьлла ю. Тамашийна хӀума яздина. Цигара аз гучуяккхалуш яц. ТӀе хьарк юр, кӀел хьарк юр, хьалха хьарк юр. Иштта хӀуманаш ца, и аз гучуяккхалур ма яц. Эццахь хаалора цара цхьа балке гине эццахь. И дукха йолуш и хӀумаш. И цхьа сонах долу. Аффиксаш ингалс маттахь иштта олуш дуй цара? Ага. И чаккхенгахь аффикс цхьа маьӀна долуш дукха яра-кх церан уьш. Дукха яра, Сумерехьа а иштта дина цара, кегам бина. Ага. Масала, цхьа сурт ду, цунна хьалха дайна и идеограмма ю. Цунна хьалха 15, хӀол, транскрипт яздина, цхьаьна тера доцу. И нийса ма дац? Цхьана транскрипт, цхьана суртан, я да, цхьана идеограмма, цхьа, хӀол, транскрипт хир ю, цхьа аз хир ю. Дош делахь, и дош цига яздан деза. Кегийна ду-кх цара. Амма Урарту хуушийна я ца хуушийна, и дешнашца лоьзна цара, и аьзнашца лоьзна меттиг. Ну да. Дальше, дальше, дальше. Уьш меттиг дӀадиллира, царна нохчийн ша-шен гучу бо. ЦӀахь болчара къаьстина. ХӀинца тӀехь бен даре дан гул ца белла-кх оьрсий. Нохчий оцу пачхьалкхашций зӀе хила хилар. Хьалха шайлахь бен дуьйцуш ца хуьлура цара иза? Валлахь, суна цхьа тамашийна жайнаш дешна, иза Россишна и хууш ду бохуш, иштта яздина цу жайнаш тӀехь, тарихи жайнаш дара, и Урарту лийхуш. Хууш дара, гӀардаьккхина дац. Цундела боху, шайлахь дуьйцура оьрсаша иза. А вайга и къамел кхачийча дац цара. Амин. ИбрахӀим пайхамар хуррит хилла боху. ИбрахӀим пайхамар нохчо хилла-кх. Цуьнан хьадисаш дуй, 84-й годехь Жамуханов Сулейманца и цо хьагойтуш долу йозанций гагойтуш дешара-кх тхо. Никто не оспаривает, боже, Резван у нас, Ибрагима, цо яздина книжка тӀехь тоже, что хуррит хилар, до сих пор, настоящий никто не оспаривает, боху цо. Хьуна хӀун аьлла хета, ва, хуррит хилар и? Метаннера хӀун боху? Цунна хӀума ала лур дац, амма суна гарехь йозанаш ма дой. Шаьш пайхамарш санна бевзийташ бу. И кураллаш ма буй. Масала, цхьана, и Зварцнос бохуш цхьана метте тӀулг бу Эрмалойн махкахь. И дийшалуш хен, Дела хьалделийна элчий ву сайна аьлла яздина ду. Цара НС аьлла дешна ду. НС дац, и эла ду. Элчий ду. Эла ду. Делий сий боху ю-кх иза, элчий боху. И цигара юха хьаьрк биллина, тӀе хьаьрк биллина С ду. И Ч санна дийшалуш ду. Элчий. Элчий пайхамар боху ма ду. Ду, ду, ду. Туркойн махкахь ду иза иштта? Ду, ду, туркойн махкахь элчий. Расул боху ду иза? Расул бохург а ду, пайхамар бохург а ду, элчий бохург а ду. Уьш ма со, А вай ораме, вай деш, вай маттера. Вай матта юкъе, иштта, маттана юкъе элчий аьлла яздина ду. Дела хьалделийна элчий, Руса аьлла яздина ду цигахь. Амма и Урса аьлла а дийшалуш ду. Масала, Асурин маттахь Урса аьлла дийшалуш ду. Цигахь Руса дешна, амма юха нот йиллина цара Урса аьлла дийшалуш ду. Урса. ХӀунда аьлча р хьалха даккха ду, тахана гӀийла ду вай маттахь. Урс хадош хӀума. Амма цигахь Урса суна хетарехь, уриш бу. Масала, и Сумерера дуьйна хьабогӀуш, уриш бу. Ур гӀаланаш цигара юллуш ю. Урок цигахь ю, Урпа туркойн махкахь ю. Уггар тӀаьхьий Урпа. И Урпа йолчу агӀончохь хьалха Наири мохк цигахь гучуелла, и Нахири аьлла дийша деза, и Наири дац, и гойтур ду. Ва, хӀинца цхьана хӀуманна тидам бина хила там бу кхайна. Вай нохчийн маттахьа, хӀинца дош Всем привет. Знаете почему? Бохуш ю вай. ХӀинца, масала, кхолла, Нийса, моццан цу хенахь дуьйцуш болу моц терба гӀертар нийса дац. Налево, налево, налево. Таханлера урам бохуш долу дош дуй? ГӀала юкъахь хуьлуш бу-кх урам. И ур бохуш болу, орам бу-кх оцу дешан, ур бохуш дерг. Оцу ур паччахьалкхехь, ур гӀала, эццахь хьабохуш султан бу аьлла хета. Иштта цхьацца. Налево. Делан хетам дика. Шумераш буьйцуш бу, цул тӀаьхьа аккадаш буьйцуш бу, цул тӀаьхьа бабилонеш, асуреш буьйцуш бу, цул тӀаьхьа урартуш, хетти, и хесни, ну, уьш буьйцуш бу. Амма уьш цхьатерра хенахь цигахь бехаш нах бу уьш массо а. ХӀара П, хӀара индоевропейский хӀумара, хӀара П боху, хӀара Пит боху, оцу тӀера догӀуш ду. ХӀара канал боху, апри ду бохуш ду, боху цо. ХӀинца апа боху, вай маттахь канал боху ду, апри боху, иза аффикс ю. ТӀаккха апа цунна орам хуьлу. И апа ма ду оцу пи, пе бохуш, индоевропейцийн санна хуьлу-кх иза. Иза Ӏарби, Вагапа Ӏарбин гуттар а дика хӀора дара и. Вай цу охьаховш деза вай. Кхана даха, кхана даха. Ахьа бохуш волу шиъ хьа а валийна дуй. Цхьа де дайа деза вай. Лаьррина эс гӀуллакхана хьан веана а хилчи, шен мел долу вахьа а тесна. А новкъа маца волуш ву, ва? Новкъа маца волуш ву, а? Махкара ара маца волуш ву? Дукха сайца ца кхуза. 1 сентябрь эр. Цхьа деш новкъа валийна. А, цхьалгӀа, а, цхьалгӀа сентябрь. Нах ворхӀ де санна. Цхьа киса. Цхьа киса. Да, Аллах пайда эца безаш ву шу. ЦӀе Салсилахи цӀе. Иштта дийцала. Шенурхи цӀе, Селсилахи цӀе. Шенурхи цӀе юй, тек цӀе юй? И тхан тӀулган тӀехь боху. Ӏадди, Ӏадди, иштта дика гуш ду. А, Менуа олучохь Шелурхи. Шенурх ву-кх, Менуа вац, и Шамран канал бохуш, хӀинца дуьйцуш ду цунна дайтина канал. Кхетий? Шенурх. Не, налево, налево. Налево, налево. Салтаририх. Налево, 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 налево. Салтаририх йина йолу дела. Салтаририх йинийла тиллина боху цӀе. И тарира Шенурхи хӀусамнана санна иштта къамел ду, амма шиъ маьӀна долу. Цхьа Салтаририх йина йолу дела, Салтаририх йинийла тиллина аьлла а дийцуш ду. Амма, масала, хӀара сал Ӏилманхойн аьлча санна, и сийлалла гойтуш делахь, цу хенахь Салтарири, хӀара дуьйша а ца дуьйшуш, кхул тӀаьхьа йогӀу цӀе зудчун цӀе санна йийша иза, цу хенахь Салтаририх йина йолу дела, сал, хӀара юха а дуьйшуш дац, таририх йинийла тиллина боху цӀе. Кхетий? А хӀуманаш ду иштта, цхьацца волу, и идеограммина тӀедиллина, и идеограмма, транскрипташ иштта язъеш, цул тӀаьхьа дуьйшуш ву со. Иштта гуш даккхало и. ЦӀа хила тарлуш дуй? Мила, мила? ХӀара. И сур аьлла дийшнаш ду. Сур дийшнаш ду. И сур аьлла дийшнаш ду. Суна схьахетарехь, са, ша дуй, эцна юккъехь юьллу моьтту суна цо и. И хьаьрк, и гӀехь, са, ша, са, ша дац, и кӀаддеш дуй. Ша, муха дан, ша ма ю. Вай матта бен бац, даккха ма ца. Це, цӀе, се, ше, уьш массо а цхьаьна-цхьаьна кийгаделла, и латин абаца яздеш доцу и бихлур ду цигахь. Чекхъелира, Ибрахим. Чекхъелчух тера ду. ХӀара уллехь волу шиъ Асланбекки Мухьаммад боху шиъ. Самукъане хӀуманаш дуьйцу, амма оцу бусулба дине чу гӀерташ, ша верг нохчи вуй, Ӏарбой вуй, бусулба вуй боху. И кӀорг кӀира ца бахара, важа дерг чӀогӀа дерг дара цо шен. Да, да, туда они всё пытаются загнать. А чисто независимо, ца, вообще с нейтральной стороны подходить ца деш, цунна шен. ХӀинца хӀуъу дина оццахь и гӀурт кегабойтар бу цаьрга гӀаьскхаш, как бы иштта бусулба дин лардан чӀагӀдо бохуш. Оцу юкъахь суьйли а хир, хьан юкъа гӀерташ, да? ХӀуъу дина и вай истори. Замазать йина, короче, цхьа. Арабизировать йина цхьа. В это русло толкнуть яхаш. ХӀинца оцу туркойн веанчаш тера ду, и нохчий цо дуьйцург самукъане ду, амма цхьа шадерг яздан вац ца дуьллу-кх цара, цхьа ешаш, цхьа кепаш хӀиттайо цара. И хила мега иштта цо ма боху хьан доьшуш. Полный. Да, да, текст ду. Хьо иштта, хьуна цунах цхьа, иштта, хьуна непонятный ма дуй и со стороны. Цхьа интрига как бы пускать еш санна, цхьа ажиотаж, цхьа бла-бла-бла, аьлла, цхьа хӀуманаш дийшина, и всё, дальше ничего подробно. Цу юкъахула ИбрахӀим пайхамаре тӀаьхьенах ду вай бохуш, юкъе Ӏуьйсуш санна цхьа пал бу. И Марати, и Мухьаммади, и Асланбеки, и кхоъ ма ву, и основном, цу лакхахь и лам охкуш, бохкуш берш, и хӀуй, пайхамар, Нохьий, хӀуй, иза ю бохуш, къача-къеча дуй, хӀара дуй, важа де ца юьйцуш, хӀуй, адам гуттар хьера а даьккхина, тила а дина. Адам, Хьава, каш хӀара дуй бохуш. Цара дуккхур кегабо цара. ЧӀогӀа адаман, вай къоман чӀогӀа гӀо болх беш бу аьлла хета суна дукхахдерг цара бийриг. Да, да, цу тӀехь реза ву со. Цара вовшашка буьйцуш, ша бер кӀур бу. Нохчийн мотт лар а хаза бийца а ца хууш, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ цхьаъ ву. Шайн туьйранашкахь цунна тӀебирзина кхин шиъ ву. Де дика хуьлда массеран. Асланбек вац шуна царна юкъахь хӀинца уже, наоборот, кхузахь ву шуна. Ца хаьа. Ас историшна, и хӀинца тӀаьхьабаьллачеран боху ас. Арсланбек милла бахьаш вац. Ноев ковчег карийна шайна бохуш лелаш. Асланбек оцу тӀехь вацахь, хаза кхаъ бу иза тӀаккха. Асланбек кху чохь ву шуна, хӀинца вовза вуьйш, хьечу цӀарца. Маршалла ду шуьга массаьрга. Со шуьга как раз ала гӀерташ волуш, чу хьоьжуш биъ суна. Ас сайна хетарг алий, хӀокху хьовсуш вай, имам Шамил чу веана зама, цу заманахь, имамаш дӀабоьллабелла уьш. Цара датировать хьалха къурайшича ду бахара цара вай, хӀинца ИбрахӀим пайхамар тӀе бахи уьш, в общем, гена бойла, в общем, генахь хила ма вай. ТӀаккха цхьа языческий хӀумаш ю-кх шуна гуш эс тӀехь. ИбрахӀим пайхамар са и, в общем, признать деш ма дац и хӀума, цара хьадуьйцуш долу хӀуманна тӀехь бахи сан. Со, шуна массарна хаьа, цо и тӀулгаш догӀийна церан дӀа са, сан коча диг оьллина, цо дина и бохуш иштта. Аса ма хӀун ала гӀерташ ву, иза наха цхьа, в общем, гена бойла цхьа связка йоцуш, цуьнан царна тӀаьхьенна дац, гена бойла дӀабоьдуш бу-кх уьш цхьа тамашийна. Суна хьагарехь, просто адам ледеш ду-кх цара, дуй. Ас ма-аллара, Шамил волу заман чохь чу веана вайна и суьйли вуй, эцу хенахь хир ду и цхьа язйина, исключать ца до и. Цу тӀехула дукха нах ма байиний цо. ТӀаккха чуьрчу тӀе цхьа лахахь, цхьаболчеран Ӏарбо доза ду-кх цигахь язйина. ТӀаккха исключать дойла а дац и, тем более адамаш дайина хилча тӀулпе яздар хӀун дара иза. Иштта го суна, но хӀокхара буьйцург, царна хала ма хета ма дара алан, цара буьйцург кӀур бу дац. В общем, непонятно. ХӀума тӀаккха наха тӀаьхьа ца кхуьу дера, кхуьур боцу дера, хӀинца суна а дац ца хаьа, и тӀехь йолу, и хӀун ду и хӀумаш дац уьш. Ну, иштта доцийла хаьа суна цара ма-баххара. Абсолютно ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхье хуьлийла дац вай, ле къурайшийча дац вай. Вай къурайшийча да вай, Ӏарбийн мотт бечу Ӏаш хир дара тоххара. Иштта, коротко доцца, иштта хьагуш ду-кх со, иштта нах лебеш санна. И Ноев ковчег ю бохуш цара охкуш йолу хӀума яц, цунах тера долуш лаьмнаш мел дукха ду, дукха кхечу пачхьалкхашкахь иштта и пластами цхьа тӀех-тӀехула, хӀорш аннаш дуй, хӀорш окаменелый бохуш цара. И цхьа гӀазкхий а ван веана цигахь дин тӀе эцна ву бохуш. И вацош бохуш бара уьш. Цуьнца цхьа валид дера цхьа ам цӀетиран. Короче, шен канал дина иза чӀогӀа охку бохуш. Иштта отвлекающий хӀума дукха дац цхьа гуттара, цхьана агӀор цхьа яхла, вукху агӀор иштта привязать дина. Цхьа жимма баккхийнаш буй иштта цхьа хӀума интересно деш, уьш а лебича дика хир ду вай. Суьйлай бац, церан цӀийца ду моьтту суна. Ас хьастагӀа дийцарх шуьга. Кхузахь волу накъост, хӀинца суна дика дага ца догӀу, дага ца догӀу боху, гу ду суна гина дац и стаг жайнаш язош. Но язош вуй хаьаш дара суна иштта. Но цуьнан рукопись яц со яздина, цу тӀе хьажа вац-кх со. Ткъа и воккха стаг вара, ткъа и волчу вахана цхьа керта хуьлу-кх иштта. Со муха ву хьажийта аьлла, со жима а вара. А цо цхьа адам гондахь деш, хӀокху болу нохчий убеждать беш санна, хьалха вай Ӏарбийн маттара ма дара вай массо а ма бохуша. Хотя ша нохчи ву бохуш санна, дӀалелаш ву иза. Иштта представить дина, ну, иштта цхьа муха делахь, цхьа гергарлонаш юкъа гучувала ву-кх, цхьа, хӀокху цхьаъ ю церан нуц, эца нойцана, церан цхьа хӀунанаш бойуш хилла, эца Веденскера, эца агӀор, цхьанара ву и накъост дона. Но оцу Ӏарбошна тӀе гӀерта-кх дуй, хӀокхахь ву и царна тӀе гӀерташ, цаьрца гергарло леладо цо. Оха цхьа хьалха цхьа хабар хиллера тхан иштта. Иштта нах бу, иштта цаьрца хир латто еза аьлча, хьан ша цаьрца гергарло латтор ду бохуш вара. Ну, дӀа кегийна, схьа кегийна, хьан гучувели, дӀахьаьжча, ле да ву цуьнан суьйлех хилла, ле ден да ву, кхин генаваьлла вац, абсолютно иштта ву. А вай эс иза доккха цара дац шайцани, тӀаккха хӀинца. Кхин хууш вац, но шен хетар тӀехь иштта дуьйцуш ву-кх дац, хьалха вай Ӏарблой ма яздора бохуш. Иштта, эцарна тӀе тоьттуш, хӀара цӀахь верг ву-кх и хӀумаш дуьйцуш. Иштта цхьаьна доккху церан и хӀума багӀа сан, церан цӀийх ду хаа цунна. Тамашийна хӀума ду цара лелош дерг. Ӏарбой язъеш цхьамма хилла, нохчашна ца яздина, хӀунда цхьа хьалсху боху, моллаш цхьа хӀумаш яздина хир ю. Цхьа язъеш нохчий ца лелла, Ӏарбой маттахь бохуш. Ас допускать до и молла вуй суьйлий вайн чу веанчунна Шамил. Иза юкъахь цхьа хила хир ду, отрицать ма ца до, дерг хилла ган бохийла ма дац и. Но до этого дарий аьлча, эццахь хада ма хеда и дона. А после этого хиг хир ду, амма алла цхьа молланаш, цхьа амин, цхьа нах хила хир бу цуьнан тӀаьхьахӀоттина хьанна хаьа. Но это не значит, что дерриге адам иштта дара, хьалхе дара, ИбрахӀим вара, вай къурайшийн тӀаьхьа ю боху. Абсурд ма ю, хуьлийла ма дац иштта до. Да доцург ма дай цара нахана. Подожди, хьан дайца юкъа далла, научно, по ДНК. Вообще, хуьлу йиш йолуш дац вай цхьанна, хӀунда аьлча, кхоккхуш цхьа 3-4 эзар шо хьалха цхьана хилла волу накъостий тӀаьхьенах вообще вариант яц цигахь. Даже балахь цхьа кучка людей какой-то ю вайн юкъера. Какая-то группа людей. А так, научно, по ДНК, по исследованиям, вообще не вариант. Вай дӀабахана, шорта ма дӀабоьлхуш. Нохчий. Цигахь хила ма хиллай нах нохчий. ДӀабахана. Ну, цигара хьабаьхкина ма бац уьш. Вай хьадовла ма дац цигара. Вай куьзганчу, вай куьзган чохь гуш дац вай. Ну, там Царах тера ду. Может оказаться нохчий. Нохчий мотт бийча стаг вуй. Цхьа ши де хьалха вай цхьа ваша вара кху чохь суьрташ хьагойтуш, цу экран тӀе хӀоттийна вай. Шерташ, цхьа Ӏарби дош доцуш, цхьа вай солярный знакаш, вай свастикаш санна, жӀараш йолуш, иштта цхьа. Ду иза гуттар ширкешнаш ду, цхьа Ӏарби йоза дац царна тӀехь. Юха иштта цхьа наггахь юкъ тоха долийна хӀара мила вуй аьлла, вазина велла хенаш йолуш. Уре, 18 векера делахь. Кхин хьалхара чарташ дан а дац. А цигахь тидам дика бича, хӀун ду вайн гуш аьлча, хӀинца вай жӀар ю, солярный знак, свастик санна. Цунах концовкашах Ӏарби элпаш дан буьйлало уьш. Ша и знак йолуш ю, цунах гондахь иштта цуьнан и цхьа дӀаяхана йолу и сизнаш ду, царах Аллах и Мухьаммад бохуш, иштта цхьа язъеш санна, иштта цхьа потихоньку хаза деш, иштта хӀара вай царна догӀуш ма ду бохуш, иштта цхьа тӀедеана хӀума ду иза. Генара дац иза. И вай хьалхе дуьйна хилла баха, хьагайта тӀаккха. ТӀулгаш тӀехь хила деза кхин йозанаш язйина, я бӀаьвнаш тӀехь хила деза, цхьанна меттехь дан дац. Уре ду, имам Шамал волчу хенахь доладелла ду, кхин хьалхе суна ца хаьа. Уггар опасный хӀума хӀун го суна цигахь, в конце дац, эс тӀе вай даьхкичи. Вай арабашийн лайш дӀахӀоттош ду-кх вай, никогда хила йиш йолуш ма дац, вукхара хуьлуьйтур ма дац тахана шайн йолу связьций, шайгахь долу хьолций дой. Царна подогнать дина, охьа ца кхуьйсу хьо дой, иштта охьакхийса херча бу-кх уьш дой. Бац, вай къурайшича хилчи, вай хуьлуьйтур дац вукхара, ала дешна бай сан. Ле Муса тӀаьхьа хили, ле ИбрахӀим хили, тӀаккха а хуьлуьйтур дац цара вай. Просто царна их подогнать дина и выбросили нас. Иштта эс тӀе бахкийча бу, и цель иштта го суна. ХӀунда аьлча кхечу агӀора таханлерчу хьолехь хила йиш йоцу дела бай сан. Иштта ситуаци оцара лелош ерг. Нах ӀегӀош бу-кх уьш. Вай ӀегӀош бу-кх уьш, вай. Вай нах буй вай. Кхин цхьа хӀума цель яц церан дой. Иштта гуш ду-кх. Вайга дуьхьало ца яйта дуьйцуьйтуш ма ду и хӀуманаш, хьо царах ву бохуш дац, вай царах ду, вай тӀаккха царах хьадалли, тӀаккха вай дина дуй и бохуш, иштта цундела атта деш, и шар деш, иштта нахана атта тӀелацийта лелош хӀуманаш ду уьш, тиларчу бохуьйтуш, кхин хӀума дац. Баркалла ду шуьга. Совсем с другого ракурса хьовсий вай цу тӀе. ХӀинца вай цӀахь лелош кириллица ю. ТӀаккха вай христианаш дуй? Цхьаболчу шаьш ду бохуш аьлча, хӀинца дац а муха эр ду? Дац, ша валлера ву соцу. Хьалха и гондахь, хьажа, ИбрахӀим, иза гондахь болу гӀункашций, кхечарций йохкий ца лелош, Ӏарбо йоза вай лелийнехь, вай бусулба хӀунда хуьлуш ду тӀаккха, и цунах ца кхета? Иза-м персаш лелош дерг бой леладеш хилар, и ма дуй хӀокхара. КӀайн хуьлуш. Персаши санна цхьа че обозначенеш йолуш, хӀокху точки, кӀеллаттам тӀехула. И ма ду вай лелош хилар. Ермоловый, Биболт заманахь цара вовшах яздина кехаташ долуш ду, Владикавказера архиваш чохь ду уьш. ГӀунки маттахь язда, гӀунки мотт бу цигахь лелийнарг, Ӏарбо йоза ду лелийнарг. Да. Цхьа Ӏарбо мотт бац цигахь, но сам, но факт ю цигахь лелийна, и элпаш вай лелийна, цаьрца общаться дан деза вай. Вай вешан алфавит мичахь ю ца хаьа суна, но иза заман чохь, Шамил заман чохь, цул тӀаьхьа кӀезиг хьалхара йолу заман чохь Ермолов Синий яздина долу кехаташ, Ӏарбо йозанаш долуш, гӀунки мотт болуш лелош, гӀазкхи мотт бац, гӀунки мотт бу лелийнарг. И цара вай нохчашна Синий юкъара лелош гӀунки мотт хилла почему-то. Вот и долуш ду вай, вай цунах довла аьтту бац шуна мел чӀогӀа вай хьийзийчи. ГӀунки маттахь лелийна ца лелийна ала ца хаьа суна, мила вара, Таймиев вара и Биболт. Цо яздина кехаташ Ӏарбо маттахь яздина ду-кх оцу. Массо а ханствашкахь Ӏарбо маттахь лелош ма хилла по Кавказу. хан мотт, туьркхойн мотт лелош хилла, доза, Ӏарбойн доза. Булат, ахьа или Ӏарбойн мотт аьлла. Иштта вай и ца хууш галдуьйлуш вай Ӏарбойн мотт аьлча, вай иштта кӀез-кӀез дуьгуш цу тӀе дуьгу цара. Мотт лелийна бац вай Ӏарбойн, Ӏарбойн мотт хууш стаг атта хилла а вац вайнахь, вайна юкъахь. ГӀумкий бац, гӀумкий чӀогӀа распространённый хилла тюркский язык на равнине. Йохк-эцар дӀаса лелош хилла чӀогӀа хаа безаш, гӀазкхийн мотт хаа безаш ду-кх вай. Россехула кхечанхьа хьал цхьана вай нелахь. И кхечу меттанаш ингалс мотт муьлхха бале, вай мотт сехьа баккха. И через гӀазкхийн мотт юкъа олу боккху, сехьа боккху вай иза. Ну, хир бу дера гӀазкхийн мотт ца хууш хила хир, хилийла ма дац. ГӀазкхийн мотт хууш хилар бу. Хуучарна, ну, дукхахьолахь хууш хилар бац гӀазкхийн мотт. ХӀунда аьлча гӀазкхийн мотт хӀун луьйшур бу дукхахьолахь хаа. Оцу хенашкахь, шира заманашкахь. Ламанхо, имам Шамал хӀун мотт лелийна тӀаккха кехаташ яздеш шен наибашка, вовшан дӀадохьуьйтуш, схьадохьуьйтуш кехаташ муьлхачу маттахь лелийна цо? Имам Шамалс дӀадолу кехаташ даже нохчийн мотт бу шуна цигахь лелош берг дуй, цхьа кехат дара суна гина, нохчийн маттахь, мотт лелийнарг нохчийн мотт. Хедар хьо юха ца ала. Цхьа кехат дара суна карийна бахара, ас тохара дукха хан ю иза имам Шамалс яздина. Иза тӀехь элпаш дуй, уьш Ӏарбой дара, мотт буй, суна ца хаьа, и цунна переводчико яздинера, цунна шена хаьа, ца хаьара нохчийн мотт. Нохчийн мотт бара цигахь берг, элпаш Ӏарбой долуш. Цхьа нохчочун яздина. Шена гӀазкхийн мотт хаьаш болчух тера дацара цунна, цо гӀазкхашца йина йолу переговораш тоже гӀумкийн маттахь яра, Ӏарбой элпаш лелош. Иштта-м Ӏарбочул а сов даьккхина вай латинийн доза лелийна хир ду вай. Ӏарбошал хьалха латин, инглиш, иш хьалха даьхкина. Ваьлла хьуна, ваьлла вистхила. Со хьайн микрофон летталла бен, со ма юха вистхила волу бохуш, сан юкъа лелхаш санна тарло сан. Керста дин ма дайван чу кхехьна дуй, вай тӀелацийта хьийзош, цхьаболчара тӀелоцуш, охьакхуш лулдина дина ду иза. И керста дин тӀедохьучара латин лелийна хир бу аьлла хета суна. Латин лелийнехь я кириллица лелийнехь цара, хӀунда аьлча иза и Греца йолчу агӀор хьан кириллица а ма еаний вайн, и ма ягӀара, и гӀазкхаш болчара хьан еана а ма яций вайн иза. Дин муьлхха агӀор, дин делахь, вай цхьанна динашца хӀара ца хилла вай. Цхьа дегаза ца хилла вай цара цхьаьнца. А вот хӀара ислам дин чудахьаш долу дела. И цхьа гамо ю, и цхьа билгало ю. А керсти дин иштта ницкъаца, тӀемашца чудеана аьлла ца хаьа суна, суна хезна дац. Муха аьлча, ша дерш чудеана ду-кх уьш. Ша дерш оцу Сауди, Израиль, оцу агӀор хьадеана ду и динаш хӀара. Вайн дойуш долу вай агӀор динаш. Султан ма ву вайн чу веана. ХӀара цхьанне динахь воцуш, массо а динахь дуьйцур долуш ву муьлхха агӀор Султан. Султан хаа деза, Булат, хӀара хӀуманна тӀекхууш, тӀе хӀума хууш боцу бер ду. Султан, ассаламу алайкум. Ша цхьанне дуьненахь хууш делахь, цунах бен хуур дац. И доланиг чекхдоккхур дара ас тӀаккха. И гӀумкийн маттахь аьлча, нийса ца хуьлу иза, суна схьахетарехь, вай цӀахь лелош, и шина кепара ма дара и Ӏарб йоза. И османский йоза дара, османско-турецкий. ТӀаккха хьагарехь, османско-турецкий мотт хила хир бу-кх цара лелийнарг, как общий Ӏарбий, иза ши мотт лелийна хир бу аьлла хета суна. Суна хӀун хета бохуш ца хаьа суна, бакъдерг, суна хӀинца и деза. Мотт бу лелийна. И цхьаьнгаш бийцина болу мотт буй хӀинца вай, и шамахалаш буй, цара бийцина болу мотт бу, и суна ца хаьа царах башха муха ю. Цара лелийна долу элпаш, хьаьркаш муха йитина, со эксперт вац, но и вязь ю, тера ю-кх и Ӏаьрбойчух, цундела боху ас иза, суна иза башхаллаш муха ю ца хаьа царна юкъахь. Вязь шина кепара ю хаьа суна, цхьаерг вайчара лелош яра, османский вязь олуш яра, но арабский ю иза, но на основе арабского халифата цара лелийна ю иза. Османский халифат империя хир ю, хьагарехь, цаьргара хьаеана, хьаэцна хир ю оцу гӀоьнкашна уллера долу гӀерта мотт. И хила хир ду, чисто цхьа гӀоьнке хила хир яц иза, гӀоьнке иза туьркаш ма буй, на самом деле. Цаьш кхетар те, цу тӀехь яздина кхеташ хила хир бу уьш. Фактически, получается, был арабский язык и османско-турецкий. Цу шамахалаш бац, Санчо, цара бийцина мотт, шовхалаш алар нохчийн мотт, а цара бийцина мотт хӀун мотт бу? Казаньон цу юкъа йогӀуш. Тюркский, Казани, церан цхьа га ду церан. Ладно, цара хӀун мотт бийцина, суна ца хаьа, шамахалаш. ХӀара знать яцара Россия французский мотт бен ца буьйцуш, оцу кепара цара бийцина хир бу-кх и туркой, Ӏарбо мотт бийцина хир бу-кх цара. Ну, вот и нийса боху, и долчух хир ду иза. Если б не Ахмат-Хаджи, я считаю, что народ практически исчез бы с планеты. Вай мел деш ламазор бакъ ма ду иза. Зато в соседней галактике можно сохраниться. И Ахмат-Хаджи. Просто цул хьалха эзар шерашкахьара муха де хет ма хет, Ахмат-Хаджи, вал, иза хетташ ма делара. Ножо чохь гулде, цхьа кифирский хетташ луш, бусалба нах галбохуш. Султан вистхилийта ву, Султан ма вац вистхуьлуш. Султан ара ца ваьлла? ХӀинца вайгахь яцахь, вай дуккха хӀума ягийна хаа ма хаьа вайн. Олуш цхьа хӀума дара. Гондахь долу пачхьалкхашкахь, Армени ю цигахь хьехош, эц стран-завоевания, эц Альбазури чохь. Ткъа гуьржишкахь цхьацца хӀума доцуш хир дац дона. Царна хаа ма хаьа вайн тӀаьхьаллин йолу къизал. Но хӀора хьалелош долу сурт суна муха го, сайн гуш дерг боху шуна ас. Моттам бара, Шамил вара, Ермолов вара. Но эца религи подгонять деш ду-кх хӀора. Иштта го, цхьа тонка дац оцу религи. Цара хӀинца тахана ца боху вай нохчий дац. Хотя къурайши хьадаьлла ду боху цара, хӀинца ИбрахӀим хьехаво, ну, кхана хӀун хир ду ца хаьа суна, но тахана ца боху цара вай нохчий дац. Но религи цу юкъа догӀуьйтуш ду-кх цара, дуй, тонка иштта гуш ду-кх и. Не, шу нохчийн истори Аллахо хӀунда ягийтина хаьий шу, тӀехь дуьйцу? Аша шайн дайши тагӀутский, муртадский хӀумаш дуй, языческий, уьш дуьтур дацара. Цундела Аллахо Сталин ваийтина. ГӀоп бан шуна тӀехь дечиг даккхийтина Сталиниг. ХӀетте шу къам махках даккхийтина, сийна цӀарах дагадайтина. И чу бухкуш конюшнеш чохь бага а бойтуш, шу тепташ, цундела Аллахо дагадайтина ду. А вы докажите, что не Аллах. Ламанхо. Хезаш вуй хьо? Хезаш ву. Эца олуш цхьа хӀума дацара, Ӏумар вогӀучу хенахь джиннаша обход еш хилла боху кхечу урамехула, я кхечу юьртахула, эца долчу махкара дӀадовлуш цхьа маьӀ де. Цена дайна халиф гучуваьлча султан водуш ву. Султан обход еш. Тидам бина ас, и, значит, ма ара йоккхучу. Цхьатера дохуш сара гӀетий хьуна, хьал. Ӏумар вогӀучу хенахь и шайтӀанаш обход яра, и Мухьаммад пайхамар вогӀучу хенахь ца яра, и хӀунда хилла те, и тамашийна хетий шуна? Хьажа да, кхин цхьа хӀума ду цига, и дурат пустить до бахара, кхин цо мол кхойкхучу. Мол кхойкхучун пустить деш долу дурат, Ӏумар вочу мол кхайкха а ца оьшу пустить деш хилла цо. Пайхамарс пустить деш хилла цунна дурат, Ӏумар вогӀу аьлча, цунах кхоьруш. Ша кхоьруш вацара, Ӏин дӀавелла, сийлахь хьо интернет хьажа, дин дийца ца вуьту. Ӏумарех кхоьруш ца хиллехь, пайхамар шен зударий бац, кешнаш хьалха араховшаш буьйцуш бу буьйсанна. Цига кӀелхьара хӀара котам Ӏаш хиъча, ца Ӏаза аьлла, кеп хӀоттац, цец йоккхур ю, короче. Со хьалаайтина ца хаьа со, короче, Аллахьан любимец хьуна аьлла, цхьа аьлла хир ма дарий цо. Это, дурат пускать еш хилла пайхамарс, Ӏумар хьахийча, ца хилча хир дарий, арахойшан болу зударш тхуна Ӏо везна хьуна бохуш, мохь беттийтар барий цо ша цунах кхоьруш ца хилча. Пхьагал ша ма ярийла. Бута Ӏумар деш хилла, Ӏумар синагогашка а эхаш, Тори Ӏамадеш, шайна переписать дойтуш. Деш хилла. Цо Болат, цуьнга цига кхин ма гӀо ам ца аьлла, цо цуьнга ма гӀо аьлла, ваьхьаш ца хилла, кхин ша чу чу воьду аьлча, оьгӀазвахана кеп хӀиттош чу буксовать деш, дӀасауьдуш хилла кхара, вукхара, Ӏумар, оьгӀазвахийта, ма дийца цуьнга бохуш, вуьш а ца хуьлу. ХӀара ша хӀума аьлла, ваьхьаш ца хилла Ӏумар ша, синагоге а воьдуш, жуьгташ чӀогӀа хуьйшуш ша, чӀогӀа хаза ду церан дуьхьал, аьлча ша. Юла, цунна хууш ма хилла, ша дерг цо мел лелош долу хӀума хьалха а тӀехь дазадина лаьтташ. Цо мел дийцинарг, цо хьалха цо аяташ дан, цунна деа долу аяташ хӀокху новкъахь ша дерг гуш лаьтташ ма ду. Синагогаш чохь Ӏама а деш. И лай ма ца Булат, Ӏовдал нах безара кхарна лергаш дан. Нохчий Ӏовдал бахара. Лай, лай беза. Лай даима кхоьруш дика бу. Кхоьруш. И кхерочеран, и лайш лелочеран хьекъалехь ду уьш. Кхерам тӀехь латта безаш бу уьш. И адам ду-кх цара иштта талхош. ТӀаккха и вай лело дезаш бу иштта. И лай амалш. Далихул шу деш иштта. Талиф, хьан безар ба, Ӏовдал нах, хӀун дуьйцуш? И веача. Готтар, и дара ваьлла, гича готтар, ансарш хьал, хьаллилхана. Ансарш бу уьш, муьлш бу уьш, цунна тӀаьхьа безам охрана. Ваша корта боккхуш верг, нис ца луш дика Ӏийна цига. «Дай я отрублю ему голову», аьлла. ХӀинца вай кхобуш долу марха дац ден Ашура. Цхьаъ кхобуш хилла иудейш. ТӀаккха пайхамарна гина боху, шен хӀунда кхобуш дац аьлла, Мусаца связано ду и. ТӀаккха иштта цундела, иштта Муса оцу хенахь ден Ашура иштта хилла, тӀаккха цундела кхобуш ду аьлча, пайхамарца аьлла боху, тӀаккха оха кхобур ду тхо, дуккха шул чӀогӀа бакъо йолуш ду цуьнан аьлла, аш чул сов кхобур ду аьлла, шиъ кхаба деза аьлла, иштта хьаэцна ду боху и дуй. Эцу наха кхобуш гина иудейш. Къуръан тӀехь цхьа прямое указание йолуш да дац цигахь иштта, Ашурехь марха кхаба аьлла. Эцу наха гул хьаэцна ду-кх иза. ХӀинца ца волуш шигара хӀума деш вацара олий. Олу-кх наха. Шигара хуьлу и дуй. Аш ши хӀунда кхобуш ду аьлла хаьттина цо. Иштта вукхара аьлла, тӀаккха, Муса тхайниг ву, шуьга чӀогӀа бакъо ю тхан цуьнан аьлла. Ламаш цуьнга дӀасадахийтинарг ма вай, цара хьадийцина истори тӀехь. ТӀаккха оха кхобур ду хӀинцул тӀаьхьа аьлла. Шул сов дойр ду тхо, шиъ кхобур ду аьлла. Иштта эцна ду боху и. Со хӀола гӀертачу от себя деш дацара цо, только по указанию Аллаха цара бохуш хилча, ца хуьлу-кх и дуй. Царна лаха, ца лаха, иштта ду-кх и. Да, дика хуьлда шу, хӀун деш ду, кӀентий? Со хеш вуй оцу чохь? Марша вогӀу, марша вогӀу. ХӀума дуй, керла могуш дуй вай, могуш? Дала дика хьома, Дала дика хьома. Дела, там бу-кх дика долуш. Халиф, хьо муха, хӀун ла бац, цхьа дуьйцуш ма вара? Хьоьга хатта а гӀерташ, хӀинца ма ас хӀун хаттар дицделла суна, со хетта хилла шуна цхьа. Сайн дагахь со хезмеш, жимма цхьа дуьйцуш вара. Уроке, айса. Хьо таппал гӀела учительша дуьхьа дуьллур ду. Хьо вуьш дехар вац цигахь дика доьшуш. Урок а вото. Аузубиллах. Меги, меги, хьайн дика деш. Жима кхетам чу гӀур вацара те деш. Да-да, гӀо деш ву халифан урокехь вара. Цхьа хийцам болуш хӀума дуй вай? Дела, ойла еш ву со, вай къурайшийча хилча, ИбрахӀим тӀаьхьа хилча, иштта ойла еш вара со бакъала, и Кааба уже вай цӀарах хила деза, и доход вайна хьая еза бохуш. Это только нас спасёт бохуш, иштта ойла еш вара со, дой. И хьаялур ма яц вай, хӀинца ковчег ма ю вайн карош. Цигахь я Не, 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 цигахь вай ИбрахӀима тӀаьхьа хилча, вай къурайшийча хилча, вай возглавить дан ца деза, и доход царна дӀайоьдуш ю, вай хӀинца царна ахча дӀакхоьхьуш ду. Монахи из народа Ноя бохуш, муцура эшар ю? Интересно, интересно, вай милох гаплогруппа беш бу те, цун тӀаьхьенах. Вай масийтта гаплогруппа хилча, и каждая гаплогруппа разнится друг от друга в среднем на 30 тысяч лет. И точно дешна бац, молланаш царна хӀора дац, ИбрахӀим Абу, милог ю, группа милог ю вай. Иштта хьанна нах хӀора дац. Да, цара иштта просканировать вай, хьан олучух тера ду кхуьнца. Цара цепочку ма царна дика ма гӀай. Айса, цхьа хаттар ле суна, цхьана группех ле. Ин жумна маьждигехь хьан гулдаьлча, ин ала дешан цхьа 100 адам гулдаьлча. Оцу юкъахь цхьа кхин цхьалли цхьа царел кхин совдаьлла хӀума а доцуш, цхьа къурайшит дӀанисваьлча, оцу ламазах. Имам хьалха мила хӀуттур ву? По идее, аша боху, хас суна и хьалха ваккха веза бохур ду шуна, кхин хьалха воккхуш хӀума дац кхузахь. Къурайшит хьалха воккхур вац. Ну, ваккха веза аьлла, бусалба динахь ду бохуш хезна суна, Булат, аша бохуш, аша бохуш хезна суна, иша тӀаьхьа шиъ бен ца висна, и халифа хир вуй бохуш. Марша вогӀийла, Ӏайса. Динахь чекхйолуш движение юьйту аьлла бара сан. Ӏайса, Ӏарбочо олуш хаза ма хазийтара хьуна, цуьнан багара хьадолуш, да, цо дуьйцуш ма дуй. Вай цара алар хӀун ду, цара алар? Цара бохучун тӀехь ду-кх вай, ма дара алий вай, дан ма дай, иштта цара бохучун тӀехь ма дай вай. Вай хӀума яздина а дац, вай хӀума яздеш дац. Цара бохург ду-кх дӀадоьдуш. Вай боху, Дала боху ду бохуш дӀалелаш ма дуй вай и цо. Ӏарбош, бара бохуш лелаш ма дац вай. Баккхийчара ма-аллара, вай алсам хьакъ долуш дац эцу йолу доход хилла, хӀунда аьлча вай бахаш эцу ИбрахӀимин тӀера дуьйна дӀа схьагойтуьйтуш бу бохуш хилча. Вай алсам хьакъ дац и доход вайна хьаерза. Ӏийса, ма ала иштта, Ӏарбош бохург деш вай хилча ца до, хӀунда олу ахь? Церан хӀумаш дац вай дуьйцуш. Ламаз дӀахӀоьттинчу хенахь муха до ахь? Салават дуьллучу хенахь муха дуьллу ахь? Тхан да, тхан ден да бохуш хабарш ма ца дуьйций ахь? ХӀунда олу аша иштта гуш лаьттачохь ца кхета со, цара бохург деш ма дац вай бохуш? Оцара яздинчу тӀехь бай, кхин дехьа седа вай деш хӀума ма дац дон. Ва хьалха иштта хилла ду аьлча даже лалуш дац-кх дон. А дац цара боху, а дера ду-кх, цара бохучун тӀехь ду-кх вай. ДӀа мича дерза дезаш ду вай? Вай тӀехьа воьдучу меттиг муха чӀогӀа дӀаерзо езаш ю? Ва дера ду-кх вай, цара бохург. Муха олу дац цара? Вайнаг мичахь ду олуш, дагина аьлча ца кхеташ ю. Гуьржий, Ӏарбо атта кхетар ву-кх вайх дац, Ӏийса аьлча, дагинера аьлча, аса дуй бу-кх хьоьга. Гуьржий кхетар ма ву, Амру кхетар ма бу даже. Азербайджанца ца хаьа суна. Уьш кхетар бу-кх вай дагийний, хӀунда аьлча царна вай адамаш цхьаьна дагийний хаьа, аша ца кхета дӀа аьлча дуй. Газано диъна аьлча-м теша хьуна уьш? Цкъа некъ дуур доцу. Мула? Гезарш дагийна аьлча теша барий те уьш вайниг? Бар, бар. Мула, шуьра ара кхоьссинера со, сан телефон тоьхна. ХӀуй, иза, и хӀума дац аш дуьйцург, Ӏарбо хьалаваккхий, хӀарий, важий бохуш. Стоп, сам и хӀумаш дац хьуна, аш бохург дац, и Ӏарбо хилча святой вуй, хӀара дуй бохуш, и хӀумаш ма дац олу лелош. Хьан дуй, даций бохуш хӀума ма дац ислам. Дац, да, ну, со санна ма буй, нохчий бай, сан мара Ӏарбо хилча святой, нохчий шайн хаа ма Ӏарбой кхин хӀумаш яц. ГӀарах пайда ма бац. Хьуна хьайн луург хаа йиш ма ю хьан. Но хьо гӀуллакхе даьлча, хьо царна хьалха цхьа а воцург ма ву. Ша дерг шариӀат церан дер ма ду. ШариӀатехь хьуна хӀун алур ду, хьайн гӀиллакх хьоьга шариӀатехь дуьйцуьйту. Шайн коьрта царна цхьаьна хета мега, нохчий вообще тамашийна нах хета мега, царна шаьш чӀогӀа хета мега. На самом деле, вайна ма дуй иза. Булат, Фархат цӀа вогӀуш ву хьуна, Ӏийса. Фархат цӀа вогӀуш ву. Хьалха аьттехьа олуш доцург олу хӀинца. Царна ца мега, Лела, хьал ас олуш. Жим-жим аш галвоккхуш вуьйтина аш. Ахь тӀе ахча а кхоьхьуш, иштта ла чӀагӀо нийса онда болуш документ дуй хаьа царна шайгахь. Умма, умма, умма бохург ду хьуна, умма ду олий. Мухьаммад пайхамар уммахь ву олий, олий. ХӀун ду хаьий? Олу. Хаьа хьуна умма бохург хӀун ду? И дац и умма бусулба там, цхьа, бусулба цо деана дин. И хӀара ду аса хӀума, умма олу. Пайхамар умматах ду олу. ХӀун ду, цуьнан новкъахь ду боху дац? Хьуна хууш долу дерг ала. Муха хууш ду? Хьуна хууш долу дерг ала. Уммат. Муьлхха цхьаъ ду хьуна хууш долу дерг? Муьлхха пхьарал, бузал тӀехь, муьлхха цхьана хӀуманна тӀехь. Цо кхин со обычный нохчи. Риба. Арлаца а воьду. Перевозка а воьду. Тобан тӀаьхьавазавеллачунах олий, Ӏийса, муха хуьлу? Тобан аьлча бусулба уммат, бусулба динахь верг ву, цунах ву бусулба уммат аьлла. Не, тобанаш ду-кх шу, вот тобанца тӀаьхьавазавеллачарах верг уммат. Да, и ву. Цу дехнарг шайн тӀаьхьавазавелларг вуй. Ну, часть покорённых, цаьрий и часть ю-кх. Ламанхо хезаш вуй хьо? Ву, хезаш ву. Вай независимость хьаяьккхича вай, да. Хезаш ву. Независимость хьаяьккхича, коньяк, вино духкуш туька хир юй вай алкогольный? Юха чӀогӀа со вино, ликёро-водочный чӀогӀа балахь хӀума ца моьтту, суна вахар ю. Со молуш вац, со бала. Со ву, со ву, со ву балхахь цигахь, вай просто хир юй ала? Соьга вата, со цига законодательный органе дӀавата. Балло кочве, албо. Эла. О, Ӏийса цӀийнца цхьа доккха глобальный хӀумаш къасталуш ду тхо, хьажа. Ӏийса, Булац, элира сан, ну, хеташ дара. И умма бохург, наци бохург ду хьуна, хьо Мухьаммадин наци хьо бохург ма ду иза. Примерно цуьнан новкъахь бохург ду. А, это не путь, путь яц иза, наци ю иза. Дера умма бохург наци ду. Хьо къурайшит ву бохург ду. Блин, а со къурайшит ву. Да, со къурайшит ву. Со ма ву, халифа лишний. Хьо къурайшитчун мила ву аьлла хетар ду аьлла хета хьуна ахь, хьо шайх ву бахарх. ХӀа, цунна цара мила витина. Аша со курайши ву бахара, Ӏарбо хилла бахара, тӀаккха церан йолу бакъо йолуш, со халифа хила йиш йолуш ву, иштта хуьлийла а дац, цара вуьтур вац иштта. Шаьш царна луург хир ву-кх хьо. Царна луург хир ву. Царна шайна луург хила луур ду. Цара букъа тӀе гӀаж етташ ялахь, хьо реза хила везаш ву. Уьш харц балахь. Ам со вообще лай ма вицера. Ас ца вий, ас ца вий. И дин ду и. Дин ду и. Со ас ца боху. Ас дино боху и. Нах ца хета, Коран и сунна боху, кху ду хаьий? Коран и сунна дацахь, дин дац. Да. Коран и сунна хьо динахь валахь, хьо церан умматахь ву бохуш хьо валахь. Шаьш и Ӏарбой бац Коран и сунна бохуш. А личный мненеш къурайшичун цхьа абсолютно оьшуш яц. Хьо динахь вуй, хьо царех ву бохуш. Хьайга аьлларг дичхьана цара ваьлла ву-кх. Дика хуьлийла и, вон хуьлийла и, хьо муха имам ву хьаьжжина хир ду. Ахьа дукха нах бохкийта и хьаьжжина, ца бохкийта ахь. Дукха даржа до ахьа ислам, даржа ца до ахьа. Ахьа шайна лелочу лай балха хьаьжжина хир ду. ИбрахӀим, хьо вуй хезаш? Слегка. Вай независимость хьаяьккхича, вай алкогольная продукция юхкуьйтур юй, центрехь цхьа туька хир юй вай, цхьа деза вино, коньяк духкуш. Вай власть народа ю, как народ его величество скажет, так и будет. Соьга хьо хоьттуш вала, ас и дерьмо вообще юхайитур яцара. Только здоровый образ жизни. Трезвый. ИбрахӀим, и власть народа муха хуьлу аша хьадийцахь, и народ лайш волчу? Оха хьадийцарехь? Лайш волу бах. Бусулба ма буй, да, момент. Эй, хьо вац и бохуш вай. Айса, маьрша хилахь ма боху цо, маьрша хилахь. ЛадугӀуш вац. ЛадугӀуш ву, ладугӀуш, да. Лайш хилча маьрша волийла дуй лай? Бусулба волуш маьрша валийла дац. Яр канал дар, хӀара вообще хӀара дийцар, хӀокхун массо а хӀуманна и маьӀна и ма ду, и маьрша бахар нохчий лай ца хилийта, раб ца хилийта. Цхьа хаттар дайтий шу, Ӏийса, чӀогӀа цхьа угол загонать вац а гӀертар вай, всё равно хаттар ца деш ца до. Ӏарбойн нах ца хетий, вай цӀахь болчарна хаьаш ду, элира, элира Ӏийса. Элира, элира. Иза Ӏарбочун вай цхьана декхар куьйган обнаш йохуш вина хьуна, иза вай крутойниг вац, эр, я за рулём вуй. Цо иза Ӏарбочун куьйган обнаш хӀунда ехира? Этом как бы Ӏарбо мила ву цара? Слегка бен яхкина ма яцара цо, слегка бен ца яхкира. Ламанхо, ахь дуьйцург суна хезна а ма дац, гина а ма дац, хьан яьхна, хьайн куьйгах яьхна обнаш? ИбрахӀим, вуьйга хьалату. Рамзано яххах муца гинаш. Хьан милохчун? Рамзан вух обунш ю. До арабский шейхш бац царна обунш. Аллах реза хуьлда. Салам алейкум. Иштта слегка яхча хӀума ма дац. ТӀекхо шалла пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀакхайкхина долуш бусулба динах ах хаза хила долу гӀиллакх ду аьлла цо. ГӀиллакх къонахчунгахь бен соцуш дац хьуна. Бусулба а волуш, шен сица а, дегӀаца а денал долуш волчу стагехь бен гӀиллакх хир дац хьуна. Къонахчуьнгахь гӀиллакх хир ду хьуна, комаьршо хир ю хьуна. Со Хьожуш вац и, Рамзане хьажа вац. Ӏарбой 20% керста нах бу. 20% Ӏарбой керста нах бу. Олуш хаза дац, бисина ду хьуна, борша стагахь товш долуш долу угги дукха ду, Ӏарбош а дукха хир дац ду хьуна. Дала къинхьам ма лорий вай хир. Тахана иза Ӏарбо чу хьа а веана, нохчи чу веана, нохчи пайда бан чу веана, оцу муха лийр вай хир ду хьуна. Дела, галваьккхира цаьрга кӀант. Муьлхачу дас дайтина ду вай хир, оцу борша долуш нах. Ӏарбочун тӀе а оцу ду хьуна. Вай цхьана нохчи керста ма вац, вай шаьш бусалба ма ду вай хир. Вай дин ду хьуна, пайхамар ду хьуна, пайхамар накъостий бу, Ӏарбаш ма бу, пайхамар асхьабаш бу, пайхамар ша верг ца дан, доху тӀом бина Ӏарбой ма бу, ша берге хилалаш ду хьуна. Угги хьала бо лелаш ду хьуна. Ва тахана бахка а баьхкина ду хьуна, Ӏарбо вара аьлчхьана ду хьуна, цу тӀаьхьа вала вала хӀуъу вай тасхи ду хьуна. Муха гӀур ву Ӏарбо ду хьуна, вала стаг муха гӀур ву хир. Вай мичахь Представить де, иштта мел деш хилла цу цхьана хенахь. Иштта Ӏийса галваккха иза наха дац и хӀумаш дуьйций. Вай цӀахь мел Ӏийса чӀогӀа ду. ЦӀе мажаг вац, цунца лекха право куьйга яккхара хӀума дац дуй? Ӏийса, куратор, связи ваьлла хир ву ша, ваьлла деза. ЛадугӀа, цхьа куратор вац. Эцу хенахь цо и къамел деш хенахь дарий шу цунна реза? Дар, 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 дар. Эцу хенахь нормально къамел дира цо бакъдерг дийцича. ХӀинца кхета хьуна хан яьллачул тӀаьхьа, Ибрахим, просто. Эцу хенахь къобал ма ца до цхьа мелча. Дела, хьуна нагахь санна цхьа Ӏарбошех цхьа нах хетар аьлла, хьуна хета, хьо галваьлла, хьуна, ну, может, цхьаволчунна хетта хир бу. Не, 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 ас ца боху, Ӏарбойн, ас бохург ду, и Рамзанас бохучун мана дуьхьал вара. Хьуна хета ца хета церан и бича, короче, лелош хилча, иза хуьлу хаза. Прикол хӀун ю хийла олуш хеза суна оцу Ӏарбаший имам шаьш олу-кх ма яха куьйгаш тӀе обанаш йохуш яц, бераний, нанна бен йоккхуш яц куьйга тӀе оба. Ма яха и обанаш бохуш хуьлу иза. В основе своей, куьйгаш тӀе обанаш йохуш яц, пайхамарийн сунна а хууш куьйгаш тӀе обанаш ца яхар кхеташ аьлла. ЧӀогӀа-м тасаделла шу цхьа, слегка иштта пригубить бен ма ца дира цо. Зорга, иштта ахь ма-аллара олу цара. Ӏийса, вай цӀера дӀадахана долу цхьа бераш дац деша. Уьш бу, салахь цара царна цхьа реплика ю церан дӀайоьдуш. Зуькар ма де бохуш бу уьш. ТӀаккха муфти вац салахь, цо боху дона. Эцу хенахь иштта цуьнан заман чохь зуькар деш хилла, иштта цхьа ирх-иккхар дӀаса бохуш. Йо, и кӀант дуьхьал ваьлла, цхьа салахь-м гойтуш ву вукхо цхьа шен сурт тӀе цхьа тамашийна хӀума а йиллина, цхьа дика ца го цуьнан юьхь. И кӀант, цуьнан дуьхьало еш ву, бакъдерг, харцдерг эдина дуьйцуш ду бохуш, зуькар ма де бохуш. А хьуна хӀокху чохь цкъа а ца хеза, зуькар ма де олуш. Наоборот, зуькар деш дерг луьйш болчарна реза боцуш ду. Суна схьахетарехь, салахь хӀинца хӀинца хӀокху чохь дерш малайкаш талур ду хьуна. И деша дӀабаханарш бу-кх цуьнан дуьхьало, царна дуьхьал яьккхина цо ролик ю, бидӀа ду бохуш бохкуш бу и бераш дац цуьнга. Хьуна гина хир ю и дой. Иштта дӀайоьдуш харцо ю-кх эцу идеологи чу волу дой. Иза куьйгаш цӀандеш дара-кх цхьана Ӏарбочун, важа вообще экстазе вон, Ӏаш вара иштта цхьана агӀор дӀа а хьоьжуш, хьош вацара иза, уьш и куьг цӀандеш хенахь. Иза Ӏарбочунна цхьа кхин видео гина суна, цхьана лаьтташ вуй цхьа пианист яхьа, тӀех мел волург цуьнан куьг хьалоцуш, ог олуш ву-кх цуьнан куьг тӀе. Иза марзвелла волуш хир ду и. Да, шу, хьо Ӏийса, хьо цӀахь ву. И Ӏарбо ван а веана, короче, цунна го бина, цуьнан куьйгаш цӀандеш, ва, цуьнан, короче, и ченчаш сбивать еш, пылинкаш, гонаш, го бина бохкуш, ва, цӀе телевизор чохь гайтина ду иза. Хьуна хаьа, хӀун ду иза суна чу ладиг? Сайн ца ван дера, хьоьга хоьттуш ма ву иза, суна хӀун а и мила ву. Цхьа веза стаг ву бай, хӀун ду, хӀун ду цхьа? Ӏарбо ву в любом случае. Рамзан, сан иштта хилча, суна цхьа гайтина хила ма деза, цхьа гина хила ма деза цуьнгахь. ХӀун карамат гина царна? Доцца хаьа, кхин дукха хаа ца оьшу, къурайшит ву. Муьлхха Ӏарбойша юкъара ойла ца ян, къурайшит ву-кх. Царах милла цхьаъ ву вецар, иштта жамаӀат болуш хьалха милла. Бах дера, исламо иштта лело безаш бу, иштта лара безаш бу уьш. Хьуна тӀехь и декхар ду-кх цара тӀедиллина, оцу динахь, оцу уммахь хьо ву бохуш хьо валахь. Хьуна и лаийла, ца лаийла, и цхьа а хӀара долуш, маьӀна долуш билгало, цхьаллий цхьа ницкъ болуш меттиг яц. Я хьан ойланаш ю. А дазина лаьтташ долчу церан готтара сахих бакъдолу, Къуръа бакъдолу хадисашкахь ваийтина волчу шуна хьалха Мухьаммад пайхамарх даьлла аьлларг цо корта и бу ислам. Оцу тӀехь долчунна тӀера хьан вала йиш яц хьо оцу чу ваьллехь. Цара мел бохучу хӀуманна хьо муьтӀахь хила везаш ву. Ахьа хьо цӀахь мухха хьо лелар хуьлу, ву де хьо лелар ву. А де тӀехӀоьттича шариӀатахь цхьаллий цхьа дан хӀума дац, ала хӀума дац. Корта и бу. Корта охьатаӀбиний ахь цхьанна хьалха. Всё. И корта хьала а айбина, цаьрца нис ахь корта охьатаӀбичун хьалха. Цунца нис даккха, цунца къамел дан йиш йоций хьуна хаа ма хаьа, иштта дуй. Хьуна иза хаахь. Хьуна хууш хӀума хӀун ду хаахьара, и дуьйцур долуш вара оцу. Иза вай цхьа а болчарна хууш дерг цхьа хӀума ду. Цхьанхьа йора йолчуьра я Нохчийчохь я язо и дӀайохкар и всё. Кхин цхьана а хӀуманна бала бац нехан. Шайна тӀедожийна хӀун ду ца хаьа, шаьш мича дуьгуш ду ца хаьа. И торгашаш а хилла, купи-продай тӀехь, шайн мышление заострить йина, шайна бакъала цхьа хӀума хаьа моьттуш, иштта хьабохуш бу нах, и гергара нах бу, и цу бойзуш безаш бу. Цу тӀе а дӀадуьгуш ду-кх вай. Ӏийса, хӀинца Ӏарбоша вай бохург деш дацахь, аса момент яьлла. До Муса пайхамар хилла бохуш ву-кх, хьуна хеза хир ду-кх, фараонца иштта дов хилла цуьнан, юха шен къамелца дӀавахана, цхьа море бекъабелла, аса хьуна доцца ала гӀерташ дуьйцуш ву хьуна со. Иштта кӀелхьарваьккхина-кх и хӀорд бекъа а баьлла, дехьа а ваьлла. ТӀаккха цара оцу дийнахь марха кхобуш хилла. Юха дуккха хан-зама а яьлла, цул тӀаьхьа тӀаккха Ӏийса ма хили, кхин ма хили. ТӀаккха Мухьаммадана гайна цара марха кхобуш. Цо хаьттина-кх цаьрга, аша хӀунда кхобуш ду и марха аьлла, хууш ца хилла цунна. Цара аьлла, хӀара иштта Муса пайхамар иштта кӀелхьарваьккхинера оцу фараонех, цуьнан къам цундела кхобуш ду аьлла. О, аьлла вукхо, шаьш а кхобур ду хӀинца-м аьлла. Шаьш шул а сов цхьаъ кхобур ду, даже аьлла, иштта хьаэцна ду бах цо. А вай цӀахь минбар тӀе бовлий, чӀогӀа подчеркнуть до, чӀогӀа. Шеггара хӀума лелош вацара, шеггара хӀума бохуш. А и естан, къаьстан, таӀош яздина догӀун цара, цо цаьргара хьаэцна ду аьлла, плюс царел сов вала кхин цхьаъ тӀетоьхна аьлла, шеггара хьаэцна ду цо. Даже цаьрга хатта а хаьттина, иштта хьо наггахь реза воцуш хуьлу царна, мегар дац царна реза воцуш хила. Вела йонс, хьуна хӀума ала гӀерташ ца бахьана ас, хьо просто нийса кхетийта бахьана. Шуьга националисташ ду шу. Шу мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьаласлахь аьнна дена. Цергаш цара. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Коренными зубами, Дала мукъ лахь, ас хьало доцур долуш ду вай, цу тӀера довр долуш дац вай. Коренными зубами, да. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца, чтобы он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. العرب أفضل من جنس. Арабы лучше неарабов. В этом нет сомнений. Как то следует пророку. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довр долуш дац вай. Гой хьуна, юкъа а кхоьссина цара вайн динарг. Вай мел дика дара хаьа, суна ца хаьа, хьан да, сан да, вай хьалхара армехь долчунна, мел генахь хилча, нохчичун цхьа хӀума аьлла, хилла аьлча, цига дӀа а боьдий, вовшах гӀо деш, мел чӀогӀа дара хаьа вай. ХӀинца дуьхь-дуьхьал охьахиъча, и дин юкъа ма-диллина, дуьхь-дуьхьал охьахиъча тара ца ло-кх вай. Гуш ма ду вайн, вайн хилларг хӀун ду. Вайн нохчалла тӀехь долчу наха мел чӀогӀа лераме дара. Делахь мел дика Ӏаш дара хаьа вай. Цара юкъа а деана вайн динарг хьажа. И дика хилла гӀазкхий шайна дуьтур долуш ма дара. Цара ца дитира шайна, вайна хьачутоьхча ду-кх цара. Царна вайна дика хаа деза шайна и хӀун ду. Вайна иза касканаш а гайтина, вайх цунах даха а Ӏехабаккха иза тӀехь. Хьал ду кхойгахь Ӏийса. Кегийна ду ара дерриге. И Ӏарбош буй цхьа вовшах гӀо деш, цхьа чу са диллина ца волу шайн? Дуккха пачхьалкхаш ма ю церан. Вовшах цхьа барт болуш нах буй уьш? Религи толкать деш берш чӀогӀа бертахь бу, шайн екъа а яккхий бизнес дац, шайн доход йолуш. А бисаннашна цаьрца бала болуш бац. Оцу Ӏарбийн махка а вахана, хьо Каби чу а ца воьдуш, иштта махка а вахана дӀасаваьлла, нахе кхаьчча, эцу адамо гӀийла цецваккхар, кхо жизнехь хилла вац ша цигахь хьайга аьлча дац. Дуьххьара со цецвала, муха ца хилла, иштта дац аьлла. А цунна хаьа шайн муха ду, и хьал дуй дойуш, ца хилла ша олу цо. Кхин гена ваьлла хьоьга ма ца дуьйцу цо, ма-дарра аьлча, ца хилла ша цигахь олу. Суна цхьа хӀума хезира, Ӏийса, бакъ ду дац ца хаьа суна, но суна хеза, вроде достоверная ю информация. Может, преувеличить хила мега. Цундела хатта лаьара суна. Ас хӀинца хаттинера цхьа кхо-диъ де хьалха дуй. Иштта хьаьжи цӀа воьдуш, цӀера хьадеана адаме иштта мел мах бу цигахь тахана аьлла. Цо соьга аьлларг миллион дара. Цо дукха аьллий соьга, тӀетоьххий цо, цӀера хьаьжи цӀа воьдуш миллион деза бохург. И закупкаш яц, еш йолу массо а подаркаш, иштта аьлла хилла хир ду цо, иштта мах буй цигахь, ле бац. Дела, эццал мах бу моьтту ас. Цхьа 3000 доллар волуш веза, суна точно суна ца хаьа. Миллионам дер дацара цига. Не, хӀунда цига воьдуш деш долу аш дерриге хӀинца Ӏарбошна хаа суна хӀун бац, церан бизнес юй царна. Я, царна кхаьччи йоккха хӀума кхочур яц цигахь, цхьа гостиница хӀума иштта хӀума бен кхочуй царна. А, оьцу. 3000 хам уьгур моьттуш вац со, Ӏийса, бехк ма белла. Хьажий цӀа дуй. 3000. Да, да. Адалла. 1000 Ӏумрат дехкало, 7000, 8000 хьаж дехкало. Дукха яц, тхайнаш бахана бе. Гойон Ӏийса, нисса ах галваьлла хилла кхо. 2000 вуьгур воций ма хаьара кхин суна дӀакхоьссича хӀинца. Точно мел деза, ну, 7-8000 деза. Бен ца хилчи, эц 2000-нах цхьа гӀийла шен юьртахь, цхьа гӀийла кхоъ миска лаьцна, эц кхаьн цхьацца эзар дӀабевлча. Бел дӀабовллалц цунна. хьуна Дела реза хилла ца бохуш, хьуна. Со шича вахана, цхьа кхо-биъ бутт хьалхе. Цо боху шайн 9000 даьлла, 9000 долларов даьлла шен хьажи цӀа вахана вац. Дала-м 10 тысяч доле ахь подаркаш, цхьа жима гӀоле ерш, жима харж ахь алсам йиччахьана, 10. Ну, хӀара ду, мел расход ю хьаьжжина, мел духка хьаьжжина хӀара ду цигахь. Ну, точно ала ца хаьа и цифра. ХӀинца жим-жима гӀошо тухуш ма ву со ахча цига. Эццал долийна ца хаьа, ткъа дукха болх бан ма беза сан кхин. Ӏийса, хьо водац цига дац? Хьо ритуал йина ваьлча, эцу Кабе гондахь дӀа а валий, хьажа, жим-жима дехьа вала хьажа цигахь, ца хаьа суна мацо километр. Хьуна кхин жица гур ю хьуна цигахь. Эцци буьйде хьабогӀу вай нах, эцу пятачокехь туьканаш ма ю царна ехкина, массо а кепара дац гонда. Цигара дехьа а бевлла, хьа ца бохку вай нах, именно эцци буьйде, шоппинге туькана вахча муха хуьлу, цхьа йоккха туьканаш йолу елча. Иштта и хӀумаш гой, и нах гой, хьабогӀу а царна хаза ло. Ну, кхечу махка дехьа ца бовлу уьш дай, и ду галдаьлларг вайн нехан. Цундела царна иза а бай ца хаьа. Да, да, соьца балха тӀехь нисвелла. Цхьаммо хӀун элира, эцу хьаьжцӀа а волуш, шаьш жима дехьа дойтуш, ша го боккхуш дехьа дойтуш, шайна гинарг. Эццахь и барделла ши бара гондахь. ТӀаккха и чай, кофе бохуша, и до, и буьйцуш болу и чубаллалц кӀентий. Уьш шу болуш бу бара, кхидерг и хӀумаш долуш ду бара церан. И церан традици цӀийне иштта шайн хьадохьуш долуш хир ду. Сайгара ца ала, нахе олу аса дехьа довла олий дуй, иштта сайгара и хӀумаш ца дийца. Суна-м кхин гина цигахь. Ну, просто дехьа даьлча гур дара-кх шен, шен бӀаьргашна гича. Хетар ма дарий адам вайн аьлла. Эцу пятачокехь иштта жизни хӀокху хьаро ду аьлла. ТӀаккха царна и пятачок бай гацарг вай цӀа богӀу, вай ма хаза дара, ма чӀогӀа дара, вай къаьхьа дара. Даже ас бакъдерг ма бахарг дац. Со дуьххьара цигахь хиланчу хенахь, нах эцу Кабе тӀебетточу хенахь, ас бакъдерг бахьана суна Делах эхь ма хеттира эцу нахах. В общем, просто бӀаьргашна хьагина, и нах гина, со юххе вахана а вац хьуна. ХӀинца гена а вахана, и гуш ду суна. Оша Делаца бала болуш ма бац аьлла дац иштта. Цхьа тамашийна цхьа гипноз йина санна, эцу Кабе тӀебетталуш, куш тӀехьоькхуш, сайн коьртара песамаш тӀехьоькхуш, зударий бу, ну, тегри буьйсург бу, иштта и хӀумаш лелош. Ва, Дела, Делах эхь ма ду аьлла, иштта даг чу деанера суна. Делах эхь ма ду цара, хӀун леладо аьлла. Хьалхьош стаг вац, и гипноз йина санна, эцу Кабе тӀехь вуьйш бу уьш. И дехьа бахар хьийха а ма дехьа, иштта цхьа тамашийна ситуаци ю цигахь, эцу нахана тӀехь лелош дац, цхьа зомбиш санна гӀуллакх цигахь. Гуш хилар ду-кх шен роликаш. Цундела олу ас дехьа ваьлча, шена хуур дара цунна. Ша левеш хӀума вац. ШайтӀан тӀулг туьйра ян де. Эцу хенахь цхьа шайтӀа а бай дацара, туьйхира, лаьттара хьалаайинера ас. ТӀаккха хӀинца эцна а ойла йо ас, хьажа, иштта бетон тӀе беттийча бу, хӀинца кхин бетонаш хӀинца кхин, тӀаккха эццахь гӀуллакх бохуш дац цара, дӀаерзийна направлениехь лела дезаш гӀуллакх дуй. Дац а олу вай, лелош ду вай, юха дац а олу вай, со ца кхета ситуаци дуй. Гуш лаьттача, иштта ду кхара. Суна хаьаш дацара, цара аьлла тухуш дара ас, тӀаккха цара аьлларг деш ца хуьлу со. Иштта эцце тӀулг тоха беза, хӀунда тухуш бац? Иштта шайтӀан тоьхна баха дӀаса. Вай, тӀаккха цаьрга бохург деш ма варий со. Сайна чохь эхь хетачохь, суна хезира хьуна Ӏийса хӀокхахь дуьйцуш дац иштта, эцце и ду буьйлушехь. Просто нахана хаийта дац, сайна эхь хетачохь, лачкъа а ца деш чохь дац, вахана со аьлла. Ца аьлча ма валара со. Ну, со и дагӀарча вац со, нахана Ӏеха ца байта иза нахе дац, и лаьаш ву со кхин ма. Сан цель йолуш вац кхин абсолютно дуй. Просто нахана бакъдерг дӀахаийта лаьа суна. Иштта и дукха кхетий аса боху. Суна хьуна накъосталла хила лаьаш ву со, со вац хьуна, хьуна дуьхьал агӀо, наоборот. Аса сайга хаьттича, ахча кхечу агӀо дӀахьовзадеар дара хьоьга, хьайна дика хуур ду хьуна. Но хьо вахча обязательно дехьа сехьа валла, иначе кхетар вац хьуна. Дехьа сехьа валийтар вуй те цара шайн махкахь? Цара валийтар ву дера, валийтар ву хьуна. Цхьаьнгге хетта оьшуш дац цунна, Ӏийса, и ма делахь, ма хетталахь, аса ца хиттина хьуна. Хьайн милла стаг сетӀе хаьий дона, хахкий дӀасавала. Ган царна ца луург, суна гайта луур ма дац, хӀу ган луур ма дац царна. Ган ца оьшург ду. Ган оьшург бен. Оьшу метте волу бен вовтар ву те аьлла боху ас. Дито аьлла, цара йийцара соьга. Ас хӀинца дӀадуьгуш дона вайга ма-дарра. Дито аьлла, суна ца хаьара, Муздалифа дуй, мичахь ю суна мичара хаьа. Муздалифа цхьа буьйса яккха йиш ю, под открытым небом дуй. Эца дӀавуьйш ву кехат хӀума тосий боху дуй. Цигара дӀа уже мине вочо цара гойтуш ю хьуна. Ритуал сайн дӀаяьллачул тӀаьхьа, цара боху, цхьа ламаз дича 100 тысяч хуьлу хьуна хӀокхахь боху, шайга и хӀумаш дуьйцу, кхин пожизненно дина санна ма хуьлий. Юха и со дина ваьллачул тӀаьхьа цаьрга цхьанна дерг хӀума хоттуш дац, хьоьга цхьа карта а хуьлу, и карта хьаяьлча, милла стаг сетӀе а хой, иштта юха, иштта меттигаш юй, иштта цхьа меттиг юй, цхьа туька йолуш санна, хатта а хӀоттий, ю олий иштта. Цига дӀавигна со олий дуй. ДӀавоьду аса, сан дӀавоьделира таксист царна, ламазан хан кхаьччина. Ламаз дан ваьлча реза вацара таксист. Со а ваьккхира цо. Ахча а бакъдерг хьа ца ийцира. Юха иштта автобус тӀе а хиъна дӀавахара со. ТӀаккха уже сацвелира со, али, ли, хӀокхахь иштта ду, дога иштта ду аьлла. Юха кхийтира со и бизнес, и дуй, конкретно ду. Чекаш луш ю, дели. Ахча дара лелаш дерг. ХӀинца обязательно хила веза бохуш йолу меттиг ахь посещать йина аьлла, билеташ хуьлий, чекаш? Чекаш ца хуьлу шен, цхьа группой оплатить дина хуьлу-кх уже, хӀинца хьаж дечунна а юкъадогӀуш ду и хӀума ша дерриге. Кхин цхьа чекаш ца хуьлу. Заранее заплатить до-кх, уьстагӀ буй, бер, эцунна хи, эца мине водарх, цигахь луш йолу амах, палаткаш ю эца минехь хуьлуш, и маршрут оплатить до-кх. Хьо компаница а волуш, компаниций цхьаьна, хӀинца хьо иштта цхьаьна боьлхуш бу, пещерий чу боьлхуш бу хьажа. Ахьа цу юкъа ваха ца лууш хилча, ахьа оплата ца йича, оплата ян езаш ю обязательно. ХӀинца хьажий цӀа воьдуш хьоьгара цхьа ахча ца доккху, эцу юкъахь ду и ша дерриге уже заранее. Кемана, отельна, кхечунна, олий цхьа группа хуьлу цара, эцу юкъа доьшуш ду ша дерриге хӀума. Пещера хьайн лаамехь ду, хьайн лаам воьду, хьайн лаам ца воьду. Хьалавала веш ваха дика лакха. Цигахь маймалш дара дона. Хьажар со, хӀун ду те аьлла. Чухула хьо дӀаса а лелаш волу оплата, айхьа юха платить деш ю-кх. Такси, Таксин ду, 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 таксин ду. Хелек. Дополнительно яма яла ресторан даса вода дац ле, кафе хуьлу, во, ца, столовая олий ду цунна. Цунах айхьа платить до. Ца чисто эца минехь. Заде, уьстагӀ буй а, оьцуш болу цигахь? Вообще хьайн жизнехь бӀаьрг гуш бан а буй? Бац, гина бац суна. Аьлла-кх соьга. Как бы иштта мысленно цара шаьш бен бийна дӀасалур боху, да, Ӏаддачарла иштта. Да, да, да. Ле, бачо, такие вечера. Бетий, Ӏийса, хӀунда бу уьш уггар лекхара? И мел вайна юкъахь мел эшиг валахь и, динахь тоьллург ву хьуна. Къурайшит бохург. Эса, маршо, заметил, да? Маршо ду массаьрга, аман гӀо. Мила ву, веанера? Веанера со, Ӏийса гӀо, сан хабар дӀадоло волуш вара, виса стоит. Сразу мазар ваьхачуьра дӀаполи ваде. Де он сийсара ца хилла. Мила ву иза? Наб кхетта яц суна, ИбрахӀим. И мухаджир вац, аса и ламан гӀо сийсара хабаре ваьккхина. И бусулба дин Дагестанехь чӀагӀдийр ду оха, цигахь дешна нах бу тхан хӀинца, хьаьжаш бу, уьш дӀа а бохкуьйтуш, бусулба дин чӀагӀдийр ду аьлча, мел чӀогӀа реза вацара хаьий хьуна? Баракат ца деза. И хьаихина болу бала ас цунна, хӀара иштта нахана даьккхина вац, ша вужу олуш хезна хьуна, и молланаш хӀинца юха дӀахьежор бу шуна аьлла, аша динарг хӀинца шуна тӀехь дийр ду аьлла. Реза вацара юха. Дагестане ма гӀерта. ШариӀат, хӀума аьлла, новкъа деана цунна, действительно, да, цигахь шариӀат чӀагӀдийр ду, бусулба дин чӀагӀдийр ду аьлла. Асад, и вайх дог лозуш вацара мело? Вайн дин бохург аьлла, ша мелла динехь вай чӀагӀдала деза бохуш. Иза дика болх шена реза ваций? Ну, цо дискуссия ламан хӀу выгодно дац. Мохк чуьра ара волуш вац ламан хӀу, ма хета хьайса. Хица хуьлуш, да? ХӀинца хезий, хӀунда тӀе гулдала? ХӀинца гӀоле хеза. Ас боху-м, дискуссиях кхоьруш и хилча, чу оьхуш хӀун деш ву иза, интерес йо-кх, цхьа къайлаха аккаунтам гучуяьллера цуьнан. Иза кхечу аккаунте цхьа къайлаха чу веана, шен лад йохуш, чохь ичхьана волуш волу стаг, ша вуй хоуьйтуш, чу хӀун дан оьхуш ву. Вистхиллагахь санна ша вуй, на разговор вуй висти, ша вийр вуй хиъча, бодуш хилча, логикан тӀе хиъна гӀертара со. ХӀинца цхьа стаг ву те цунна хӀо чохь, хӀинца ша, хӀинца хӀотаг цӀийний къамеле ваьлча, цхьа векал вина али вай цунна, ву меш, цхьа стаг ву те цунна, къастийна цо, хӀинца хӀокхунца къамеле ваьлча, ас хӀинца хӀара стаг дуй, иштта сайн новкъа воккхур вара, цхьа стаг ожидать веш ву те хӀо чохь. Ӏийса, хьо вац те иза вай дехьаваккхий кечвеш верг? Палестине дехьаваккхий? Палестине. Шен новкъа тӀе, суьйлийн новкъа тӀе дехьаваккха. Ша жихӀад дийр долуш вацара, вацарий? Шена ца лаьа цунна, Россия ву те, митцан за болтнус динера цо ша Россия ву. Цхьа хӀума точно ву иза, связь дика яра цуьнан. Связь дика яра цуьнан. Хьажал, хӀинца наладить йина цо, дуьххьара галюлхан яцара, кхета-кхета VPN-ш хӀиттина, дӀахьунисвина дукха болчара. Иза хиъна цуьнан герга чӀогӀа галъяьлла хезаш ма вацарий? 99% хӀинца хӀинцалц долу суфиш аьлла боху ас. Мила ваьлла? Шамуэли канал чу веана Ӏаш ма варий, хезна-кх суна цара дуьйцуш. Сийсара мухӀаджирш 99% дац. Ламаз деш хилчахьана, ИбрахӀим, хьо будде кхойкхуш валахь дац, хьо бусулба ву боху. И ламаз вай оцу чуьра ара ца дойтучахьана, вай любой хӀума дичи мегаш ду-кх царна. Чохь соьцучарна. Мысленно дича мега иза. А, мысленно дича мега. Иза лакхара, иштта Ӏай, муха Ӏай, ламаз ца деш Ӏай, шаьш бусулба ду бохуш, Ӏайш бохуш тӀедаьлла вукху хӀинца. Надо шахадат ца дала, иман чӀагӀделла сан. Ашхаду, ас тоьшалла до, ла илаха, АллахӀ Дела ца хилар, ва ашхаду, юха ас тоьшалла до, Мухаммада, Музаммам, шарлатан хилар. Маршалла, Халил. Ламанхо, со церан шек вара, бусулба дин чӀагӀдеача, бусулба дин ца дезаре Ӏайш дац, цу новкъа даьлча, цхьа скрытый атеист вац те, мухӀаджир. Цунна хьажа, и не только бусулба дин, сийсара дин долу къамел тӀехь. Суьйли ву аьлча, новкъа яц цунна, И вообще тамашийна дар. И бӀар хьерваьллера иза. Ой, бах, хьо суьйли ву аьлча, новкъа хӀунда деана хьуна, что тут позорного быть аварцем аьлча. И хабар кхечу тӀе даккхийча, цунна напрямую ответить ца деш, хӀунда? Ца, со кхеташ вац, ша суьйли хилча, суьйли хӀунда. Вайна нохчий ду алар дозалла ду-кх, например, новкъа муха догӀур дацара вайна иза. Валлахь, шаьш тевриг бу аьлча новкъа догӀу, и дукха тамашийна. Ва, кхин цигахь кхин цхьа хӀума ду, суьйлий бу аьлча новкъа до, шу Ӏарбой хила дӀадевлла шу аьлча новкъа до царна. Это, нохчий хила лаьа царна, бусалба болуш нохчий хила лаьа, суьйлаш да лаьа, Ӏарбой, полный Ӏарбо хила тӀехала а, коьрта йолах хила. Ши кхочу дахар, зикар деш. Молодец. И 99% бусулба бу бах, нохчий гар. То есть, и хьаьжцӀа кхойкхуш берш иштта туда-сюда аьлча. Ламаз деш хилчахьана, короче, хьаьнга кхойкхуш хилча мегаш бусулба бу бах, иштта нисделла кхара. Тесте ламаз дӀаде дон, просто бусалба ду вон аьлла шаьш бохуш, лелаш гур ду кхунна. Ала бу аьлла бохуш, бара? Да, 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 просто бусалба дац ца аьлча мегаш ду шун бохуш. Мухаджир выгодно дац со чохь дискуссия, ламан ву. И вайн цхьа отдельный квадратниг даийтина моццин Аллах вай. Имам Шамуэл вац, но Бельгия шариатский суд вац. Оцу чохь берш атеист бу аьлла, полностью канал дӀаяьккхина. Астагфируллах. ШарӀ суде кхойкхуш. Мубахала еш, уьйре. Мухаджир вац, цо Турмсон тӀе дӀалуш га, твоя мать проститутка бохуш. ТӀе дӀаделла цо имам Шамил герой ву ца аьлла. А видишь ли, суьйли герой, имам Шамил суьйли волуш а герой ву, но ше хӀокхарах ца хьокху чу еача суьйли йо аьлча, новкъа до хьан. И муха хуьлу? Тамашийна ву, ну, хаьа шу де, цхьа жизнь легкий контраст ю вайна, иза дӀа, иза лайчу группана юкъа. Иза чу веана, короче, тӀе чехаш дац, вот чисто вот на основании ислама шен преимущество яккхар цо, цунна тӀе чехаш, тумсо боз, гезан. ТӀе чехаш цунна дац, шен гӀуллакх хьалха даьккхи цо, и тӀаккха чо хин нохчи мотт Ӏанийра, сан ойла айбелла хир ма яй цунна. А хӀо чохь, короче, тряпка ловзош ву иза дуй. Вот чӀогӀа цецваьлла хир ву, бо, цунна ойла еш, и стаг, цунна метта хӀотта хьовсийша, там, секундан хотя бы, халам хир ду иза. Иза дехьа чу ваьлча, короче, лаха ду иза. ХӀо чу ваьлча, короче, да, цо же нуьцкъ хаьча, цхьана дийнахь тӀе бензин тӀе дага ваьлла, эццал чӀогӀа ца деза. Имма бай, хӀокху чохь дискуссия выгодно дац цунна вообще. И момент дуй, эзан, суна хӀума дага ца догӀу дуй цхьа, дӀадо. Иза муха хезаш ву хьуна со? Эзан, муха хезаш ву хьуна со? Наушник. Да, хьайо, йо, хьайо, йо. Дика, дика, хезо, дика, хезо. Эла, Тумсогам герой вац аьлла, проститутка твоя мать, я бы, я бы, что? Иза, и момент яц. И цунах теме еза вай, Асам, и чу вагӀа ду, иштта, дехьа чохь а лелош дерг дуй, иштта, и цунна тӀера дуьйна, иштта, хӀара хӀуманаш массарна тӀехь лело лаьаш ду шу, цундела укх чохь ца долу шу, и вот это, от этого ты и бесишься, дуй. Да. ЧӀогӀа хала нах ду шу нохчийн куьйгаш, дуй? Хьо дуьнен тӀехь уггар буьйху куьйгаш. Цхьа массарна мегар, цхьа хӀума ца мега шуна. Цхьа миллиард, миллиард, бакъдерг дийца, ма ду, бакъдерг дийца. Куьч буччун, кайда чу веш, разный буч боху беза. ХетӀа ша хьала боьттинарг бицлуш. Бакъдерг дӀадийца, ду. Ас яхьа хӀун дийцар те, дийца а бохуш, бах, да, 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 бохуш. Муфти са. И ма ду царна хуьлуш дерг, да, со чу эфиршка, каждый кӀирнах хуьлуш йолу эфирехь хьала боьттинарг дицалой, да, кхин тӀе буч, шаьш-шаьш. Закапывать бо. Индеш хӀу ца хилла. Шу индеш хилла ца хилла, со. Уьш дага хӀунда баьхкира, суна ца бара. Шен гарза олу дӀаволучун инди дагеана, йона се. Хьахин дицделла. Это, гарза олу волучун, так, инди хьахин. Ша хила элира цо, хӀунда хила, интересно, цигахь хӀу бусулба нехан цхьа вогӀу езаш цхьа меттиг ю хьажий цӀа воьдуш санна, хӀара хӀун де вогӀун хила цига? Жайнаш, да, жайнаш. Колдовством заниматься, цигахь чӀогӀа гуш. Половина правительства иштта лелаш го Пакистане, приближённые к милой падишаху чу быть, и жайнаш дохуш, приближённые Путину быть, жайнаш дохуш лелаш бу. Алла реза хуьлда, реза валла. Цхьанна ватан, и дагар ву ца вайла. ХӀума дуккха чохь. آمين. إن شاء الله. ХӀун деш вара, я? ХӀун деш вара, эр дарий аша, ца кхийтара цо дилочана? Иза Индия, и санна болу нах болчу лелакх вай, муфти. Иштта тобанаш Индия, Пакистане, меа-меа. Оцарна тӀе гӀолуш цхьа шайн караматаш хьаоьцуш лелаш ву-кх. Генахь шарт хьатухуш, Дела маршалла хуьлда. Ӏаламат дахкий Ӏаламаташ ду. Генахь шарт хьатухуш ву. Дела, хьо вечу хенахь цхьа шайтӀа дара, цхьа сига дара. Да, цара цхьаъ дара оцу хенахь. ЧӀогӀа дебаш ду уьш. Ӏийса, сайга цигахь наха дуьйцу, нах буй цигахь болу, цхьа дуьйцу хеззарг алий ас, на всякий случай. Зуда яц, цуьнца цхьаьна ваханехьа, такси чу дуьххьара зуда ма хаийта бахара, хьой чу хаийта, акха чу хаийта бахара. Ва иштта хӀунда ду аьлча, чӀогӀа опасно ду элира цара, цара аьлларг ду хьуна цигахь. Хьо дуьхьал чу хиъна таксист дӀаэккха зуда ара юьсахь юха. Перехватчик зацепить ву хир ду. Иштта вариант ма ю цигахь. Иштта ма ю опасность. Да, да, шина такси тӀехь баха, сан хьо чу а хаийтина, сразу дӀаоьхкуьйту, хьо неӀарах тасвелла, чуьра эр кхуш, ца кхуш. Йо дехьа, вукху кха дехьа, де цу чу кхуссу. Илли тӀехь тӀе вогӀуш вац, цо сих-сиха хьайолу, цу чу хаийтина, тӀехь тӀе вогӀуш вац. И банкийн серия, Султан, масайт чу хьала дуьйна да, чу и мехь беш чуьра кхидӀа, и ма, чу и, оцу Ӏарбоша такси чу шийца, иштта хийла къамел дича, и нохчийн зударий хоьттуш, и хийла дов долуш, и чӀогӀа да, цхьа, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа тидаме лаьцна дара цо, и нохчийн зударий, зудабераш, зударий. И Ӏарбо вообще, короче. Бакъдерг дийцича, Путинца аьлча, хьан ца луш Ӏийр буй те, шу хьайегӀа, король? Вай мича вуьту ца хууш, къайлаьлча Путинца. Ну, король бакъдерг шен спецназ арайоккху, мухабарат арайоккху хьан король 6 секунд. Сейчас лаьтта юьрун ца хууш. И мича юлла король, цигахь камераш айга хилар. Оттуда не уйдёшь. Цкъа хезна дац цаьрца спецслужба хьакарийна бохуш. Байна бохуш хезна, хьакарийна бохуш. Нохчий именно вай нехачарах дерг вай хуур дац, вай приближённыйчарах цхьаъ галйолахь, сразу Хоси-Юртара Кремле телефон дӀахьовзор ю, цо цигара, Макка юй, Мекке дӀахьовзор ю Салман бин Салманиг. Вукхо шен мухабарат сразу хьалхахӀоттор ю, 6 секунд хьакарор ю тӀаккха. Связь хила еза дика, хьакарор. Бин Салманас арахеца аьлла ма ду иза закон, телефонаш ма яа аьлла. Хьалха камераш яра оцу хенахь, телефонаш яцара. Ца яийтора чу камера дуй, снимать ца дайтора. ЧӀогӀа дӀалачкъо езара телефон, проверкаш йо цара чу воьдучу хенахь. ХӀинца мозин тӀе цхьа мини-видеокамера йиллина. Моз дӀахоьцу. Юха дӀакхаьчча, вуьту. Муха ца катухар. Это шпионаж и ценная информация, эзи-важи бохуш, инзаре службаш йолуш, разведка, внешний, внутренний, лаьтташ ю масийтта пачхьалкх. И мне интересно, оцу джинашна нах бац, цара цхьа джин подрядить дина, цаьрга иштта еш хӀума ца йоьшуш, секретный документаш дӀадерг. Цаьрга илла а, билла а цхьа хӀума хууш хилча, уьш массанхьа кхачалуш хилча, со скоростью света, цхьа хӀума даже лачкъа ма ца езара. Оцу джинно, оцу документ чохь дерг оцу колдуниг хьадуьйцур дара, а колдунс уже разведкиг хьадуьйцур дара. И джинаш использовать хӀунда ца ду теша оцу наха? Иштта ду боху церан использовать деш, самый крутой беш бац церан. Вай цӀерачеран даже. Шайца, цаьрца связь йолуш. Нахана запрещённый ду до смертной казни по шариату, но верхушка пользуется ихними услугами. Православных мучеников. Ну, мича ву, деш ву. Второе. Wie ist es denn eigentlich an der Universität? Ach, eigentlich ist alles gut. Халиф, дӀа я ву, бен ам да вала. Ich habe viele neue Freunde gefunden. Meine Kurse sind spannend. Кефирский наукаш Ӏамош ву Халиф. Ach ja, ihr seid ja in 2 Monaten mit der Schule fertig. Das stimmt. Und ich möchte eigentlich mal eine Ausbildung anfangen. Каьхатера ара а валий, хьайн мотт Ӏамабе. Уроке вуьйцу хьайца цхьа пачка. Термин чохь тӀе кефир хӀун хьала а йоккхуш, стол тӀе дӀа а хӀоттош иштта. Кефир аьлла тӀе яздина, просто хьайн молуш цхьа ю, ю аьлча, хьайн молуш иштта. Дарбан молуш ю хӀара олуш, хьайн иза олуш. Ах яьккхина, батон йолуш уллехь Ӏуьллуш. Я мотт Ӏамош, урокехь, элчу наушник шен, окху чохь ладоьгӀуш, шу моьтту со мотт Ӏамош волчу. Цхьаьннера кху чохь долуш ву, мотт Ӏамош. Халиф, хӀокху чуьра ара а валий, хьайн мотт Ӏамабе, не повторяй наших ошибок. Олдман Ӏалбаг ламанхо. Цхьана терам ца хета хьуна? ХӀун бара аша? А, вай вега вара. Имам Шамилах тарвеллера олу. Да, имам Шамилах тарвеллера. Со дуьхьал тарло лерина хьажа, цуьнан вацар вали, успокоиться дура. Бехк ма билла со ваша. Бехк биллар бац. Да, кху чохь яьккхина йолу хан. О, эрам со дота, о, со. Австралийский. Австралийский аборигенчий мотт айхьа. Ден маршалла. Аш немцойн мотт буьйцу. Man muss das Leben eben nehmen, wie das Leben. Уьш Leben Zeit, мел хилийра, андис боху. Да, да. И шутка яц, короче. СадаӀа вахана волуш. ТӀаккха пляжа цац бераш дӀасауьйтуш, цаьрга цхьаъ дуьйцу бохуш, иштта охьабийшинаш немцой, пожилой парнаш ю. ТӀаккха берашна тӀаьхьа ваьлла, мохь бетташ цаьрга цхьаъ дуьйцу бохуш ас. Уьш лебин даьккхина цхьайтта мел хилира Ӏайндийс. И Ведан район Сирмин тӀаьвзина вехаш волу Ӏайнди вира дехкина бах, даха деза вай, цига хьал, цига хьал. Цхьа мохь туьйхи ас, гӀант аьлла, охьаховший, короче, шайн панамаш дӀасаьтта, ашкеш хьа, охьатеттина цхьа парнаш дац, немцой вай, тера ма бу аьлла, хӀу ю те, короче, дуьйцург. Иштта приход кху дагадеана цаьрга. Das, ich bin fantastisch. Ну, серьезно. Среде хилла. Дукки, дукки французский мотт дика буьйцу а, дика хаьа хьуна. Зар, суна ца, ну, дика хаьа, вон хаьа. Да бийцам буьйцу аса. ХӀинца новостешка ладугӀуш, радио ладугӀуш, дерриг хӀума кхетий хьо? Ну, ас гӀазкхийн маттахь кхуза веача, цкъа а цхьана хӀуманга ладоьгӀна ма вац со, французский радио, машен чу радио, ну, французский новости, постоянно крутить ас, информационный. Телевизор хьалха башха вагӀар сан нислуш дац, кхетам кхета со, в принципе. ТӀаккха хьуна дика хаьа хьуна. Цкъа а цхьана дийнахь кхуза веанчу дийнахь дуьйна да, цхьана дийнахь я переводчик эц, я цхьаьнгге кехатийн перевод е аьлла, хӀума дина-м дац ас, за всё это кху пачхьалкхе ког баьккхичарна. С первого дня, сам разбирался. Алло, цхьа кинош гайтар цара, немцой, гӀазкхий, чу аларх, чӀогӀа бераш хьало ца къе. Хан тӀе хох олий. Хох дагабахара, хан тӀе хох бу олий. Иштта. Нийса дуй цара, куьйгаш хьалха богу дуй, хан тӀе хох бу. ХӀаъ ду, Hände hoch, руки вверх. Hochschule боху, университет дуьйцу, Hochschule. Зорги, советский кинош чохь санна эли а, Hände hoch. Кегий долуш хенахь ловш хьо фашист хила аьлча, цхьанне а фашист хила а ца лууш, хьо хила, хьан хьо хила бохуш, къийсалуш дагадогӀу суна. Ну, хьо къена хуьлуш тера ду, да, наоборот, в начале нулевых, 90-е ловшучу хенахь гӀазкхий бу, вай нохчий боевикаш бу олуш дукхахьолахь. Цхьанне гӀазкхий хила ца лаьара. Зор гучувелла йо, къанбелла пхьаш. Ма дийца, иштта гучуволанга. Детский садике Ленин памятникан зезагаш дахка дуьгуш дара бераш. Ас со а ца вигар, юха кхин а цхьа кӀант а ца вигар, суна дага ца догӀу, хӀунда ца вигар. Тхойшиъ, тхаьшшиъ висар, вуьйш Лениниг и памятник яра кху цуьнца, маьждиг долу цига уллехь площадь яра лаьтташ. Зезагаш возложить дан бигам. Ой, воьлхуш со халахетта суна, Ленин гур вац зезагаш ас ца дехкан, массара дехкан бу. ЧӀогӀа чов йира суна оцу дийнахь, психологически. ТӀаккха-м примерно са ровесник хила веза. Вот сиди, гадай. Да, потому что после уже дӀа ма веллара цигара. Вахара, дӀавахара иза. Аса диллар цунна еза иштта. Цхьаболчарах тӀехьара оьцу хьалха дуьйцуш, цхьа иштта хӀума а ду. Группа «Замас» цигахь оцу площадехь концерт луш дагадогӀу суна. Тхо дуккха а лаьттара цигахь Ӏаржаллалц, со цхьана агӀор гиъ хаавина, и Али Димаевга хьоьжуш. И Ленин цу хенахь хӀинца а лаьтташ вара теша, я уже дӀаваьккхинера теша, или дага ца догӀу суна. Вот. Аьркке яра, йовха хан яра иза. Филармони дигнай шу? Мича? Филармони. ХӀаъ, филармони суна дага ца догӀу, тхо садикера дигна цхьана. Собарне Ленин волчу школера дигна бу ца бара? Ца бара, со школера ца вигна, со детский садикехь волуш. Бераш дара дуьйцуш. Со цаьрца ца вахана, со ца вигитан аьлла, со воьлхуш, суна чӀогӀа хала хеттера Ленинан зецкаш шайга ца Короче, лет на пять иштта помладше ву-кх. Наверное. Да. И филармони, ас шаьл запороть йира хӀунда церан приходчу ваьшта. А филармони цхьа майре ю-кх, цу чохь и юй а юьйцург? ХӀинца цигахь хӀун ю ца хаьа суна. Маьждиг уллехь ю-кх, «Сердце Чечни» уллехь ю-кх иза, да? Да, цига гена вачар. Цу чохь концертехь хилла со, ши тӀе концерт йолуш, ши цхьа шозза-кхузза, садикера ца дигна тхо, школера ца дигна, тхо гергара нах царна дахана тхо цига. А цирке лаьцна я цирке вуьйцу? Лаьцна циркехь хилла шозза. Цирк ас дукха лаьцна, почти хӀора суббота, воскресенье. А, иштта дукха лаьцна, со ца кхиира, цхьа шозза дахара, кхузза дахара тхо, кхин ца йиш ца хилара тхан. Оцу циркан гена воцчу Ӏийна а со. Самое обидное. Беликовский мост уллехь Ӏаш дара тхо. Вот и ара йолу цхьа мороженое, но нефтяной йолчохь и потом и центре на углу хӀун яра хилларг. Напротив президентского, цхьа на углу ара мороженое. Кавказ, Кавказ гостиница. Да, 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 оцу угле. 300 грамм с сиропом. Зезагаш дахкам ца вигара хьо, Зорг. И Ленин вахьа ваьккхича велхам ца вилхара хьо даккха. Со уже воккха хилла, суна даже и вахьа воккхуш, и вахьа ваьккхина, и дага а ца догӀу хьуна, бакъдерг дийцича. 91-й год. ХӀинца стресс хилла, меттаваза боху ас, Зорг, цу хенахь. Ахьа ву, хьо хӀун ю иза, оцу цӀаккхи дарба а ца дина, Европе хьавеана со, цхьа дика психолог карор вецар теша аьлла. ХӀокху чохь шу бу любой психолог аьлла гӀоле гулбе ловш кхетта, цвет нации. Халиф вообще чӀогӀа ву. Халиф шоковая терапия йо. Йо, йо, чуваьлла а валли. Пайхамар педофил хилла признать до я гӀоле. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Ала ца ваьхьа сан боху, дийча кхийрни. Кхо ма-атта олу. И цо ма ца боху, и Бухарист ца боху. Ну, вообще, в смысле, Бухарист боху, боху. ДӀадеша хьа боху ала, кхийрам страшно хӀума ду-кх. ХӀинца даже. Иза даже Бухари гар ца хаьа вайн, иза Багдади вац, цо Бухарис аьлла боху, что пророк иштта хилла. Короче, крайне хорош вац, вац, аьлла, и конкретно. Аьлла бахар, бохар, бахар, бехир, бухур, бохур ду. Ягар, типа. Яхар. Сан чо хӀу эллара? А, фелмца барасан, зорг арам ца велар. Авир мац. Цинг цам кварталаш. Зорг резко сунтан да вон широка. الله لمن حمده. Зорг тӀаккха дарба хуьлуш санна хийтина кху чохь. Хьуьйга бакъдерг бакъ хила деза. Мелла воле хилла суна, наб а воле яра. Доккха хӀума ду, яра юкъадала яра каналар. Болам иштта цхьа кхин ладогӀа хӀума доцуш, цхьа жимма халита вер церан чаташ, иштта цхьа записи ладогӀуш Ӏара. ХӀинца цхьа сравнить дича, кху чохь дуьйцу къамел, цу чохь хилла гӀале, лайна, иза бохуш дац. Амма боккха цхьа пайда боцу палбар цу чохь бийцинарг. Единственное, цхьа хайп санна чулелхий цӀа болчара, цхьа жимма дена тухий, царна ала иза хӀума хилар, на их фоне уьш цхьа хӀумаш ю моьттуш, короче. ТӀаккха уьш бакъал цхьа хӀума сагатдеш лелаш бу бохуш, цаьрга зӀене а ваьлла. Короче, мила вара? Сулейманов и важа Муслим СС и, и уьш а гулбай. Суна иштта цхьа сайн кхетам эр бара ас, в плане демократии цхьа хӀума дийца гӀерташ лелла со цаьрга, короче. Вист ца хилла, дика дара цаьрга в итоге. Юха цул тӀаьхьа хӀара канал юхадери, иштта потихоньку кхуза ладугӀуш делахь, ма дика ду аьлла. ЧӀогӀа хазахийтар. Дахьал Мурад Сулейми, цуьнга вистхиллера со, юха Ибрахьиме вистхуьлуш иштта. Чохь вист ца хуьлуш а, цхьа шо делара со ладоьгӀуш Ӏаш. Нохчий кахар, мел деш, хьабирти айти, ерш ву. Дара, дара, хӀара бохуш бу. Цхьана а ву, чу ваьлла, дегӀал ара волуш, дегӀал чу волу, ю хӀокхуш хьалха ара волуш, массо а Ӏуьрга ву. Мел до, хьабирш айш. Уже буйза, гӀенал тӀехь доьшуш бара, чу ваьлча. Насихьат деш. Бала-бала, олуш, юкъ, Ӏаббу мотт а бу. Халиф, и хьаоьцуш, и доьшу олий, короче. Подряд доьшур ма ду ас, гаран, короче, от начала до конца олий. Охьахууш. И коровин тӀех ца валуш, вана, хӀара хӀун вурт бу олий, цхьа хьан эчча, кхин дог ца догӀий, атта дуьтуш. Ткъа юккъера цхьа число, день недели, там, месяц олий, хьожий иштта хьадоьллий хьажар со. Цхьа хьехам ваханчохь, типа, КъорӀа любой хьан меттера хьадиллина деша йиш йолуш ду, тӀаккха ахь цигара дешчара хьуна цхьа мела аьлла хетар ду, аша хьай цхьа саг сингаттаме валахь олий. ТӀаккха маситтаза нислора суна, цхьа книга цхьанара хьайиллича, цхьа масанне цигара юха-юха хьаеллуш, нислуш ца хуьлу цхьа листокаш как-то, цхьа, я не знаю, пальцев цхьа выделенеш кхега иштта, цхьа холий, цхьа нисло хир ду-кх. Сих-сиха нислора сан. Мы и раньше оказывали тебе помощь. Разве ты сомневаешься в милости Аллаха? Аьлла, иштта цхьа дешнаш, и аят тӀе нислуш дац сих-сиха. О, бакъал, в этом плане цхьа уверовать цунах дац. А вуьшта охьа а хиъна, цхьа подряд. И мы муьлш бу, и мы муьлш бу, хаттар ца хилора. Ца хилора дац, иштта, вот в этом плане дац. Хотя и цхьайтта шо долуш, где-то в 2003 году, и ша йолчун жизнеописание, еша а еш дац. Пророки. Книга «Жизнь Магомета» аьлла яра, Вашингтон Ирвинга язйина. И еша а еш, короче, и книга эцна юьртамаьждиге вахана, и эцна чу ваьлла со. ХӀара хӀун типичный восточный тиран ю аьлла дац, короче. Ша зикарш олуш, короче. Ой, хӀара жуьгташа язйина книга ма ю, тӀе ца го хьуна, короче, аьлла, араваьккхи со, дац, короче. А цул тӀаьхьа сайн цхьа Кхин баш тергома ца йо, а кхин шу волуш хьайца, доьшуш, иштта цхьа тӀаккха да вара жуьгти, иштта ца беша, иштта даима. ХӀара ду баккъал цара яздина. Ну, просто и йоьшучара со вообще до того чӀогӀа цецваьккхинера. 25 шо ткъа долуш, хӀун аьлла, 40, 45 долуш зуда ялийна юха. 9 шо кхаьчча, хӀун аьлла дина ялийна юха, короче, ша йолу жуьгтий цхьа уьш вырезать дина, София, хӀун аьлла дина, Хуэйлид ялийна, бо, ни хрена себе ты романтик, аьлла. Короче, ша йолу род перерезать дина, ара кхуьнга еана. Короче. Тхаьца ламаз дан волуш, туда-сюда, чӀогӀа уллеш ца динера ас баккъал аса. Дика болх бо бохуш дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа даима и ваха бийцаш бу, цара яздина ду и бохуш иштта. ХӀокхеран Абдул-Вахаб, хӀун аьлла дина, ат-Тамими, иза ву ма бохуш, 10 шо кхаьчча зуда ялийна ву бохуш. Хеза суна вообще, короче, дуккха зударий хилла цуьнан. Цунна тӀера хьаяздина хир ду цара и больше бохуш иштта. Суна хӀара дерьмо ю аьлла, сайн чохь доьналла мацкъар дира, и вай дайша вай тидина декхар дац, хьайца дустар нийса ду дац, хьажа, хьан ваха. И сайн чохь чекхдац, и дерьмо ю аьлла, сайн чохь доьналла хир ду сан. Единственное, что меня спасло. Да, и хуй, кху чохь ладоьгӀуш Ӏаш я. Сайн ламаз деш иштта дӀавара со. 22-м тӀом болабелча дац, баккъал олу цхьа, хӀинца нохчаша маршо яхца хир ду бохуш. Иза гора вахча дац, до того хьала ца гӀатталуш ю, иштта тӀевазаллой ца хуьлу хьан цхьа доӀа дечу иштта цхьа гулаш шуна хьалха дай тӀевазаллой цхьа. Вай доӀа деш хӀара, короче, хӀара маршо яла нохчийн къоман иштта далахь аьтто бе ахь цхьа харцо вай, короче, дага мел волу деш иштта. Юха, короче, иштта Ӏаш, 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 юха хӀара канал нисделла ладегӀа волу, со юха къийса волу, короче, чохь, иштта хуьлийла дац, жуьгтий туда-сюда бохуш. Къамелаш. ТӀаккха со баккъал цхьа нарративаш чукхуьйсуш ву, юмаш заблокировать ю чохь, короче. Ицца канал чохь. Юха цу юккъехь шо даьллачул тӀаьхьа. Иштта цхьа гулделла Ӏаш, доттагӀашций, кхечу къомах бу уьш. Иштта Ӏара тхо, короче, сарахь хӀума кховдуш, балхара уикенд дац, перед уикендом, скажем, пятницу иштта. Цига цхьа иза вала ваха, короче, цхьа посольствера, цхьа Ӏаьрби вала ваха, короче. ТӀаккха цо перевод еш, цо дуьйцург Ӏаш долуш. Короче, и дийца волавелла-кх баккъал кху чохь муха дийцина, и хезна ма дарий уже. И Ӏаьрбойн мотт ца хаахь, вообще кхоччуш бусалба стаг вац, туда-сюда бохуш. ТӀаккха иштта аса элира, Дела, кхин догӀма доцуш ву со, ба ас, суна иштта чӀогӀа тӀедиллина оьшуш хӀума дац и. Иштта оха пачхьалкхийн мотт хаа беза суна, сайн мотт хиъча, дӀадоьдуш гӀуллакх дац. Ламаз иза хелчахьана тоьар ду, оьшуш бац, элира аса, хаа безаш бу бохуш вукхунна тӀетайна уьш, короче. ТӀаккха кхочура ша йолу сайн база йолуш ма вай уже. ТӀаккха дийца волавелла ас ба, шу хӀинца а хаза гӀуллакхаш таделла шу ба ас. Шайн хьалха тӀамцийний нах хьийза а беш, дӀа а буьгуш, лайш лелош шайн хилла шу аьтто. ХӀинца а эцу нах Ӏеха а бина, иштта наха ахча хьадахьаш шайн хаьржа а дина, иштта ахча доккхуш ду шу дерриг дуьнен тӀера бохуш. ДӀаперевод елла цунна ба ас. Перевод вукхо ца йо ша боху, короче, дов даьлла цу юккъехь сайн накъосташ бу бохучаьрца. Соьга боху, хьо вообще шу шаьш ду шу лайш нохчий, хьо хӀокху шу хьан хӀун дан веана, короче, хьан иштта чӀогӀа хуьлу хӀара, шаьш доьналла долуш хилча. Делахь ба со. Шуьга дин тӀелаца тоьар, шайн ден дакъа тӀекхадара шайн дара. Физически охьатаьӀна ницкъ бацахь, валлахӀи, духовный раб хилла кийча вац. Ну, со ба, со петух хан тӀе Ӏахвац. Короче, царах латтал бӀарзвелла со. Дац, леттехь дика тоха а лур яра, дог даьлла, хьала а гӀаьттина, араваьлла, цу чуьра араваьлла, дӀаваханчул тӀаьхьа уже ши шо герга хан ю, кхин ламаз бедина дац. Я хьан вогӀуш тӀаккха. цӀан агӀор корта хьийсса, короче, хуй вара. Делахь вукху доцург де ас. Накъостий бара оццул шерашкахь, цхьаьна деш а, вуьшта а боху. ТӀаккха хьала а даьккхина, иштта переводе Къуръан дешаш ву со, 22 число дара как раз, сентябрь баттахь. Девятый аят тӀера дӀаволавелла со, 22 сура хьадийна. ТӀаккха цигахь они надменно отводят взгляд, когда ты их увещеваешь, лицемерие из, важа цхьа кӀур бу, короче, сайна тӀе иза волавелла со, иштта и ду бохуш. ТӀаккха и дӀадеша деза аса, дӀадешаш охьавоьду со, 52-й, 53-й аяташ тӀехьа кхочу. 52-й чохь боху, Дала-м ца вайтинера и АллахӀ, вайтина ма вац пайхамар, шайтӀа шегара АллахӀа доуьйтуш долу Писание юкъатоха ца гӀерташ. И шайтӀано юкъатухуш дерг дӀа а доккхий, цӀандой хьакхачадо и АллахӀа и пайхамаре шегара долу и Писание. Иштта и ду 52-й чохь. Цигахь 53-й чохь боху: то, что ниспосылает туда, добавляет от себя шайтан, он делает как бы любимым для лицемеров, боху, короче. Цец вай оккха дӀадоккху боху, ар Да, Къуръан тӀехь шиъ ву-кх, АллахӀий, иблисий шиъ ву-кх воллуш Къуръан чохь. Ва, йоккха противоречие ма ю хӀара аьлла, цец вай, оккха дӀадоккху боху, ткъа мичара кхочуш хӀара? Пайхамаре хуьлу бай кхача йиш йолуш дац хӀара кхин тӀе. А мичара кхочуш ду, короче, лицемершна, чтобы это было любимо, короче. Делахь, хӀара бала бу баккъал аьлла. КхидӀа сайна кхин себе копать ца деш дац, сайна маьрша дена дан ойла паргӀатваьлла-кх со. Цхьа лишний раз хӀара де, и де бохуш. И ламаз дац, Алдма, а дешна да, и ламаз дац, ас и дӀа муха тесира, гӀа, иза Къуръан чохь цунах лаьцна цхьа дош доцура, хьо дис хьайн да вала велла аьлла дӀатесира ас. Кхин соьга ламаз дай цхьа хӀума дац хьо дуьнен тӀехь. ХӀунда аьлча со АллахӀо тӀедиллина ду бохуш ма дина, аса бакъ волу Дала иштта де аьлла моттуш дац, цо хаза инструкция яцара, хьал цхьа книжка яра, охьатаьӀча хӀун деша деза, хьалатаьӀча хӀун деша. Суна иштта Къуръан чохь ду ма моттара. Цу тӀера просто переписать дина, просто перевод дина, инструкция моттуш. Узой дӀа чу ваьлла со, представь, де, ламаз дош дац. Не то, что инструкции, маса дан деза, мича верза веза, в каком положении дан деза, хӀун деша деза. Никъ дац, представь, де, целом Къуръане. Ну, ду карабаьхкина зударшна тӀе эшкал муха бохуьйту безий, берашна развод муха ян езий. Это уьш ду. Ламаз вообще цхьа хӀума дац, иццехь шен дех дӀатуьйхира аса иза, хьайн ден докъа тӀе деттара вай. И тохара дера книгаш дагайогӀу, цхьа нохчийн матте хьаеана яра уьш. Цу тӀехь и чӀогӀа нохчийн матте даьккхича, ма-дарра даьккхича, хаза дацара и, безаман хи даьлча, гӀенах хӀун аьлла, ламаз духуш дац, ламаз, короче, дан мегаш ду бохуш, хӀумаш дара цу тӀехь яздина дац. Короче, боху, кургӀала ойла йича, готтар цӀена лелийна долу и массо а хӀума. ХӀинца, оказывается, пенаш тӀе куьйгаш хьаккха а, Ӏам чугӀулла хьаккха а, сиха эца а йиш йолуш ду. Ну, цара оьцуш хилла аьлла, вай бехк ца буьллу. Короче, цхьа накъосто дийцара соьга, короче, оказывается, цу пайхамарс лелийна хилла, и пайхамарийн дайша тӀулгаш хьокхуш хилла-кх араяьлча бохуш да. Короче, ма-дарра дийца, тӀаьхьа хетта хилча тӀе дара цуьнан. Пайхамарийн дайша, да, цигахь достоверно, Сахих Бухари, Муслим чохь. Пайхамарс ша как я вас учу чистить, хӀун дина ду-кх цигахь, не привлекая внимания санитаров. ТӀулгаш царна. Да, да. ТӀулг хьакхий, бай хьакхий, Сунан аль-Байхьакъи, Сунан аль тӀулг хьакхий бохуш дац. Байхьакъи дика дагайогӀу хьуна. Халиф, хьуна вевзарий Байхьакъи? Ибн Касир, царах ву, цу тобанех ву, Касири, бухгалтери, Байхьакъи, Ан-Наси. Ибн Инкасатир, Ибн. Костекс вообще хаза дуьйцу. Кхо тӀулг хила безаш бац, бо. И тӀулг кхуза хьакха бега бо. Короче. Кера качча беш, дехьа-сехьа ловза беш. Ай, дой тӀаккха иштта хьоькхуш хилар бу-кх, но цхьа куьг ца дуьллуш хӀума яра аьлла, цхьа дац церан пайхамар схьавеъча. Левый куьг. У нас для этого есть левая рука, бо, левый куьг. Хьийза беш, кхоза хьакха хьавеана болуш дерг ду. Короче. Кхуза хьакхача мегаш ду бохуш, да. Шуна хуьлий, Альбурах, яхья, интернет, яхья. Ну, хьаша ву, аьлла, хьаватош, цунна хаьа, ламаз, хӀума ду, варача. Ну, чай, алфавит чуьра, без буква ма ду цунна, Карадош, Аллах, Ӏайша, Ахмат, Сила, масса, чӀогӀа деза буква ма ду. Аллаху акбар, Ахмат, Сила. Ӏайша, Ӏайша, écoutez-moi, бохуш, цхьа эшар ма яра, цхьана дукха хӀумаш ду. Вистхилахь, марша вогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муьлхачу аятехь ду ламаз лаьцна, цхьа аят довзийта. Эфиран дӀахӀиттош, бӀосане доьшу, Ӏункар доьшу, хьалха доьшу, тӀеэцна доьшу. Аяташ доьшур дара-кх вай. АллахӀо тӀедиллина хилча, Къуръан чохь хила деза аьлла, иштта кхетам буй, мича дӀавогӀий? Да. Бусалба дин ца деза цхьанна меттехь. Хьала кхета ма ца кхета аса, бусалба дин, атта дин ду и дойшучу аьлла, иза тӀехь ма ца кхио аса. Понятие, аса хьала бусалба дин, атта дин ду, цхьа а хала хӀума дац бусалба дин чохь. Нохчаша лелош хилла, кхин хала шен да велла дезарг. ХӀокхара-м дан тхо атта лелийна, вай, пайхамар ву бохучо тӀехь. Шен мас йолчун эмкал тӀера охьа ца луш, эмкал тӀехь хиъ Ӏаш а ламазаш а деш, дац. Эмкал тӀехь чул эзарза атта ма ду, цо хиъ Ӏаш а руль корта а тухуш. А передний привод яра, сразу шинахь корта тоьхна санна дӀадерзош ма хуьлу. ЧӀогӀа хала лелийна нохчаша бусалба дин. ХӀумма а дац хӀинца вайн бусалба дин, тайсана хӀинца атта ду вайн, иншааллахӀ. Цхьанна кепара ду, хало ца еш, пайхамар санна атта лело ду вайн хӀинца дин. Да, Ӏийса? Халиф, и буракъ яц, и юьйцуш, короче, масийттаза рузбанехь вуьшта хьехамаш беш чохь хилла, хийра ойла йолу делахь цхьа. Туьйра санна хӀума ма ду и олий, цхьа хӀума хьалагӀаьттина ала дог дохуш. Хилла-кх суна, дац, тамашийна и балхо иштта, и сигал и цу тӀе хаьина ца вигча, вигиш йолуш вацара, чу ца. Дац. Вай цигахь-м главное, да, ма ду иза, мираж боху, глюкаш яц уьш лаьцна, грипп кхаьллина. И гашиш ваз, йоху, эмкал компот мел тӀе, глюк ю вукхо лаьцнарг, миъраж аьлла, название ма ю цу. Это, представь, да, галлюцинацияш яц, хьуна цхьа глюкаш лаьцна, хьуна хеташ дерг, и ду дӀаяздина. ХӀокхара, вогӀу цига боху. Вукхо ша хьа ма аьлла, ша глюк лаьцна, ша чӀогӀа дисъелла. Ночь миъраж. Миъраж. А, ночь. Да, да. Название ма ю цуьнан несоответствующее. Эн чу вали, цхьа ца кхеташ верг бо, мираж бо, хӀун ду хьажа, чу язъе. Полностью цуьнан смысл тӀехуьлу ду шу. И дитта, и самое, сон хазлуш тӀе куду, и пещере уединяться да вол вуьйцуш хилла бо, для дел благочестия, короче, там ни с того ни с сего жил, короче, до 45 лет. Уже цхьа орден хазаш тӀе ду, йоху саг, короче, до мац, Евгений Онегин чохь санна. Когда же чёрт возьмёт тебя, дац, больным сидеть и день, и ночь, не покладая рук, и прочее, да, ему. Бале даьлла, вочу хилла, для благочестия, олий, массо а хӀума шен припаешь оьций. ТӀаккха юкъаметтиг раз аьлла цхьамма лаьцна цу чохь. ТӀаккха ни с того ни с сего даийтина хӀума дац, я деша хууш вац боху, читай, короче. Чё читай? Самый интересный дерг хӀун ду оццул. 23 шар чохь оццул хӀума йоуьйтуш писание ю, и деша Ӏама цхьа а усилий ца хилла вообще. Представь, де. Ма чӀогӀа кӀезиг бала хилла цунна. Читай аьлча, со моза, вала, читай, даийтина карахь вац. Это, читай аьлча. Вот цхьа читать, цхьа хьайохьуш, цхьа читай аьлла, хӀума ма яц. ХӀокхо, наоборот, вообще ша дийцинарг дӀа ма язде бохуш, хьан дийцина тӀе ма ду. Это язйойтуш ма ца волу хӀокхо цхьа а, это. ХӀара веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьлча бен, уьш даздан долийна дац. Представь, де читай. ХӀорш со читать. Откуда читать? Как читать? Задом наперёд дӀаеша аьлла, цхьа охьайилла ма еза вукхо, вукхо никъ ма ца еана хьуна. ТӀетӀе дара со цхьа хӀума читай бахар. О, веддо, хадешта кучка ла дӀалача кхийр вел. Представь, де, вукхо куьг лаьцна вига а вигана. Шен деваша ву и, девешича ву и, христианин волчу. Иштта, короче, кхийр веллара хьуна хӀун дан деза. ХӀа, хьуна деанарг малик ду, шена хьуна деанарг. Представь, де, кершачо аьлла хьуна, хьуна деанарг малик ду. Аллахо даийтина малик дац, керста стаг вац. ЖӀарна Ӏибадат еш волу. Цунна хиъна. И цо ца аьлла, хьалхунна шех хьан тӀе а тӀайна, цу чу кхин вогӀа а ваьхьар ма вацара. ХӀинца Ӏад тӀайна валара шен, гӀуллакх доцург ца дуьйцуш. Кхин пещера чу гӀертар ма вацара. И цхьа аят дайна, дӀадер ма дара, и цхьа читай. Но вскоре Варака умер, и ниспослание прекратилось. И момент, что ю церан. Да, да. Да, цхьа хьадис дацара. Мы предохранялись, а Коран ниспосылался. И Варак Жабраилан ца хӀулти, и хилла ма вац, хьакхо вехаш. Я муха полный переписать, Библи ма яра. Это Библи, Тори, Инжил, вай хӀун аьлла, Забур, Заврат, Забор, хӀокхо ша йолу дерьмо яц, вон велли йолуш, а яц, чу яздина хӀокхо. Иштта аса ца келла дина кхоьллина. Но египтянча хьа а беана, чу базбен болу нун а чӀара туьйр бу. Иза де вукхерокхера захватитинчу хенахь божество хилла нун олуш. Кара дуьне лаьцна, представь, де гӀо дуьхьал хи чохь лаьтташ волу. ХӀокхара и воха а вина, и чоьш вац хӀокхера вукхера идол. Йо цӀа а бахана, так, вай зато чӀара базор бу, нун чӀара бу эр ду вай цу дебилашка. Это, нун хӀинца Ӏарбо мотт переводи, вообще цхьа смысл йолуш дош ма дац. ХӀокхара и хӀун ю аьлча, это огромная рыба, на спине которой находится земля, аьлла, придуркаш. Иштта дӀакегийна долу, любой хӀума долу, просто тӀаьхьа а ваьлла, цхьа деши де а ду, и дерьмо кху чу мичара яьлла те. Цхьана лачкъина хьаеана, дӀа чу таӀийна хӀума хуьлуш ю. И цӀа хьаьжча чохь, цхьа дийшча чохь. Куда, где ни копни. Цхьа хӀуманна тидам бина ас. И цу цхьа мила вара. Распространяйте сунну и не останавливайтесь, аьлла, цу тӀе хӀоттийна, цу видео тӀе хӀоттийна, салафи азан ду-кх. Цу оригинале цу чохь ладугӀуш чохь, 33-й сури тӀера 35-й аят доьшуш вуй, цхьа узбекский, цхьа этот, короче, молла. ТӀаккха цигахь цо доьшург, цхьа, с одной стороны, нормально ду, дац, 35-й сури, аятехь хӀун боху аьлча: «Воистину, для мусульман, мусульманок, верующих мужчин, верующих женщин, покорных мужчин и покорных женщин, правдивых мужчин и правдивых женщин, терпеливых мужчин и терпеливых женщин, смиренных мужчин, смиренных женщин, подающих милостыню мужчин, подающих милостыню женщин, постящихся мужчин, постящихся женщин, хранящих целомудрие мужчин и хранящих целомудрие женщин, и часто поминающих Аллаха мужчин и женщин, Аллах уготовил прощение и великую награду». Ну, всё, хӀара дика аят ду, дац иштта, еш чеинца, переводехь, кхета а кхеташ хилла духуш, сан тӀаьхьа хӀоттийна хилчи. Цигахь 36-й ду. Для верующего мужчины и верующей женщины нет выбора при принятии ими решения, если Аллах и его посланник уже приняли решение, а кто ослушается Аллаха и его посланника, тот впал в очевидное заблуждение. Окей, хӀара а дика ду. Но тут барабанная дробь всплывает, короче, 37-й. Вот ты сказал тому, кому Аллах оказал милость и кому ты сам оказал милость, Зайду, сыну Харисы: удержи свою жену при себе и побойся Аллаха. Ты скрыл в своей душе то, что Аллах сделает явным. Ты опасался людей, хотя Аллах больше заслуживает того, чтобы ты опасался его. Когда же Зайд удовлетворил с ней свое желание, вступил с ней в половую близость или развелся с ней, мы женили тебя на ней, чтобы верующие не испытывали никакого стеснения в отношении жен своих приемных сыновей после того, как те удовлетворят с ними свое желание. Олдман, милость ю-кх уьш, приёмный кӀантагара дайша Ӏаяьккхина дӀанисъяр, милость Аллах. Иза а доьшуш хилча дац, иза кхин дӀо целый ор чекхдоккхий бохуш, тера дӀахӀуттий, Ӏийна йоьшуш, хӀара пал бохуш, иштта амин, амин бохуш дац, да. Уже. ЧӀогӀа милость йолуш ма ву и трон тӀехь верг. То есть, цу кӀантан милость хӀунда хилла, пайхамарийн милость хета суна-м. Доселе магийна доцуш долу хӀума дац. Вообще, хьайра хьаттахь доцуш дерг ма дуй, хьайн гергара нехан текхийдар. Короче, вообще, ойхьазвалар, хьайн дайша ойхьазваьккхина, шен иза къам цхьаъ ойхьазваьллара, хета полный шен приёмный кӀант долар дӀаваьккхина, кху цул тӀаьхьа вообще запретил иметь приёмных детей. ХӀинца представь дайша. Вообще бусалба динехь мегаш дац приёмный бер лаца мегаш дац. Бусалба, хӀунда аьлча пророк это полностью запретил. Ша цӀа вогӀу, КаӀбе хьалха, клянусь, я лаьхам бу, и дуьйнаш йиъна, яс дуьйнаш яц. Это, уьш-м къардеш хилла кхо, ша открыто хьабогӀу цхьана хьадисехь. Уьш эмкалш дӀаелча, уьш Аллахьаца дуй ма биънера ахь кхуза, уьш дуьхьал тӀебаьхча дӀа ма елли ахь царна. Шена уьш цхьа гӀоле хӀума гича, ша тӀебогӀуьйту шен дуй полный тӀе эшкал бохуьйту ша аьлла, представь де, Аллахьаца дууш долу дуьйнаш вешаш вацара ша. Это, ю хӀара пайхамар ву ала бохуш, хӀара цхьа нах бу нохчийн мотт буьйцуш, цуьнан шлепаш тӀехь бу лелаш. Алло, 29-й. Аша хӀун юьйцу? Шен дош лардеш волчу волу стаг пайхамар муха хуьлу, дуйнаш вай дийца а ца дуьйцу хьуна, дуй ма бац. Это, вообще тахана нохчашна юкъахь чуьра хьадисашний, аяташний ма вара вийца стаг вац, тахана вийца. Вай варий дайша бусалба Дела воккхура ца хилла. Цхьа нохчи цкъа бусалба хилла ма вац, я хила йиш ма яц. Ву мотташ лелла-м хилниг, тахана бу шуна шаьш, бу мотташ, хилла мотташ лелаш. Дера ца хилла. Дера ца хилла, суна-м ца карийна чохь бусалба хилалаш неӀ. Ну, шена хаьа бохуш верг чухьа а веана, аса а хеттарш дийр ду, кхин кху чохь нах бу шайн иштта кхечу агӀор гуш, цара а хеттарш дийр ду, нохчи бусалба муха хилла дийцийша тхоьга. Иза дино-м ца боху, нохчи бусалба хилла. Хилла полный нохчи, охьа а кхуьйду, хьан дайша голубойшал дӀайуьллу хӀумаш, ну, не один жаьхӀил ши нохчал мунафикъалли, хӀун аьлла, хьо мила ву, хьан йоӀ, Ӏарбочуьнга маре ца йогӀуьйту дин дуьхьа. И иштта полный дӀаяьлла шнуьйр хилча, суна а хаьа хилла. Ну, нохчи а волуш ма боху оха. Нохчи виса а вуш, бусалба хилалаш неӀ байцийша. Это, тхуна-м ца го кхузахь нохчаллица хийца тамехь цхьа хӀума. Хьан дуьйлиш, гайтиш, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду ма бара чохь. Хезаш вуй со кху чу, Халиф? ХӀинца-м хеза, хӀинца хеза, марша вогӀу. Де дика дай, хьале цхьа 15 минот ю-кх со, шу дика цӀена хеза суна. Маршаллаш луш, Ӏуьйре дика еш, Жин даьлла лола чуть-чуть. Срабат. Суна пешера хьахош, кхин хӀун дагадеанера хан, Халиф? Цо яра цига дӀаэха волавелча, цхьаъ нанаьттина дӀагӀо аьлла, жима кхеравехьа аса аьлла, дац дукха дӀамарзало аса аьлла. Хадижа вахтина цхьаммо лаг Ӏойдина движением ца йина те аьлла. Обезьянникийн цу чу кхийрина, цундела вадам ца ведда те аьлла, иза дагадеанера суна, дуй. ТӀет Ӏуьйдуш сан хетар ма вуй, грипп кхаьллина, цу тӀе гашиш, уьйтӀахь 50 градус. Натуральном образе, может, цхьа дац цхьа, шена эцу тӀе цхьа хӀума кхоьллина а, цхьа кӀай шаьршо уьллина а вахана, гӀаккъа лаг лаьцна дац цо цига чу, сразу кхийравелла. Цо тӀаккха хӀума дагадогӀу ма дац цунна, хӀун еш, хӀун дуй. Иштта цхьа трюк ца йина техьа цо цунна. Важа Жабраил цӀе йолуш цхьа накъост хилар ву, бай, хьо мила ву, Жабраил ву-кх, мила ву боху ду хьан? Халиф, и всё-таки хьехо дезар хир суна, и ца до вай. И ши, и приёмный кӀант вац, ши доллара ваьккхина цуьнгара йоӀ шишша цуьнга яхийтина йолу, и шена хьан ялийна. Йо, и цо цунна мила ялийна хаьий хьуна иза кӀантана? Иман даг ца догӀу суна. ДӀавала вай, вообще вай дукха кӀант ма ю иза пропустить дина. Ва и дуьйцуш ву-кх со, 10% бан вай дермо кегина ма яц иза. Хьажа, ладогӀа. Ша кхаьбна волу шен ненка ю, шен ненан хеннара йолу, шен ненан хила мегар долуш йолу йоккха стаг ю, багахь цергаш йоцуш, къанъелла йолу. Представь, шен ден-ненан хеннара зуда ялийча муха хир ду цхьамма? И зуда, и къанъелла стаг, иза кӀанте ма яхийтина цо. И хадишта шен тӀехь лаьттинарг дӀадеа тӀехьа ламо. Хадишта ден чунда тӀехула кхоьссина гӀо, хадишта ма гӀо, 15 шо хилла, 20 шо хилла, кхин йоккха ца хилла, хӀара вогӀу цхьа 50-60 шо йоккха ма ю, хӀара зуда дуй, ма дара дийча. Шена хилла йолу удар я дӀадоькъуш хилла мотт цунна, хӀинца цу ван хӀун дан деза ма. И ду-кх, и ду-кх, оторваться деш хилла-кх цо, дац, и ша хьегна Ӏазап дац, йоккха стаг. Не, цо и хьагӀ маца лаьцна хаьий хьуна цуьнца? И хьагӀ маца лаьцна хаьий хьуна? ХӀара котам йогӀа а йогӀун ша, йогӀу йоьдучу нехан чу яьлла, важа дӀа хӀокхунна коч йоьхна цхьана вогӀун цхьа, коч юкъахь хуьлуш ма хилла кхерий, халат яц. Важа ерзина хилла тӀаккха. Раз аьлла, хӀокхо хьажа делахь, со старый бабушка, бабушкица никахӀитта деш Ӏийна, хӀара ублюдок хьажа, короче, мел дика чуьнца Ӏаш ву аьлла. Тоьхна иццехь хьагӀ лаьцна. Ай, чу кхуьйхьуьйтуш, короче, йоккха спецоперацина хьаяьккхина ма иза вингара. Йо, бабушка, чӀогӀа ваьлла. И чӀогӀа эхь хеташ хилла бохуш дуьйцу, тӀаккха хӀокхахь цу 33-й сури чохь 50-й аят ду хӀара. О пророк, мы сделали для тебя дозволенными твоих жён, которым ты уплатил их вознаграждение, и невольниц, которыми овладела твоя десница, и которыми Аллах одарил тебя, а также дочерей твоих дядей со стороны отца, дочерей твоих тёток со стороны отца, дочерей твоих дядей со стороны матери, дочерей твоих тёток со стороны матери, которые переселились вместе с тобой, а также любую верующую женщину, которая подарит себя пророку, если пророк захочет жениться на ней. Последнее дозволено только тебе, но не другим верующим. Мы знаем, что мы предписали им относительно их жён и невольниц, которыми овладели их десницы. Тебе сделаны исключения для того, чтобы ты не испытывал никакого стеснения, бохуш. Йо, яздина ю, цхьа чӀогӀа эхь хеташ хилла бохуш. Дуьйцуш дара, мичахь ду хӀара эхь. Наоборот, цхьа стеснение, хьуна цхьа а хало ца хилийта бохуш. Прям дӀаяздина ю-кх тӀаккха. ХӀара чӀогӀа эхь хеташ хилла хьуна иштта. Урамехь воьдуш лаьтташехь бехлуш волу, хӀокхунна хӀун эхь, хьанах эхь хеташ хилла ца. Просто га преподнести муха деш ду, типа, хӀокхо шегара лелийна ма дац и, Аллахо ма аьллий цуьнга, сразу ду, Аллахана тӀетоттуш ду, хетар. Мастер хилла, а то деш и. Такие еш хилла хӀокхо наиб. Ас ма ца боху, хӀокхо шен накъостиг ца аьлла, раз аьлла, ялх шо долу берриг дӀа а Ӏаш, шен диканиг гашиш а еш, ден къомал а еш. ХӀуй, и грипп кхаьллина, чу шен жов кхетта волча дӀа а Ӏаш, иза берриг хьаьжна. ХӀара шега яийта еза аьлла, накъостиг, представь, вукхо цецваьлла, хӀун дуьйцу, короче, что вайши бусалба ваша, ши ваша ма ву вайши, вайши ваша бусалба динехь ву, суна Аллахо магош ду и цецъяккха аьлла, суна шелк ю ахь, гайтина Аллахо, цецъяккха боху соьга. И самый хазнаг хӀун ду? Прям церан чохь, короче, завершить йина бохуш дерг ду-кх и брак. Никах, никах. Вообще, вообще, стунцхош чохь. Йоккха эрчо ю, валлахӀи, стунца. И Дела дерг бохуш, и муха хир ду. ТӀаккха иштта хӀокхахь кхеран яздина ду-кх, аьлча дац, хьо бехке а во. Вайна хуур дац, вай ламаз деш, вай хӀинца ма-дарра, вай марха а кхобуш, Ӏад Ӏийчхьана долу кӀоргенаш ца оьшу, ламаз ца дича аьтто хир бац цхьа а хӀума бохуш. Удуговс ма ца бахара иштта, Удуговс дийцина кхидерг ма дара, цуьнга хӀума ца елара. Удугов аьтто белира дуьйхьа, хаза миллионна доллар куш яц дӀаволу. Что, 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 что? Бохуш. И ламаз юкъахь Березовский вара. Ай, чу хьайна хӀума вац Березовский. Дера ца бахара-кх, кӀорге а ма кхийда, вайна уьш хуур дац, ламаз де, марха кхаба, сагӀа хӀума а ло ма ца бахара, Удуговс ца бахара, кхечара ца бахара, даже Муцураевс ца бахара иза. 12 000 муджахӀид Иерусалим хьайоккхуш ю бохуш дуьйцуш дара-кх. ДӀайоьдуш диван яц, тӀема йолуш диван вара, академик вара жихӀаде. ТӀема йолуш диван до, Сулим вац, Сулим пайхамар ву бохург вац кхе. Цунна санна цхьа тӀема йолуш хӀума хилла, уьш постоянно жихӀаде бара. Халиф, и Сулим хӀунда ца вуьйцу, цуьнан цхьа бӀе ма хилла и зударий. И хьаха а ма ца вала. И вицвелла дуккха хан яра, им кхин бале а ца ваьллера. ХӀара хӀокху тӀаьхьарий печать волуш вайтина, гуцул опасный. Со, я не согласен, Халиф. ХӀора ас ма-аллара, хӀара шен дуьне деана, шен яьккхина, яздина йолу хан дӀа а яьккхина, дӀа а текхна, дӀавахана ву бакъ дуьненан. Оцу бухахь бисинчара бина и пал, и Къуръан яздина, и тафсираш, и Бухариш, и суннаташ аьлла. Цо иза я де а ца аьлла, я иза оьшуш ду а ца аьлла, цо и хӀума дийцина а дац, яккхара шайгара дина хӀума ду иза. ХӀара Ӏусмани, Муслимани, Сулим пайхамаран тӀе корта баккхийча, схьа а ма ца гой вайн тхьо. Сулиман вари, и дийца волахь, вообще туьйра хир ма ду и. Там, боху, кур ма бу, хӀокхул велли ца хууш дац, и там сколько он стоял, короче, Ӏасан тӀе тойжан, хӀокхул обслуга, прислуга, шайиг ю бохуш. Амма хьо оцунах хьо тешаш вацахь, хьо дин чуьра араваьлла ву-кх, керста стаг ву-кх хьо, копар ву-кх хьо. 66-й сура ду. О пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах, стремясь угодить своим жёнам? Аллах прощающий, милосердный. Аллах установил для вас путь освобождения от ваших клятв. Аллах ваш покровитель, Он знающий, мудрый. Вот пророк поверил тайну одной из своих жён. Когда же она рассказала её, и Аллах открыл это ему, он дал знать о части этого и утаил другую часть. Она сказала: «Кто сообщил тебе об этом?» Он сказал: «Мне сообщил знающий, ведающий. Если вы обе раскаетесь перед Аллахом, то ведь ваши сердца уже уклонились в сторону. И если же вы станете поддерживать друг друга против него, то ведь ему покровительствует Аллах, а Джибриль, Гавриил и праведные верующие являются его друзьями, а кроме того, ангелы помогают ему. Если он разведётся с вами, то его Господь может заменить вас жёнами, которые будут лучше вас и будут мусульманками, верующими, покорными, кающимися, поклоняющимися, постящимися, как побывавшими замужем, так и девственницами. ХӀара до Мария бохучуьнца Хафси постели гучуваьллачул тӀаьхьа хилла йолу историн связанный аяташ ду уьш. Короче, иза И цхьа хӀума заметить дина, и постоянно кхо цхьа сехьа хӀума цецъяхаш, сразу тӀаьхьа аят ма ду. Цхьа ши бер хӀорш хилла, хӀун дуьхьал, хӀорш хилла тӀаккха, дуьхьал кхуьнца долу эскар хьовсийша, кхуьнца Аллах ву, Гавриил ву, праведные, верующие, друзья, короче, все покровительствуют, ангелы, короче, да. И шиммо иштта хьахийна реза йоцуш хӀума дина аьлла, дийцина аьлла вовше. Ӏайшега дийцина Хафс, тӀаккха иштта и истори бахьана. ТӀаккха юха тӀе волу тӀе: «Почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах, стремясь угодить своим жёнам?» Короче, сан дош ду, сайн лаахь ла а ло, сайн лаахь хьа а оьцу аьлла дац. Технично, киснара хьалдо. Шай, цхьа замечание. Ванан лоьхург ма вац хезаш хӀума а хаьа шуна цунах лаьцна. Отпускехь ма вац те? Бухара волу бо, экземпляр яц, 1000 шераш долу Къуръан дац цу тӀера переписаться. Марша догӀийла, марша Ӏойла, хӀун деш ду шу, лардой? Эла, марша хуьлда, марша мукъа. Цхьа чучча етташ-м ду тхо, айча, дӀатухуш, дӀатухуш. Мел боккхуш ду шу конкретно? О, борзар, ара Ӏилма долу нахара, Аллахьа дин дийца баьхаш бацара, нохчашна дицира. Просто нохчи бац, вообще, короче. Цхьа Ӏарбо мотт ца хууш, цхьа хӀума ца хууш, цара дийца дезаш. Ара хууш берш, ара дийца баьхаш бац. Иза Къуръан тӀехь иштта доьшуш, цкъа а деша ца доьшу сан и хӀумаш, и кхин даима цхьа адамалла долу хьехамаш бо, цхьа адамаш юкъахь лелаш долу гӀиллакх хӀума а, но и хӀумаш ца дуьйцу цара, и ду интересно. Ва цигахь адамалла йолуш хӀума дан а ма дац царна, мичара карадан те адамалла дийца, иза а ду доккха хӀума. Вайна Ӏадет. Адамаш юкъа лелаш долу хӀума дац, и дуьйцу цара, иштта хилла уьш, вуьшта хилла уьш. Обычно гӀазкхаш любой дин хӀун ду хаале. И цхьа цецваьлла хӀумаш доссу санна, и цаьргара даьлча, и цара дичи, именно чохь долу хӀума дац дийца дезаш дерг. По Корану и сунне Ӏадешан ду вай бусалба делахь. Например, хьо Украине жихаде вахана, сайн боьрша нах белла хьоьца тӀом беш юха. Так, хӀокху зударшна хӀун дан деза олий, ор Ӏадоьлху ахь. Так, диъолгӀа сура, 22-гӀа аят чохь никахӀитта бан беза аьлла ду аша. Так, давайте начнём олий. Ла, цунна и хӀума, и тӀам тӀехь, и хӀума лела, и дагадара ду доккха хӀума, и 4:24, Ӏабоьлча тӀом болуш дац. Къа ма дуй церан, къа ду. Хьо шуна просто иштта боржалла леларе, шуна а хуур дара иза. Церан къа ду иштта мисканаш. И бехке меттиг дӀахеда ца йича ца бохуш. Пайхамаре тӀебожа хочешь золота? Неужели нам оскопить себя? И боржалла до Ӏайшат один на один виснарг вац, цигахь цуннаг дӀаделлачух тера дара. Цигахь уже ахь хӀун дуьйцу, хьуна боьха хӀума дага муха догӀу, иштта хӀумаш. Халиф, ас цхьа аят дешча, цхьа хӀума ала вайга тӀаккха. ХӀара 42-й сура ду, Аш-Шура, 7-й аят ду. ХӀокхахь боху: «Так мы внушили тебе откровение Корана на арабском языке, чтобы ты предостерегал мать селения, жителей Мекки и тех, кто вокруг неё». ТӀаккха цо буьйцуш берш, эцу Макка гондахь болу нах бу хӀо тӀехь. Ну, цхьа хӀума ду. ХӀара цо яздина ма дац и. И уже велла, ва вац. Цо иштта охьадиллина а дац. Ткъа охьадиллина болу нахе иштта аьлла хиллехь цо, эцу гондахь болу нахе аьлла цо. Эцу хьан ма боху: «Так мы внушили тебе откровение Корана на арабском языке, чтобы ты предостерегал мать селений, жителей Мекки и тех, кто вокруг неё». Ткъа и нах чул чӀогӀа бехке вуьйш ца хуьлу дона. ХӀара дуьне мел ду дӀасажо гӀерташ берш, цо цигахь, цига гондахь ша дийна волчу нах дийлина иза, дӀа ма язъе аьлла хилла цо, хӀора от себя чина йина, вовшах уговаривать беш, язйира шаьш, хӀара хиллера, важа хиллера бохуш, отмазка шаьш, хӀара леш вара, важа леш вара бохуш, и дуьйцуш. ЧӀогӀа непонятно ду-кх тӀаккха. Получается, Аллахьна хууш ца хилла и, цо ваийтина волу, ву бохуш волу, пайхамарна хууш ца хилла и. Ткъа и нах кхин чӀогӀа бехке ца хуьлу цигахь. ТӀаккха йо, эцу тӀехула дац, именно эцу хенахь хилла болу нах бац, церан девнаш ма даьлли хӀо тӀехула. Шайга дӀа ма язде аьлларг дӀаяздина аша, суннат ира галдойлуш шу аьлла дуй. Йо, плюс сайна юкъа а бан, и хуьлуш йолу добыча дӀасакхуьйсуш дац чу дӀаса аьлла. Эццахь вер-ваккхарш ма хилий церан, цхьаъ ма ца вийний, мазут ма вийний, тӀемаш ма байлий церан. Ткъа и нах ца хуьлу бехке дац, багӀий сан. Оца кхета, и вокруг неё боху, растяжимое понятие ма ю. Центр ма ю, и вокруг неё ду ша дерг. Мекки гонтахь. Чем дальше они ступали, круг расширялся. Вокруг него тоже много было, чего было. Иштта ду-кх цара, пхьарматица къуьйсучара. Дала доккху выкрутиться дича. Вайна дуй хууш ца хилира царна, и ясно дара. Аса ма эцу наха шайгара дина хӀума ду аьлла, цу заманахь донаш ма девлли церан. Иштта ма вийний Ӏусман. Иштта дош дешийрий Дала. Дуьххьал чисто протест хилла, йо хабар дуьйцуш дов ца довла. Иштта дош дешийрий Дала, хьажа, накъост аьлла. И дӀа ма язделларг дӀаяздинарг шу ду аьлла цара, дуй. Ас шайгара яздина ду аьлла, яздина хила дезаш дацара аьлла. Йо, шозлагӀа дерг, хьан гергарчу нахига, хьан накъошка хьажа аьлла, массо а обогатиться дина, за счёт этого цу заманахь дац, иштта девнаш долу вийна-кх цара. ТӀаккха эцу наха бохург нийса ма хуьлий, шайга дӀа ма язде бохург дӀаяздина аша, со харц ду аьлла, цара иштта пида вина-кх цара. Эццахь бекъа а белла уьш, эццахь цара байа а байина и нах бегге. Цара единственное аьлларг бай ма ца хаьа вайна, иза цара аьлла ма дай, сайгара ма ца боху аса. Ткъа и Абу Бакр, например, цара ша веллара аьлча, вай волуьйтуш ма вай, дика ду дала, цара боху дела. Но вуьйш по факту хилла ма дай. Ткъа иза наха боху дерш ца хуьлу вай, багӀий аса, иштта го-кх суна. И Шабаш дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏали дӀаваьллачул тӀаьхьа пятый хилларг МуӀавия вац церан. Ши халифа вуй, мила вуй. Цу хенахь цо цара кегийна бохуш дуьйцу, и МуӀавия жуьгти хиллий бохуш. Иза Ӏусманан гергара нах хилла уьш, и жуьгти агӀор бохуш. ТӀаккха церан карадахана юха цара шайн ма хетта, бех дина, дина иштта ца хиллий бохуш. ТӀаккха в любом случае, тахана вайна хуур дац, и цу хенахь муха хилла, хӀун хилла. ТӀаккха иштта цара динера бохуш, и цӀандан гӀерташ цхьа на всякий случай теша деза вай бохуш, дӀалело деза вай бохуш санна, хӀума хуьлу-кх, даже къематде шадерг хилла хиллехь, тахана леш ден вайна хьакхаьчча кепара лар нийса хьакхаьчча дац вай. Я цу чохь я ламаз дац, я марха дац, я шайн хетта-хетта кепара, тӀаккха хьадаьхна йолу и территорияш. Хьармаца ма-аллара, даим ахь нуьцкъ тийна, охьатаӀийна латтош хилча, мостагӀа хьайн мила ву хууш, хьан даим цуьнца мостагӀалла хир ду. Ткъа вуьшта динца иштта хьоьхуш, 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 иштта латтийча, тӀаккха уьш и маьждигаш а хӀунда деш хилла аьлча, маьждигаш доцурш догӀу Стамбуле хилча, хӀора дукха даьлла догӀу, базаршкахь ю-кх церан уьш. И там в каком-то закутке, жами, чё-то там, оде, иштта чу ваде ламаз далал. Везде они контролировали. ХӀинца маьждигаш чу эхь оьшуш дац, массеран ша верг вогӀу санна, ша-ша хьехамча а хилла, статусе а хӀиттош, массо а уьш Ӏаш бу. ХӀунех динарг сказал, минех динарг сказал. ТӀаккха самое интересное хӀун ду? Юха-юха повторяться деш хӀума хуьлу. Пайхамаро аьлла, уггар диканиг Ӏамал хӀара ю олий, олий. Хуьлу. Юха цхьа хан яьлча, нахьа цхьа шайна терго ца йо те олий, цец волу цхьа нах бу хӀиттош берш. ХӀара Ӏамал йинарг ялсамане гӀур ву аьлла, хӀара дика ду аьлла нах. БӀа аьлла, аьлла, короче, иштта ду. ТӀаккха хӀара вообще доккха къа ду аьлла, уггар олий, цхьаъ кхолла статус, я цхьа жима хан яьлла, я цхьа кхин кхолла вообще дац. Одно и то же ца хуьлу, цхьа разные противоречащие хӀуманаш хуьлу. И терго ца йоккху и хӀитточара. ТӀаккха уьш хьан дукха гуш, гуш, кхин баш, хьайн дахарехь а гуш, цхьа пайденна хӀума дац хьуна, я цхьа самукъадала. ТӀаккха готтара хьо цу юкъа чу мел воьду а, юха-юха, юха-юха, юха-юха закапываться ца дохку чохь. Цхьана а агӀор облегчение ца хуьлуш. Соьгара хӀун даьлла те боху. Стресс хуьлу, кхин а хуьлу, массо а кепара панический атакаш хуьлу. Так, творчеством, когда заниматься йиш яц аьлла охьадиллича ахь. Я рисование, я эшар, я цхьа а хӀума, хӀара цхьа хӀума бен дан а доцуш, кхузахь Дала самукъа а доцуш, керста нахана делла ма ду хӀара, хӀара вайна делла дац олий. Проценташ яха а йиш яц, хӀара дан а йиш яц бохуш дуьйцуш дан ду, хӀинца хотя арабойла мусульманский процент ю, хӀара ю бохуш. По нормам ислама бохуш. Лишь бы дӀааьлча мегаш ду, чем подкреплено, не знаешь. Бусалба проценташ ю бохуш, цхьана кхаа-деа-пхеа шарахь хьуна тӀера цӀока охьаяккха нацеленный проценташ ю, кхечара-м 15, 20 шарана а яхйой, цхьа жимма луш охьадуьллу хьалхара, наличкой бохуш охьадуьллуш дац. Налички еш бу. Халифа кхин баш вистхуьлуш волчу дела, дахталера сан къамел, дан де, хьо варе вистхуьлу. Ахь хьоьга цара и ахь эцна элира-кх ахь соьга олучунна, цара боху и кхидӀа аьлла, адамаш дуьйцуш дерг ду, бахьа самар. Адам хӀинцалера адамаш, хьалхалерачара шайггара хьадалош хӀума ду-кх. ХӀинца аса хӀокхахь вокруг аьлча, вокруг ца баха, хӀокхахь бохуш лаьтташехь, кхин дӀа баха бохуш дерг цхьа адам ма дай, цара шайггара дальше етташ лелаш бу, бахьа сам дай, иштта. Цара шаьш завоевать мел йо, конечно, хьабаьхкина уьш. Но с самого начала иштта ца хилла-кх и дон. И ван ма веана, хьабаьхкина ма бац уьш хӀокхе. Шайн юкъахь дон, шорло, шорло, шайн караван, кхин захватить еш, забар ма яц, 200 килограмм деши за раз карадайнера боху дуй, дика бахам ма бай цу заманахь дуй, за раз карадар. Иштта хьаваьхкина бу уьш, хӀинца шайн завоевать мел йо шорйина цара, хӀокхахь иштта боху цара. Но хӀара яздечунна иштта хилла церан и ход. Кхано тӀаьхьа хьадеана кхара. Адамаш хьадош дац и, цигахь уже и ву бохуш волу Мухьаммад вац цигахь, я Жабраил дац цигахь, хӀара чисто цара бизнесменаш бу-кх бисина дуй. Шайн дагахь иштта церан бизнес ю-кх по сегодняшний день хуьлуш йолуш. Иштта хьагуш ду адам. Цигахь цхьа созидание яц. ХьайогӀуш хила шайн гонахьа мел йолу и кегий ярташ юй, хийла уьш и оазисаш, ша еш уьш хӀаллакйина бойла хила, тӀаккха кхидӀа хууш хӀума дац, кхин промысел весь в этом заключался. ТӀаккха кхин цхьа жимма дехьа-сехьа долу деза вай, като еза вай аьлла, иштта дӀадахана кхин. ТӀаккха цул тӀаьхьа завоеванеш хуьлуш, хуьлуш, лучшее пропитание на острие моего копья, гӀанима, хӀун дина бохуш дац, трофейш хьайогӀуш, хьайогӀуш. ТӀаккха дӀакхаьччахь кхин баш, шаьш йина цхьаьллигора цхьа хӀума яа яц, тӀаккха йинчаьргара хьайоккхуш и. Уьш боьха хӀумаш ю, хӀара ду, и ду бохуш, царна тӀе цӀераш кхуллуш, и хьайоккхуш ю. Тахана а церан и хӀинца болу и курайшиташ, церан семья хьажа, 25 тысяч сов голов только этих Саудов, этой семьи, 7000 с лишним этих наследных принцев. ТӀаккха тахана и за счёт хаджа, нефть, массо а хӀума карадеана, массо а агӀор дӀахӀиттийна ю церан уьш, и шайх хӀунех динарг вуй, принц минех динарг вуй бохуш. Цхьацца направлениеш елла, все государственные должности занимают они, спортивный уьш йина, футбольный клубаш йина, тӀаккха цигахь президенты клубов бохуш дӀахӀиттийна уьш бу. Иштта ду-кх церан. Даже хӀинца церан футбольный командаш а церан хилла йолу божестваш, шен цӀераш йолуш ю-кх, меттан Криштиану Роналдо ловш волу и Аль-Насср бохург а, и Насср хӀунех дина бохуш, церан цхьа идол, божество хилла ву-кх тоже. Всё это просто разрастать иштта дина-кх и. ТӀаккха доьзалш кхуьуш хилла, наложницаш ю, у нас масийтта женаш ю бохуш. Гонахьа мел берг шайн Арави хьаяьккхинчул тӀаьхьа ца совцалуш иштта дӀасабахна-кх уьш. А вопрос хаттало цигахь, вайна хӀун кхочу олий, вайна хӀун хуьлу олий, любой нахе аьлча дац, любой адаме. Мы что от этого получаем? Вопрос кхолладаьлча. Вайна салам кхаьхкина хи дуьйцу, флаш кхаьхкина хи. Вайна салам кхочу, салам кхочу, хьаьжцӀа а кхочу, ялсамане кхочу, кхера кхана вухар ду. ду шу, и ду-кх вес выигрыш. Вон, хӀорш соьмах эца а оьцуш, кхехка а дан, юха соьмах юха ма духку вон, тӀе хӀун йолу аьлла. Уьш кхехкош лелийна долу хи тӀе долу аьлла, хи дуьсуш шена. Ма йисйолу. Иза ю-кх вайна, уьш бакъдерг вайна, наоборот, во вред ю. Хи страшно урон еш. Цхьа жима ойла ечунна кхин баш дуккха хӀума оьшуш дацара цигахь. Иза динехь лай хила мегаш дуй, всё, уже вопрос закрыт окончательно. Рабство, лай. ХӀокхара хӀинца муха ойла йо хаьа, нохчийн дайша охьадиллина хӀуманна цига дӀабойла, уже дика хан ма ю, хаза хьабохуш ма бу уьш. Шеца ца дуста тхо, ша, шен ваша, шен да, лай вина, иштта дӀа а вигна цара лелош, иштта ца хьош уьш. Это, цара до, цхьа кефирш лай ша мега. До, цхьа кефирш зударий бара цара дӀадиснарг. Дистина, машалла. Это, иштта цунна и хӀума йоцуш хила, цунна ма елла уьш дӀа. Шайна тӀедиллина декхар дуй нохчий вай, вари дайша, хьайна хӀума нийса ду дац, хьайца дуста. Иза тӀе дӀайолла тоткъаш. Цундела уьш цхьанне хӀуманца шеца и дала а дина, дела, хӀара действительно гӀиллакхехь дац, хӀара оьзда дац, хӀара осал хӀума ду, хӀара боьха хӀума ду аьлла ца баьхка, лайш хилла полностью. Джек Лондонс аьлла ма дац суна, кхерехь валарх аьлча. Я миллионы лет был мёртвым до того, как родился. И хӀума ду массара манипулировать деш, и хьалчи, а вдруг там что-то есть там. Бохуш дац. Хьуна хууш доцу хӀуманца манипулировать дан дика ду, 1400, 1500 лет назад хилла бохуш цхьана хенахь уьш пайхамарш хилий бохуш дийца атта ду. ХӀокху заманахь вогӀуш цхьа а вац. Представь, де, 124 тысячи хилла бохуш ву уьш. ХӀара 25 ву, массо а уьш, эцу Къуръан тӀехь вазина ву, хӀара жуьгтий хӀорш бай, кхин цхьана а хууш ван вац. Ма дӀадойла къаьмнаш хила деза, и ша верг оццул веанарг, оцу цхьана къомо а шай, и мифашкахь передавать деш, и сохранить ца деш дац оцу кепара. И цифраш ду кхеран чӀогӀа догӀу. 360 идолов хилла кхеран юха, 360 суставов бохуш дуьйцу. Такая фетишизм ю ма цунна кхеран с этими цифрами, 360 бохуш. Любитель нечётных цифр ма ву Аллах. 124 тысячи 361 чётный ма вара. Нечётный. Нечётный, кхечарахь хила веза, суннат лелош. 360, хӀора дийнахь, шарахь цхьацца дийр хила веза. Ну, и дагадеана суна, и хӀора дийнахь цхьацца, хӀара хӀунда Делан де ду, важа вукхун Делан де ду бохуш. Хууш ма ца хилла царна 365 дней дуй. Вот, и тӀаьхьалц бай. Ну, по лунному календарю уьш дӀанисло моьттуш ву со 360. Ца нисло де, ца нисло де. Вообще по лунному календарю 30 де, вообще да, 28, 29 де бан хуьлуш дац по лунному календарю. ТӀаккха дӀадаха хӀора бетте шиш-кхокх денош. Иза шумерский хенахь дуй, хӀинца 360 ю церан полный оборот по шумерскому. Иза хен дуьйна кӀоргера генара хьадогӀуш ду, иза 360 олуш дуй. И 180 градусов, и 90 градусов, и шайга цу тӀера хьадала ма дай, иза 360. Вот. И Каждый день новый бог, да? Может, какие-то далёкие, да. Да, да. И, скорее всего, за чӀогӀа шира хан яц, не в арабское время, а вообще шумерское, или, может, ещё дальше, много тысяч лет назад. Всё-таки 360 хилийта всё оборотов Земли вокруг Солнца, я чу хенахь. Потому что я слышу, видите, с ростом Земли, и то, по-моему, учитывать надо будет. Ну, и цул тӀаьхьа дац шайн хеташ хила хир ду царна по сезонам хьаьжна дӀаери. Ну, в любом случае, да, и 360 дуй, шумерашкара дуй хууш ду вайн иза, до них Ӏийна хилла иза, пока хууш дац. Сутках, на самом деле, дуьстича 23 часа 56 минут 4 секунды яра цхьа иштта бохуш хеза суна. 59 минут. Ну да, да, иза юкъе. Короче, и шайолу секунд год вовшах тоьхча, 4 шарахь цхьа де хуьлу цунах. Да, 4 шарахь цхьа де хуьлу высокосный год. Аша-м вовшах тӀе цхьа кефирский науки царна лелаш ма дуй шу. А вай хӀокху бусалбанийн календарь вий? Цу тӀехь цкъа 30 де хилла ма дац. Это 29-28, 29-28. Всё. Лунный календарь. И закончился. Да, 360. Бутт хьакхетий, бутт гучубаьллий, буьзий бохуш, и ма еза календарь дӀаязйина царна. Толком календарь лело хууш ма ца хуьлий царна. Нохча 30 марха ца кхаьбна аьлла волу. Как раз таки нохчаша и кефирский хӀумаш лелийна, цара-м ца кхаьбна, шайн дахарехь 30 марха кхаьбна бац хьуна уьш. Нохчаша кхаа беттан марха бохуш хилла хьалха. Иза боьха бидӀа ду аьлла, дӀадаьккхира сразу ваххабисташа. Цхьадолу бидӀат дика хуьлу, цхьадолу бидӀат вон хуьлу. И дика бидӀат Ӏарбошин керахь ду къаьстар, диканиг муьлха ду церан, вониг а церан керахь ду. Хьан грязный мозгиш ахь сацийта еза. Ду дера, во времена джахилии уггар дика хилла уьш ма бу. Короче. Маьждиге вогӀуш цӀа Ӏийтина хьала веза боху я мозгиш. Цхьана подоконник тӀе я Ӏела яхкана. Ой, Ибрахим, иза мозги шо нохчий хӀума ца йисита гӀерташ, бийшина бац шо последние 30 лет. Ибрахим, уьш бацара, беза нах бац иза, Ӏарбоши. Церан квадратный хуьлу ма вац цуьнан мозгиш, хуьлий, кхечеран санна йоцуш. Ромб санна хуьлу ба? Цхьа ловкъаш таран ду цигахь. Имам ШафиӀи мозгиш царна ойла е бохуш. Мохь йоккхуш вацара Костецкий. Не вашими грязными мозгами, а мозгами имама ШафиӀи нужно думать. О, цхьа накъост хезна вара. Абу Хьанифа нохчи хилла ву, короче, цига дӀавахана. Лукъман бин Сабит хилла цуьнан цӀе цхьа, короче, цхьа цӀераш йохуш, нохчи хилла ву бохуш. И нохчи хилла хилча вай, цуьнан мазхӀабехь хӀунда дац? ШафиӀитский ду вай. Иза машен чу боьлхуш берш ма бара, цара юха цхьаъ ма бара, цхьа шеко йоцуш, Адам пайхамар нохчи хилла ву бохуш. И, иштта, хӀу ю аьлла, татари маттахь а ду, по-моему, Адам аьлча, Адам бохург иштта. Кхетам цу тӀе доьзна. Иштта Адам дош. Хьовсийша. ХӀинца дуьйцуш дара-кх. Иза жуьгтий ду. Жуьгтий ду, кхин нехан долуш ду. Цхьамма тӀе ца хуьлу со вай лелочух ду, вай кегург хӀун ду. Адам пайхамар дуьххьалера адам ду иза, по этим легендам. И нохчо хилла хилча, нохчий шайн цӀахь Ӏаш хилча, тӀаккха, получается, вай долу меттиг ю, и еза меттиг вай ваьш, хӀара са цхьа бохам дӀа а боьлху цхьанхьа, не знаю, или цхьа лам билгалбаьхна. О меттехь Адам пайхамар Ӏийна ву, велла ву аьлла, цхьа меттехь цхьа зайл тоьхнарг. Цу тӀе дирзина хӀунда ду и ламаш ду, Ӏарбойн гӀамаш тӀе хӀунда доьрзуш ду вай? И цунна ойла яй иза нах. Вай уже Адами каш карийна бохуш лелаш бацара вай цхьа. Вай Нохчийчохь дӀавай. Тем более с такими доказательствами. Ну, и гӀуллакх дац Ӏарбоша Ӏуьнкар хӀайта. И цара охкуш долу ковчег, цуьнан каш барз хила тарло. кӀахкахь дӀакхача там бу. Хаза, хьажал, хаза шайн, короче, и Ӏарбой Аллах дӀа а ваккхий, хӀунда аьлча, всё-таки пайхамар дӀа а ваккхий, хаза Адам хьалха ву, Адам, короче, раньше всех, круче всех, али. Цуьнан культ ирина дуьйна дӀадолдо деза шаьш, цхьа Дела волчу, ила-била шаьш мегаш ца хилча. Всё, иза метта нормальный вариант ю царна, иза дуьту Ӏарбой, хьажий цӀе циге ма эгӀа, и ахчанаш вай чохь крутить дар гӀоли ма ю дуккху, и ара а догӀуш, уьш Ӏарбош дӀавучул. ТӀора жима волчу велахь вара со даим и ламаз деш дӀаверзар, и на юг дӀа а верзий деш ду, и просто малх цхьа лакхе баьлча, иштта на юг, с юга хьавеш гӀуллакх делла аьлла цхьа иштта аьлла. Малх цу агӀор хуьлу иштта ду бохуш. Оказывается, цу тӀе дирзина деш хилла. ХӀинца эцу нехан Ӏарбоши доцу хӀума дац, царна ялсамани чохь Къуръан тӀехь обещать дина долу. Текущие реки боху, стоячий доцуш, иштта яздина ду цигахь, стоячий доцуш, иштта дӀаоьхуш хи хир ду аьлла. Стом хир бу хьуна беззиг боху, вай бан ма бай цигахь бац. ӀуьндагӀ хир ду хьуна боху дац, ӀуьндагӀ дац, иза хир ду хьуна цигахь боху. Йо тӀаккха шуро хьагӀайна ю цигахь, шуро хир ю хьуна, вино хир ду хьуна, йо моз дац, и хир ду боху рекаш охьадогӀуш. И суна ца хаьа, и муха хир ду, и хӀун ду. Ну, важа долу хӀумаш вай уже долуш ду. Цхьа дуьнен тӀе адам кхетар дац, Ӏадда шура дӀаоьхуш цхьана гӀолла, и муха хир ду ца хаьа, кхин понятно ду. Моза муха хир ду ца хаьа, оццул дукха моз цхьанне деза ма ца деза ду. Да алур ма дац. Ну, церан ца хилла хӀума ду-кх вай. Царна гина доцуш долу хӀумаш, да долуш Ӏаш ду-кх вай. ТӀаккха суна дагадеанера, иштта баьргаш дӀа а олийна церан, цхьаберш дац, хьабалийна дӀахӀиттийча, вай долчу агӀор дац, Грузия там, Нохчийчоь, иштта территорияш, хӀумаш гайча, сан жалостно ду моьттур дара царна, дой, и хиш, егге, плодыш, ӀуьндагӀ, мел долу хӀума ган доладелча. Банка моз хьалха а диллина, да а Ӏайна. Иштта обещать деш хилла-кх царна, тӀехӀиттина болу нахана дац и хӀумаш дуьйцуш. Цигахь дуьйцуш долу и мёд дуй, хьажа веш ву ещё, медовуха вай. Малар ма ду. А и мёд а ду боху очищенный. И муха хуьлу ца хаьа суна, и очищенный мёд. Очищенный от чего, бая? Да, да, ца кхета, ца. Дебилаш ю-кх, да, натурально. Дебилаш ю, а? Цара бан дуьйцур долуш хӀума дац, хӀума дац. Наверно, соташ яц цу тӀера охьадехкинчу хилча, очищенный лоруш хилла ду-кх цара. Вай санна растенеш ма яц цигахь, это, вай цкъа разный ю-кх это, мозош дац, моз даккха растенеш дац, езагаш хӀумаш. Церан ситуация. Царна кхин йовш ма ца хилла, да, шура а йовш хилла царна, моз а хилла, естественно, цига хьовш, караванаш лелош. Дехьа а зелень а хӀума а гина, цунна цигара ялсамани хеташ дац. Он шена гиннарг азуьйтуш хилла-кх цо, скорее всего. Иштта аьлла хета суна, кхин дальше я ма яц коьртачу запас. Гина ца хилча, шена цига эцциге шен оцу пискаш юкъера дӀавахача, эццахь гича, Ӏалелла яра, хьажа ма хаза ду, хаза плодыш, тайп-тайпана плодыш хилча. Может, иза а дӀадуьйцуш хилла-кх цо, цига чохь иштта хи гуш шена гиннарг мин кхин дуьйцийла ма дац и. Даже фантазия кхин корта ма ца хилла цуьнан. Цхьа жимма моллех лаьцна дийцарш гулдинера ас, дӀадеший вай. Доьшу шуна. Молла хилла, суьлхьанаш хьийзош, багахь ла илаха иллаллахӀ бохуш, шабар-шибар деш, хӀоре хиъ Ӏаш. Эхь йолуш цхьа хаза йоӀ гина кхунна, цул тӀаьхьа да висхьа, да висхьа бохуш, ша хӀун леладо ца хууш, суьлхьанаш хьийзо волавелла иза. ХӀара вай фольклор тӀехь ду шуна уьш. Моллий бер хӀара махкахь доцу хелхар аьлла. Моллий бераш хилла, цхьа чехка етташ, ватаний мукъам чу а баьлла, махкахь доцу хелхар деш. ТӀех волчу стагана гина уьш, корах чу а хьаьжна, цо аьлла: «Вай, шу дена хаьий аша лелош дерг?» «Хаам хаьа, амма тхуна санна дика-м ца хаьа», — аьлла бераш. Моллий бераш халхадуьйлуш. Так. Хилларг хууш волу шайх. Шайх ву ша бохуш лелаш хилла цхьа стаг. Делахь кхана хиндерг дийцал аьлла, дехар дина цуьнга цхьамма, лам дуьйцур ду ша аьлла шайх ву бохучо. Моллин дина суьлхьанаш. Цхьана дийнахь суьлхьанаш депхьар волчу вахана молла. Ӏаламат меле гӀуллакх ду ахь дийриг, къаьсттина хӀокху мархин баттахь, цхьа суьлхьа дича а, ткъа ламаз динчул мела хир бу хьуна аьлла, хаставина иза моллас. Ткъа цхьана дийнахь чу воьлла болх беш Ӏачу хьеран дагадеана. Ша-м къахьоьгуш вара, марха а багахь, молла хӀун деш ву хьажа ваха веза ша аьлла. Вахана къайлаха корах чу хьаьжна, пхьар молла волчу. Хьенан чӀепалгаш дууш Ӏаш хилла молла. ШозлагӀчу дийнахь шен суьлхьанаш дӀадахьа веана молла. «Ой, — аьлла цо, — туркхаш ма бац хьан кхарна юккъехь», — аьлла. «Го баьккхича хуур хиллехь, молла а вуьллур вацара ас», — аьлла, жоп делла оьгӀаз ваханчу пхьеро. Мурдо шен шайхе аьлларг. Цхьана дийнахь тачанки тӀе а хиъна воьдуш волу цхьа хьаьжа борз тӀехь лаьтташ волчу шен мурдан тӀекхаьчна. Ца кхета суна беха текст. Шена шен мурд ца вевзашехьа, цо цуьнга салам делла. Хьаьжа молла хир вара. Шега цо салам делча, иза вовза а вевзина, дуьхьал а ваьлла, шена шайх хиларе терра, тӀехдаьккхина цуьнга тӀекӀаре а ваьлла, мурдо шен устазе дехар дина. Кховса буьйса а яккхий, кхана гӀахьара хьо дӀа аьлла. Иштта тӀехваьлла, шеца тӀекӀараваьлла хьаьвзича, шена ца вевза дела, шайхо шен мурде аьлла: «Ванах, суна хьо вовза а ма ца вевза, хьо мила вара?» — аьлла. Цу тайпана цо шега хаттар дича, мурдо шен шайхана жоп делла: «Делахь, юххехь кхин накъост воцуш, хӀокху борза тӀехь лаьтташ волу хьайн мурд ца вевзча, кхана догӀучу къематдийнахь оццул дукха долчу халкъа юккъахь со муха вевзар ву те хьуна?» — аьлла. ДӀаваьллачу мурдо шен киснара суьлхьанаш схьа а даьхна, «Кхин хьуна вирд ца доккху», — аьлла, суьлхьанаш шен шайхе дӀаделла. Моллин моллех тера ши хӀума кхидӀа дийцар. Моллин, моллин зудчун дов даьлла хилла, зудчо эххар аьлла: «Моллех тера-м вацара хьо, молла хуьлу хьо санна, ши хӀума ду хьан молличух тера», — аьлла. «Ой, зуда, — аьлла моллас, — ши хӀума хилча тоьар ду, и ши хӀума хӀун ду те?» — аьлла. «И алахь», — аьлла. «Дера ду стаг шен хенахь ламаз ца дар, я сагӀина хӀума ца ялар, и шиъ ду-кх», — аьлла. Да, не стало, бусалба нах бухе тӀе Ӏабуьйцуш. Чётко ду. Иштта хаза кицнаш ма дара вай чӀогӀа молла нахаца лаьцна. Цхьаъ дайтар хьол, тӀеоьцу хьакха ян а мегаш дац кхана дийнахь аьлла, объявить дича цхьаъ вахана Далла дуьйцу, бери багарг, бепиг доккхуш, чӀогӀа кхиънера, дӀаяа пурам лохьа аьлча, молло луг ю иштта, ахь ца еана аьлла, дуй беана, иштта къера дуй баалаг бу, баалаг бу шега аьлла. ДӀавале аьлла, дӀавахийтина. И Ӏуьйранна, этот же ночь пошёл, моллано яьхьна кхунна аса. Ӏуьйранна яра чоьхьа ваьлча, хьакха ца хилла-кх. Ведда дӀа а вахана, моллига дийцина, Дала ду, иштта селхана вена хьоьга дийцира ша. Ӏуьйранна аса хьан чу ваьлча, ецар аз аьлча, вот, вот, иштта а олуш яа ахь, элира, бара молла вац цо. Такие, да? А? Дукха да, мел деш, ша сразу цӀанлуш, цӀанлуш шен алиби еш. ХӀа. Царна иштта, представь, иштта царах, цу хенахь анекдоташ доцург, кхин хӀума а дан а децара. Хьаьший, хьалафбе, хьаьший, сурсат места тхан. Бамба дӀаяздеш дуй шу? Маршалла ду массаьрга. Ва, Дела реза хуьлда хьалафбе. Маршалла, маршалла. Ва, Ӏилма долу нах ларбина, ши бӀе глаз баьлла со чу, хӀинца тӀаккха молла чу оьхку чу бохуш. Ай, нохчийн кефирш, цхьана хӀуманах кхоьруш бац, хьала ва, Аллах ваша жликкийр ю аьлчи, эччана ад бохуьйтур бу аьлчи, боьха бовлуш бац уьш. Цхьа моллас дуьйцучун молла ладугӀу дара. Делахь, хаттар дан чу ца вогӀу ас цига, хаттар дан дӀавахча микрофон ца лата цара. Цхьа жимма хьехам бан чу веча, маьлхиг барах царна. ХӀара собар, хӀара вуй YouTube канал вести еш, запись еш. Цхьанне хаьа вистхуьлуш вац хӀара. Не, сан понятие яц, ну. Ца, именно куьйга со, Ӏалам со хуш ва. Нахский гӀунядин история бу, сборный архив. Канал YouTube. Кхин а цхьа видео ма ю цига юкъа яьлла цӀахь юха иштта кешнаш цигахь карош. Цхьа отрывкаш шуна гина ца гина ца хаьа суна днях. Да, ду, 4 метр герга чарча тӀехь. Ну, цу тӀехь все равно цхьа а Ӏарбо йоза а доцуш деш, гойтуш положение яра-кх цига, гирий шуна иза? Цхьа короткий же цхьа ду, моллах лаьцна. Юьртара шайн моллина реза воцуш цхьана сага аьлла хилла боху, дӀаяккха а делахь, и кхаьллеш тӀе яхкера, кхаьллеш тӀе вилла мегар вацара и бохуш цхьана. ХӀоьгӀнахь лийна боху, тӀаккха цхьана юха иштта цхьана кхаьччахь моллас аьлла боху, де, хьо суна чӀогӀа реза воцуш дуьйш хӀума бахьара, со яхкера, кхаьллеш тӀе вилла а мегар вац бохуш аьлла. Вукхо кхин вогӀа а ца вогӀуш, делахь мегар ву-кх, дукха дика а мегаш аьлла, бехк ма биллахь аларна. ГӀенах молла гича хӀун хуьлу ала аьлча. Делахь гӀенах гича хӀун хуьлу, ца хаьа шена, самах гича, цхьа а пайда ца болийна хаьа шена, бахар бохуш цхьа видео дуьйцуш верг ша молла а волуш. Вай дайша цунна царах бераш хилла, иштта туьйранаш хир ма дацара вай кхарах кӀалт кхоллуш. Ша долу туьйра иштта кхара проход тухуш ду-кх. Йо, тӀаккха вай дайша, хӀу, ро бусалба хилла. Дела вазло ца хӀокху, я кхарах бераш ма ца хилла. Аккуратно ша кхарах кӀалт кхоллуш, Ӏийна-кх вай дайша. Вайнах цхьа, вайнаш а шух со, цхьа разный хьехамаш, цхьа каналаш ю-кх, цхьа дин, цхьа гӀазкхий, керист нах, цхьа дин чу бахко гӀерташ къахьоьгуш вай нохчий Ӏелам нах. ХӀинца иштта цхьа муьлш бу ца хууш болу нах, уьш чу бахко гӀертачул оха чохь хила берш. Га а гуш, чуьра арабовлуш, шайн къоман нахана са а гатдеш. Муха а дуьйцахь кху чу, цхьаъ чу а ваьлла, собар де, ладогӀал, ас любой хаттарна жоп лур ду, нохчий собар де, декъаза ма довлара, соьгахь хӀара Ӏилма ду. Любой хаттарна жоп лур ду, шу цхьана нийса ца кхетта, хӀара ду, я важа ду аьллаш цхьа. ТӀаьхьа декхар ду аьлла ца хета шуна, любой сага нохчичун шен къоман са гатдеш волу, шен, тем более, ЧӀогӀа Делах кхоьруш хилча, ийман хилча оццул чӀогӀа. И къоман саг, цунах мила ца хууш, цхьа Федя бусулба гӀертачул, кхузга а гуш, гуш лаьттача, хьадуьтуш. Бусулба хьадуьтуш долу гуш дерг, и нийса ца лаьа, и Дукки бомба вай ош Ӏанал бахана, Египте, ца Египте, аш шайн чат чу а хевшина. Аз а хӀума ца даккха цара, дукха доккха хӀума ду. ХӀинца уже конкретно 15 шо, 20 шо а даьлла, аз Ӏамина, как будто заново родиться а динчул, бовза а беза царна уже Ӏарбойн мотт. А хӀума дан ца даккха цара, шайна юкъе шаьш Ӏаминарг вовшах дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш дуй. Хьан а вогӀуш кхуза вайна а цхьа хьехам беш цхьа делахь, гучудала а там бара вайна цхьа, хотя бы цхьа 2% хила, дог-ойла ховцаллица дичи а доккха хӀума лоруш ма дуй иза дуй. Дам ца дац. Абакар, сан ийман чӀогӀа лагӀам делла, сан полный дӀадаьлла, гӀола веана сан. Цо аьлларг децара хӀинца, соьгара дӀадаьлла яра, хӀунда нир яьлла тхоьга воккха моллан тӀе гӀо баьхнарг. Тхуна мел гӀоцуш йолу запас вай уже охьайийцина, кхин сов ерг йийца цхьа а вац техьа аьлла. Дика хир дара-кх веча. Хьажал шу эццахь галдевлла, эццахь ер ду, шу нийса ца кхетта аьлла, вогӀуш мац о шайна юкъе, Абу-Бакар, Мелик, аз буьйцуш, цхьа бин болу, цхьа тӀом, ши тӀом буьйцуш Ӏаш бу-кх уьш цу чохь. Цхьа ши тӀом буьйцуш Ӏаш бу. Цхьа чӀогӀа тӀемаш хилча санна боху, уьш цхьа го чӀогӀа тӀемаш хилча санна. Битва при Бадре, при Ухуде. ЧӀогӀа дийца цара. Хьажахь цо, хьажахь мел чӀогӀа аьлла хилла цо бохуш, дац иштта. Готтур воккхавеш. И при Ухуде хилларг яра и до цхьа лучникаш дӀабойта бохуш йолу и сражение. Трофейш тӀехь бохуш. И масал чӀогӀа даладо, и массара и ма-дарра ца дуьйцуш дац, уьш просто дӀабойта и приказ выполнить ца дича хуьлуш дерг. И ду бохуш, иштта чӀогӀа даладо и. А ма-дарра дийца, хӀунда бойта дац, вообще хаза ду. И вообще хаза ду дац, цхьа жимма болош гина аьлла, и церан добыча дӀабойта дац. БӀаьргаш хьета бойла. Доккха эхь ду и дац, это уже Йо, баха, хӀун боху, баьхкина. Аллах отвернул их лица, сразу до трон тӀе хьолчу тӀетоттуш ду иза. Соло тӀом болуш, кегийчу нахана жамаӀат юкъе чӀогӀа использовать деш хила ма ду, йо. Ваьлла со Алтман иштта. И ма-дарра дийца дац, иштта дара де цо вайн дуьйцуш, иштта ма-дарра дийца дац. Дела, агӀон тӀаьхьахӀиттинарш гӀо хилла аьлла хала. ТӀаккха и долу цхьа хадис дара, цхьаммо хьуна тӀаьхьахӀиттинарг ша йолу цхьа отброс ю, цхьанне оьшур вац аьлла, цхьа грабители караванов аьлла, хиларш бу хьуна тӀаьхьахӀиттинарш аьлла. И хадис дӀадаьккхира сан английский маттахь, карош доцуш, юкъаре. Эти племена, которые промышляли разбоем, там, грабежом караванов, уьш бу аьлла, Курайшичи цхьа посол вара, цхьаммо веача аьлла ду-кх цуьнга. Уьш шула а дика бу бохуш хӀокхо. Ради наживы тӀаьхьахӀиттина. Водман, и Ухуд, и муха представление яц Ухуда? Ухуд бохург. Представление я ма яц, акхар караван хьол тӀе а кхетта, лачкъийча, дӀадекъа баьхкина хилла хӀума ду-кх аса дуй, яра ша юкъа хӀума аьллаш бохуш. А момент юй ахь юьйцург? Не, уход боху представление ю байса. Делахь кхин чӀогӀа копаться ца дина ас, и просто цхьа сраженеш ала а дукха халкъ хилла хӀума дац цигахь цхьа шайш, цхьа просто разборкаш ю-кх уьш какие-то хилла йолу. Цигахь жима эшийна бохуш дуьйцуш а бохуш. И уход гича мел цецвер вара хьано, хӀунда аьлча со ваьлла дера, цец, буьххье хьалаваьлла ас, цец а кхоллакх со, вай, хӀара бу хӀара аьлла, уход дай, и лам бу бохуш берг цара. Иштта боху. Ца кхетара суна. Ду, цхьа чӀогӀа дуьйцуш ду, и пещера ю нана йолу, и до, Абу Бакр ци ведвечи, дӀалечкъа йолу пещери, короче. Адол, битва при Ухуде цхьа хадис далда и шун хьажалаш. В достоверных источниках сахих, хадис Ибраима бин Асаад, так далее, так далее. Я видел в день Ухуда справа и слева от пророка, да благословит его Аллах и приветствует, двух мужчин в белых одеждах, которые яростно сражались за него. Я не видел их ни до, ни после этого дня. Это были ангелы Джабраиль и Микаиль, мир им. Даже Микаиль, Джабраиль, ангел представить, знаешь, телохранитель, иншаллах. Ма багара цергаш хьокхеран шеф, багара цергаш йохуш. ХӀара хача дӀалачкъа, не говорите им ничего бохуш, ша дийна ма ала бохуш. ДӀалачкъа Ӏача, мича ваханал те? Эцу уход тӀе хьалабаьхкача стрелаш бац до, сел Ӏад олу кхо, иккха туш беш ма хилла уьш. Ну, ас боху ду, и уход гинчана, ас представить ма дора вай цӀахь долу санна цхьа лаьмнаш. И пещера-м, да, действительно, лакха хьалаваха веш ву, ну, уход да, вай аьлла дац, хьо ведда хьалаволу-кх ас тӀе. Ас бакъал баккха кхийсса луш ца волу. Дехьа кхоссо, сехьа рас олу хьалаволу, хӀара бай бац олу дац. Юха хӀоьттахь хьо галваьлла моьттуш, хӀара буй уход олу бу. Вай бохуш дац. Иштта нах хилла-кх уьш дай. Гичиг байш кхетар дац. Хьол муьлхха юй, да-да. Цхьа хьол муьлхха видео чохь гина суна. Просто цхьа хьол муьлхха. Халиф, мила вара иза, кхин цхьа хадис ду, Мухаммад бин Исхак. Был сломан зуб посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, ранена щека и разбита губа. Ранил его Утба бин Абу Ваккас, который там, получается, цунна уллехь хилла долу маликаша, они не смогли его защитить, да? Ранее аса и хадис далийра. Иза ду-кх ша дерг. Путин санна делахь, малайкаш тӀаккха кхета кхетар цунна, видать. Ши малайк ларина ца хилчохь тера ду-кх цига геннара хьакхуьйсина стрела тоьхна. Ицкепара и дийцар доккхун ду, до цхьа кӀезиг кхеро цхьа чӀогӀа цхьа хӀумаш йохка кечвелла, цхьа уловка йинера, хитрый цхьа трюк йинера, аьлла дийцар дара цхьа хӀума. До цхьа комеди яра-кх, «Чёрный рыцарь» бохуш. Чохь и Ричард хӀун яхь дина вара, и вуша аьлла цхьа кечло, и вахара цхьа цӀе а етташ багара. Цхьа ицкепара цхьа хӀума дара аьлла дийцахьара, а на полном серьёзе бакъ маликаш хилла бохуш дуьйцуш. 3000 маликаш. Оццул малайкаш ларош хилча, просто так, цхьа хаттар хилча, тоьуш ма дуй, ши карчул, оццул дефицит йолуш йолу, ши карчулга а юхуш лел са гу аса. ТӀейоьхча, аса лело мел ницкъ беза. Меллиг а эчкан цхьа йина ма юй аса сетка санна. Абак, ницкъ беза тӀом бечун, хӀара уггар милла шен транспорт тӀе хуй, ишак яц, цу тӀе хуй, тӀехьа кхин тӀе таг хаьа, вай, хӀара тӀаьхьарий до индийский кино чохь санна хуьлург хилла даьлча бан тӀе кхочуш ма ца хилла. Да. Доккхун дон, за хотя бы скрыть даш, вообще он без кольчуги там первый рвался бохуш. Иза а ца язъе цара, дуй ша, ма верра хьавуьйцу ву-кх цара, ткъа хьенан берк бу вай иштта дӀавийцар. Цара яздинарг мим дуй вай дуьйцуш? Эр дац, Абу Суфьянца мохь биттина кхокхаьрга. И пайхамар ю боху, котам шуна юкъахь бохуш. ХӀокхо ма алалаш, ша дийна ву ма алалаш бохуш. ХӀун аьдинарг вуй шуна юкъахь, цхьа чоьш хӀун аьдинарг. Ма алалаш, цхьа а вист ма алалаш боху. Просто 3000 ангел ду, от 1000 до 3000 ду цигахь колебаться деш. Ангел ши кхерий дӀабаьш йоккха, короче. Иза стен тӀехула йо, тӀехьан тоьттуш ду, хаьий? ХӀокхо марзбинарш бац до, де карабаьхкина зударий дӀанисбо марзбинарш. Зударий ма гина тӀаьхьа бойду да, шайн позиция. Царна тӀе теттинарх, Аллах отвернул их лица, аьлла, царна Аллахьан тӀе теттина, дӀадерзина. Белла буй, белларш, царна тӀе, трон тӀехь олучун тӀе теттина. Делахь, хетта а ца гӀоьттуш, ша хьаькхна тӀе а вахана, цигахь чекхдаьккхина хилла вара цо. Вар шланг санна прикидываться деш, Ӏа ма Ӏийна, велик яккхуьйтуш. Хетий? Велик яккхуьйтуш, Ӏа ма Ӏийна вера. Уьш дийна балахь, вокхунна мостагӀчунна вахча цхьа нах хи мотташалла. Дийна балахь, уьш бист хир бара аьлла, цо представь де, уьш цхьа яхь йолуш цхьа нах хи моттина вукхунна. Вукхара, хӀун ала оха, хӀун ала оха, хоьттуш, не отвечайте, хӀума вист ма хила, вист ма хила бохуш, представь де, картину хӀинца. Иштта метте просто себе поставь, оццул дӀавахана волу, пал кегина. И цигахь даже со ву-кх аьлла хьалагӀатта, оццул защита, малайкаш, цӀий хилча а хьалагӀаьттина, ву со кхуза ву-кх аьлла, дош аьлла, доьналла ца хилла-кх цуьнан. Абак, Байсангур, Шамил, Жовхар, хӀинца нохчийн къомо, Юсуп, Темирхана цхьа къонах бу бохуш бац. Иштта хӀара санна, иштта дӀалечкъина Ӏийний хиъча, эр дарий цара? ЧӀогӀа кӀентий бара эр дара. Вайчу, ша къонах ву ма аьлла, со ваьлла шуна аьлла, признаться дагадара аьлла хета суна-м. Иштта момент кхаьчча. Ма ала, эр ма ала бохуш, уже шен доьналла дӀагайтина хилча, уже гучуваьлла ма ву иза. Юххерчарна а ма го, Ӏалийла, хьажа, окхунна тӀаьхьа а хӀиттина, хьан веркана. Ярам даже со ву ала а даже ца ваьхьаш Ӏаш ма ву аьлла, иштта дагадеанаш ма бу цигахь. Иццехь, Абак, иццехь представь де, Музамам вац, цо лайш бац, уьш, лайш бахаллак бе, иштта вай адамаш ду уьш аьлла. Со хьалхавер ву аьлла, минный поле тӀехула волуш, представь. Музамам минный поле тӀе вуьйчу, представь де цу момент. Со хӀинца Аллахо со дегӀан воккхур ву кхуза ша. Миллер, ва, хер, гӀаскхи, вен, и цел. Йо, шаьш а ма бац никогда на передовой хуьлуш. Они пошли сами, как козлы, вперёд, бохуш, кхетий? До того. Пайхамаре йолу логика ю-кх, Музамме йолу логика ю-кх, ю, да, да, один в один ю-кх, один в один. Ас олуш ма ду, бусалба нахе, гӀазкхий вежарий бу олий. Миллион пример бу вай, аьлла. Хьалаьцна болу пленныш хьалха дӀа чу а хеташ, дӀабахийта йиш йолуш ма хиллий уьш, кхетий хьо вай беш? ТӀаккха буьйса чулаьхаш нохчий гӀазкхаш муха байара, зачисткаш ян бохуш, буй уггар чӀогӀа наб марзъеллачу хенахь. Пайхамар са муха деш хилла? Можно ли нападать на спящих многобожников, о пророк, вследствие чего могут погибнуть их женщины и дети? Они из их числа, тӀебахийта эшкал. Цхьа а хӀума дац шуна бохуш. Мел тера ю, аша. Тера ю-кх, оцу гӀазкхаша хьайла ма юй иза, иштта шаьш геллош дерг, шайга тактика хьан ма еллий цара. Суна хетарехь, оцу Ӏарбошна дин дӀадаьхьнарш а гӀазкхий буй те, шек ваьлла суна. Цхьаъ аьлла, стаг ца елира царна юкъахь, я кхарна юкъахь, доккха хӀума ду кхин. Ну, кхин пайхамар боху, я асхьаб боху, я тахана йийца цхьаъ стаг, я иза гӀазкхаш юкъахь ца йолу иштта. А, халиф. Ӏумар бохуш хилла цига мелла, царна юкъа доьналла долуш. Ма-берра, хьайн зударш дӀанисбе, дӀасацбе, тӀе хӀума йохийта бохуш. Оцунах озалаш хилла. КхидӀа ма вац, ну, цӀераш ма ю цӀера чӀогӀа, Аннуси, Ӏуйрулли, хӀун аьлла наги, массо а цхьа специально цхьа оскорбительно, вай муха ала хьол, мудайши, пикхалли бохуш цхьа цӀераш ю-кх вай цхьа олуш. Иштта в этом тоне яркина цӀераш хета суна царна луш. Къонахаллам кхузахь дуьйцуш а дац, тагал хьакхийла нахам бац уьш тахана дуьйцуш берш. ХӀорш муьлш бу ма аьлла, хӀорш чӀогӀа кӀентий хилла бохуш, нохчашна тӀуллигам йитто кхара. Иза хьадисаш чохь, иза аяташ чохь ма яц цхьаъ таг а карош. ХӀорш мел хаза хилла, хӀорш мел хаза хилла. Хилла чӀогӀа пхьаьрса кӀелонаш къегаш йолуш, куьзга санна. ГӀолаш дарий къегаш дерг? А, пхьаьрса кӀелонаш силли бара цара. Дела, ясно. Къегаш, гӀолаш къегаш хилари, хӀун хазал ю, теги, тӀаккха и хаваца. Керла далийна нускал санна, эхь хеташ хилла хьуна аса цу тӀолла тӀе. Бестиш тӀе кӀад, ша уьтчи, я мачкуш. Аса урамехь охьахиъна бехлуш волу таг эхь хеташ представить е цхьа минота. Ас накъост воцчу, ялх шо кхаьчча беран тӀе яло гӀерташ хилла волу таг бича эхь хеташ хилла ма дац, аса. Алхана дера Сомардин дукха, Ӏийнах, ойла еш, расследование еш, ИбрахӀимс юкъадиллина, хаттар церан маттахь, эхь, оцу хӀун ду техьа цара, эхьан причислять деш аьлла, кхин ца кара ца дикх цара, цхьанна агӀор дуй. Эхь, ихних понятие, хӀун ду техьа церан понятие, эхь хетар аьлча, цхьаммо цхьа ялх пункт яьллира, иза вообще хӀума а доцург дара. Эхь хеташ ца хилла, дӀадахьа гӀуллакх дарий айту? Эхь дош церан вообще дан а дац суна айтра, эсан. Ца карийкх тхуна, селхана дара Сомардин ИбрахӀим цхьаьнгге а, чуваларх, хӀунда вайна хьан мел гуш дерг цигахь, эхь доцург хӀума дан а дац. Ихних понятиях эхь хӀун ду техьа, что это означает аьлла, кхин ца карийкх тхуна цига оцун бух цхьа а, церан маттахь эхь яр ду аьлла. Хьо кховсуш, хьо чу волуш сан накъост вацара, цхьа Ӏарбо ву боху, соьга и хӀунда боху, до, аша чу язъеш, YouTube чу просто язъеш, что с пророком битва Ухуд аьлла, иштта, цхьа и накъост гур, гур шуна юххе хӀиттина. Цхьа кегий кӀентий бу цуьнан, и Ухуд гур бу шуна, цуьнан тӀехьа нах хьалаелаш. И бу-кх и лам. Эццахь бу шуна, ша, и ю шуна цо юьйцу сражение юьйцу, и коротко ю шуна. Суна гина, цхьа холмик ю-кх. Иза-м цхьана кога тӀаьхьавалар, цхьана кога тӀаьхьавалар волчу меттиг и, со-м ма моттара лам бу. Цуьнах олуш дуй, Ухуд дац, лам цӀе юй, Ухуд дуй, эца ламе олуш дуй, дац. И хилла-кх церан и битва дуй, цигахь хилларг, представь дой аша. Церан хилла-кх, церан маттахь, наверно, лам хилла, хьагуш долу вер ю, Ухуд бохуш хьагайчиган, просто цхьа жима подъём йолуш, холм бу-кх аса кхин цхьа а цигахь. Цигахь просто гуш ду, айтол. Цуьнан тӀехьа нах хьалабуьйлуш, охьабуьйлуш, хӀоттана Ӏаш ву и цигахь хабар дуьйцу. Ну, цхьа шорта ю, чӀогӀа йоцу ролик. Но и гойтуш ю-кх цо цигахь. Цундела бахьа со цецваьллера, хӀара буй Ухуд боху аса, юха хаьттина, бу боху, вай аьлла дац. Лам ма бац цӀарам аьлла. Гора Ухуд ма бай, иштта аьлла ма дай, гора Ухуд. ХӀара ву гора бу. И сакар ашам вици я? Да, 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 и ву-кх, да, Сакар Ашан, цӀе йицъеллера суна. И накъост ву-кх дӀагӀоттина, цхьа молодёжь Ӏехош цигахь. Эццахь лаьттачу окоп яьккхича, цу чуьра хьалтесна долу латта дац тӀехьа дӀалачкъал. Кхин хӀума яц-кх цига хьагуш. Охьалачкъамин лам, хьала а уьдуш, Ӏа а уьдуш, ахьа ма бохура лелаш бу уьш цига. ХӀунций-хӀунций кхара лам гойту-кх бохуш, со а хьежа-кх цуьнга. Абсолютно. И бу кхунна, и уход, вот так вот. И бу-кх и уход дуй. Дела, Сакар Ашан мела а доьшуш, цхьа хӀума хеташ волчун интеллектуальный уровень муха хила еза те, цецволу со. Цунах цхьа хӀума а йина, цуьнга ла а доьшуш. Нах бух бакъал. И суьйли махкахь дина дара моьтту суна, и цо мохь хьоькхуш цхьа, иштта хьехам беш, цхьа воккха саг мохь ма яккха аьлла, тӀе чойхана дина. Кхеравелла иза моментехь. Цхьа видео дагайогӀуш. И роза луш верг ма ву, и роза луш верг, Найсан? А, ву, роза лу. Яьккхина специально ролик у нас распространено, да? Ой, зударий хьехош бац. Цуьнан юьхь гира хьуна кхеравелла, да ца вочу кхеравелла, да? Юьхь тӀехь гуш дара кхеравелла. Кхеравеллера, чохь кхеравеллера. ТӀе мохь хьаькхча бо, я мохь ма яккха хӀу чохь аьлла. Я оццул хьехам беш. И цхьана агӀор и хӀинца дӀадийца даьккхича, дегга сирӀерам, божаршна иштта юкъахь ду. Зударий массо а агӀор цхьа юкъара дӀабаьххий, тӀаккха вовшийн зезагаш лушший, боккха, йоккха эрчо ю кхин. Вай хӀинца тӀаьхьакхуьуна дац цу хӀуманна. Дуккха а вай нохчий юкъахь молодёжь бераш ду, шайн бизнес-форумаш йо, хӀара йо, и йо бохуш, собираться до сих-сих цхьа, скажем так, юкъ вай цхьа сообщество шайн цхьа хӀара. ТӀаккха шайн гуллой сакъера а боьду, ша вега бохург санна, хӀара хӀинца чего-то добились, цхьа нах бу-кх аьлла, дӀагайтча, и мекхаш дӀа а деш, и цӀармат дӀасаяьржина, и гамадрилаш санна, и мажош йина ша вега. Цхьатерра ден. ТӀаккха дӀадийца даьккхичахьа, кхин башха цхьа яккхий успех аьлла, и хӀума дац, по сути дела, и цхьоккхара хьаэций цхьа дӀайохкар бохуша. Цхьа типичный, эца, Ӏаьрбой санна, цхьа торгашиш хуьлуш ду-кх, да. В этом вся суть. Цхьа цецволу цӀа вахча, эца метта, зударий хӀуманаш тӀехь юхкуш лаьтташ божарий хуьлу беркатехь. Миска тухуьйтехь, миска тухуьйтехь бохуш, и мисканаш, и хӀуманаш, и духи, и ша йолу. Кхо чо а олу, и мекх дӀа а доккхий. ХӀинца губы а тӀе увеличить буьйлабелла, божарий. Операцеш еш, балдаш нисдой, шордой бохуш. Ветеран вистхуьлуш вац ма со, хӀетто боцуш. Ветеране ладугӀуш даим цхьа самукъадолу. Дуьйцург цхьа цхьаъ далахь дукха хьолахь, но и некъаш тайп-тайпана хуьлу ветеране дуьйцуш дац, корта ца долу. Олдман, цхьаъ делахь а дийца дезаш ма дуй, цхьацца чу вогӀуш. Вай но вистхуьлуш Ӏоттареш цхьа а ма ца боху, ца дийцча ца долуш ду вай. Кхета, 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 вай оцу ман, Бехк ма биллина, бехк ма биллина. Айту. Ламанхо, хезий хьуна, Ламанхо? Ламанхо, и селхана вайшимма, селхана дара и, и кхаа сахьтехь къамел деш, и цхьа накъост вара-кх шуьйра къамел деш цхьа. Ӏуьран деш ша ву ша бохуш, дац, и мила вара хаьий хьуна? Суьйранчун сине къамел, аса аль-Бурак, со холониг вуьйцу я. И мухажир цин къамел дечу хенахь вара-кх шуьца? А, хӀара вара-кх, мила вара иза? Автор вара-кх, автор вара. Валлахь биллахь, цуьнан аз дац, цуьнан хьаьжча до. Австри, Муслим Австри вац цхьа, Васан Марнах тера волу. А, и ладоьгӀча точно цхьатера ду-кх цаьршинна аз. Цу гӀуллакхана ас ца дой. Ну, иштта более цхьа, цуьнан цӀийнийн цхьа, иштта цхьа мила къамел дан гӀертар, иштта ма хӀунда вукхунца иштта дан дезаш ма дац, иштта тӀе цхьа вовшах дан дезаш дара сан хабар. Валла билла. Шал винчу санна тӀе аз терим дуй хьара суна цуьнан? ХӀо чохь хуьлуш ву-кх автор аьлла, хӀун иза. Ай, Муслим автор вуй те, шек ву хьуна цай. Запись яц, запись ву, может, кхечу кепара хетуьйтуш хила мега, амма яра иза уже аьлла вац, со мукъана ас ца дуьйцу. Хьо чу веача, вистхила хӀу ду. А хӀинца ас ладоьгӀа тахана селхана дуьйна цуьнга, сийсара ладугӀуш бахьийнера со, тахана юха вукхунга, вукхунга ладоьгӀуш. Точно цхьаъ ду-кх цаьршинна аз. Ой, автор хӀо чу вогӀуш ву, сих-сих хуьлуш ву чу. Ма дац, мила хӀу хӀу, мила хӀу ца. Эца историк ву бохуш вуьйцу СМ, МС ву, мила ву цхьа варах цигахь. Ол цкъа Закаевций цига сходняки а вина, гойтуш вара иза. Вуьйцу? Ва, дайтул, ва, и та, Вассерманнах тера ву-кх точно, Вассерман ву-кх и та. Гири он, что где, когда, чё там, Бердур Кавказе. Ма чӀогӀа яра определение. Ай, у. Церу гӀайгӀа он цуьнан, да? Иштта, и Бердур Кавказе он цуьнан, да. Айтол, и Ӏасар шок вац, и накъостан юххехь долу бераш Ӏарбой бераш дац хьуна. Ита вай долчу агӀор долчунна тера бу юьхь тӀе хьаьжжина. Кучамаш юххехь бу, цхьаберш дац тӀе. Уже цхьаболчуьнгахь йовлакх ду моьтту суна. Хьуна ролик гинехь, цхьа йоцу ю, цхьа суна цхьа 10 секунд ю, ле 20 секунд ю, иштта юкъа йоцу юкъа. Иштта берашна гарзанаш хӀуттуш юкъа дӀахӀоттина цигахь. Цу дийца мел тамашийна дуьйцу ахьа, цхьа хаза деш дац. Цара мел чӀогӀа дашо дахь а, уже нах довза доладелла а цхьа дика. Да. Явно кху чохь чу а буьйш ца дийцахь, дукха нах кего а буьйлабелла, чекхдовла долуш дац цуьнан иза. Иштта молодёжь Ӏехош ву-кх дуй, я ма хуьлу. ЦӀена шера хацарна, я мамба вег эр санна яра, старый беш, дӀабовлий яра шун цӀе крикунаш. Я хьол а маьӀ-маьӀне охьахевшина, Закаев велахь, важа а Ниццера велахь. ЦӀена шера хацарна, хӀума чекхдовла доцийла. Просто шайн ахча хӀума хьаоьцуш хилчи, отчёт я халява дӀайолу ю церан тӀаккха, дуй, кхечу агӀор дича. Вешт прекрасно они знают, аса чекхдовла доцийла вайн нохчашна юкъа. ГӀазкхийн мотт буьйцуш вуй цаьрга, по-любому дуй. До того Ӏехош бу-кх цо уьш, гуш бу. Молодой бу цуьнан, гондахь болу нах дац. Куьйгаш лестадеш, массо а агӀор пӀелгаш тӀехь дагардеш, Ӏойзина волуш ву. Тахана дукха хувцамаш бу гуш уже дуй, но юха а вай аьлча, всё равно вайн цхьа оцу хилла шариӀат, застать динарш бу дуккха а, цуьнан результат ховш бу дуккха а. ТӀаккха тахана цхьанне а ловгӀа дац, шегара цхьа жима гӀалат долуш я гӀаж еттийта. Хетий? И шарӀ хӀоьттина бохуш, шина-кхаа шарахь цу юкъахь мехчанаш ялийна иштта историш хаьа суна. Бераш ца могуш долуш хӀуманна ца гӀелла церан, но истори ю-кх реально. Мехча, ши мехча долуш, я, зудий сагий. Цу хенахь иштта дукха а ца лаьттина, кхиъна цу моментехь кегий болуш уьш дукха вуьрхӀитта-берхӀитта пайда долуш. ТӀаккха дахделлехьара, эрча хьал хир дара вай. Уьш бахбеллехьара. Цхьа лартӀахь волу саг висина хир вацара, ша вега дӀасай вахана. ХӀокху ярчо яри. Цара хӀоттийнарг. И видеош дукха яц уьш шен да ма кхаг. ХӀинца санна ца хилла телефонаш тӀе а яьржина, газехь болчу уьш санна. Уьш дуккха а гайта езаш яра уьш, постоянно дӀасай кхуьйсуш, охьайиллина и зудчун яцча, и боху воккхачу сагана яцча. Йоккха ярчо дера. И цу вайна гӀажа машен йиттина хилла и цхьа. Царна юкъахь йолу цхьа боьха хӀума иза Сулейманов Джамбулатан улле охьахиъна Ӏаш ю цигахь. ХӀинца чӀогӀа хӀу яра те, шен тобанна тӀе барт маршо яра, хӀу яра, единая сила яра цунна тӀе, короче, дина Ӏаш бу шайн. Тилла цӀе а карийна царна, единая сила. Цхьацца дош хьаъ яц из известных словосочетаний. Эсэм, хьо шекочохь вуй? ХӀун бахьара, Алла ман хӀу? Хезаш вуй те, барсам, хьажа, и Джамбулатий, кхин цхьа хаза бӀаьргаш болу молла, кхин цхьа Ӏумар бохуш, кхин цхьа кхоъ вара уьш, дагахь хьуна, и, опа. И мила ву, Ӏумар мила ву? Цаьрца и вара, Ӏумар боху, хьо вуьйш вацахь, тӀаккха хаттар дац цо. Сулейманов Джамбулат вуьйцу я? ХӀаъ, хӀаъ, и вуьйцу, цуьнан цӀийнан кхоъ хилар уьш охьахиъна, барт маршо бохуш, декъар уьш. А ца вуьйцу суна, ша ца вуьйцу суна, а вех вуьйцу шоьга. Консул царца ма варий, хьала варий, дера вара. Албаков царца вацара хьала. Шамил царца вара, дера вара. Ю, цан встреча ю вон, закрывар болчу ю вон. Тапа бевелир, когда уьш реза боцуш, цхьа собар дуьйцуш бара. Оцо ша муцур а ву санна. Просто эз дуьту ду оцу. Наушник тӀе дӀаяьккхина юза. Цхьана мохь хьоькхуш, ну, иза ара хьоьжуш, дӀа телефон даьхьаш, мохь воккха хьоькхуш постоянно. Жин ду моттийтина, кхассан цхьана мохь беш. ХӀинца бакъала цхьана мохь хьоькхуш, хеташ, ну, со тестовый нас веш вара. Олег, Газиевич, дӀасуьйтуш хӀума яра цигахь? Хезна, 100% кхетта вара со, хӀун ду. Мохь кхойкхуш цхьана хеза хаьа, суна мичара мохь беш ца кхетара. Ну, наушник дӀа а йина, до телефон шен кад бац, лерг юьллуш берг. Цу чу кхойкхуш хезаш хилла суна. ХӀара цхьа иза еша ас шуна. Статья. «Кавказский вестник», международная независимая газета. Главный редактор Майрбек Тарамов, председатель Союза исламских журналистов, учредитель, коллектив газеты. Адрес: город Грозный, проспект Авторханова, 181/12, тираж 2000 экземпляров, печатается в Грозном на русском языке. Газета основана в марте 97-го года под названием «Исламский порядок». Машалла, Майрбек. Азан дикка ойла йолуш хилла. Как орган Союза политических сил «Исламский порядок», руководитель Мавлади Удугов, в 1998 году. Выходила под названием «Исламская нация». Машалла. «Путь ислама» с января 1999 года. «Кавказский вестник» как приложение к газете «Кавказская конфедерация». А ше я хӀокхуза юкъа на этом, вокруг этого, короче, крутиться деш. Основное содержание материалов — статьи по истории мусульманства и о его выдающихся деятелях, теории исламского государства и шариата, исламского права, интервью и выступления лидеров радикальной оппозиции, часто публикуются Часто публикуются статьи антисемитского и антироссийского содержания. Газета резко критикует администрацию Аслана Масхадова и деятельность муфтия ЧРИ, который поддерживает президента. Поэтому или же мы будем строить комбайны, либо мы впервые в 20 веке первыми нападём на кефиров, и Майрбек Тарамов в Швеции сейчас. Сан просто тахана яздина йолуш санна ю-кх радикальная оппозиция, радикальная цхьа националисташ, цхьа отщепенцаш, хӀун буш бара уьш, атеисташ, националистический муш бара, воинственный атеисташ, кху ца олуш хӀума ца дисна, мел тара ю, ала тахана яздина йолуш санна ю-кх и статья. Исламский журналист бу, мусульманский ислам, хӀора дош юкъахь, короче, хӀора фраза юкъахь ислам мусульман ду, ваха а вахана Швеции а веда Ӏаш ву. Что за, блин, мусульмане исламисты, как это? Дин чуьра аравала кхерам бу хьуна, Тесла, иштта хеттарш дича. Не, подумай сам. Человек может ошибаться. ДегӀара ас иштта Ӏовдал хӀумаш, действительно, хӀинца дохко а ваьлла, со кху Швецехь ву со, цундела аьлла иштта цхьа. Нет, Швеции вахана цигахь ислам, ислам бохуш хӀума. Ну, называет вообще цхьа муха, взрыв мозга ю-кх. Или иштта лицемерие муха хуьлу? Это вообще как? Исламские журналисты боху, хӀун ду, Халид? Я не догоняю. Буддистские или кришнаитские журналисты хуьлу, Ибрахим? Хуьлу. Мазохистский баша хуьлу. Мысленно. Цигахь ца гон ша посыл, я, исламская нация. Кришнаит волуш, ша, Оцунна цхьа вот укол деша хьан интернетан, вообще палки гуш ю. Ибрахим, кришнаит волуш, ШафиӀи мазхӀабехь хила йиш юй те? В смысле, ШафиӀ ву кришнаитийн мазхӀабехь или Кришна ву ШафиӀ мазхӀабехь? Аш хила яц, шиъ цхьанне хила йиш юй те, вараса? Ну, разный мазхӀабаш ма ду уьш. Разный мазхӀаб, нохчийн хӀума, бусалба диний ду. Зол бозаг нохчий вац бохуш, лелаш нах бу вайн багара чопаш дӀаэцна. Ша я бусалба, я нохчий ца хуьлу дӀа кего ваьхча. Ай, цхьа хьадис дойуш я къобалдеш ца хуьлу. ДӀа кего ваьхча нохчий цхьа тайпанах тукхамах хьакхалуш ца хуьлу. Аса ма дин дуьйцуш, мохь бетташ лелаш берш бан. Суна-м ца карийна, я цу агӀор, я цу агӀор. Церан цхьа а лаца тӀам. Нохчий волчу бохур ду, Ибрахим. Со иштта нохчалла признавать еш ву а вац. Зикар дечарах вешаш вац со. Нохчий приветствие яц бохур ду нохчий волуш. Цхьаммо кхетам чохь волуш, коьртан дика а волуш. Так, хьайна цитату я не пойму. Повторяюсь, с 92-го года по 99-й год Ичкерия не стала исламским государством и сохранила свою конституцию. Гораздо позже, уже на этапе партизанской войны в 2002 году, Аслан Масхадов, оцу санна аьлла, Аслан Масхадовый. В 2002 году Аслан Масхадов выступил с заявлением, что изменил Конституцию, введя исламскую, но только парламент имеет право принимать такие законодательные решения при наличии кворума о внесении изменений в Конституцию, и решается вопрос всенародно на референдуме. После смерти Масхадова преемником руководства независимой Ичкерии стал Абдулхалим Садулаев. Он постановил: с началом Чеченской войны продолжалась работа по составлению проекта Конституции в полном соответствии с нормами ислама. А теперь статья 1 Конституции ЧРИ составляет: Чеченская Республика Ичкерия является суверенным независимым исламским правовым государством, созданным в результате самоопределения чеченского народа. Источником всех принимаемых решений является Коран и Сунна. Таким образом, мы подошли к логическому завершению правовых реформ, инициированных Джохаром, Джохаром Дудаевым. Считали ли вы эти аргументы правильными? Что вы думаете о Садулаеве? Действительно, преемником Аслана Масхадова стал Абдулхалим Садулаев, назначенный Масхадовым на случай его смерти. Но как Аслан Масхадов, он был в партизанском отряде в лесу и не имел парламента для изменения Конституции. Только парламент имеет возможность заниматься законотворческой деятельностью, и только народ имеет право решать такие важные вопросы, как изменение Конституции в ходе референдума по этому вопросу. Президент имеет право только подписывать законы, принятые парламентом, или решения народа на референдуме. Мы единственная легитимная власть. Собар де, собар де. Мы единственная легитимная власть, президиум и его члены никогда не провозглашали себя незаконными премьер-министрами или председателями кабинета министров. Мы были утверждены последним президентом на своих должностях и продолжили свою работу и существуем для того, чтобы организовать демократические выборы новых лидеров, которые, несомненно, появятся среди чеченского народа в ходе всех этих событий. Мы должны обеспечить преемственность демократической власти. Короче, хӀара уггар муха кӀедо муха эр дара те? Теллаг эр ду-кх вай. Ас олун кӀедеш цара мысль собрать йинера ас. Ас и Асланин, и Жовхарин кхаьнна олаг эр дара, Аллахе петух йиш аьлла. Эц Асланини, эц Жовхарини вообще шариӀат тӀе хӀу ю, и дерьмо хӀу ю хууш цу шимма. И тӀелаца шиъ гӀиртина Ӏарий, и ца хилча вай йиш яц цу шимма баьххе Ӏарий. И шиъ вообще и дин чу 10% дин дойуш хилла Ӏарий. Ас цу шинна эр дара кхаьнна олаг. Хьо ца кхийци, хӀара Президиум Верховного Совета ЦК КПСС ю. Вы незаконно в лесу приняли. Ешчен дуьйн со уже кӀумзал бац, цун кӀумзал баьккъа, и дигал головки сун гуш. Яц, туьта яц, нохчий къам а яхана ша дӀагӀур ву моттан волу. Эран къанел туьта ма ю, яц тӀехь чу просто чоьш ваъ ягга, цхьа умный, цхьа фраш кхуьйс. Жовхарини, Асланин ас бакъал бакъдолуш. Цхьа пункт яц, цхьа пункт цу шин подходить яхьаре. И хӀокхарна олаг аьлла. БӀаьрг негӀар ца тухуш аьлла хир дара-кх ас кхарна олаг царна. Суна хаьа царна, и дерьмо хӀу ю ца хааре. Не, цо хӀу баха? ЦК КПСС-шник вац. Цо баха, что незаконно деш ду аша, только парламент и народ. О, представь, де, хӀокхо. Цхьа стаг вай долчу чу даьхкинчу хенахь, Сулейманов, представь, де, Герой России волуш хьуна, уже в 2002 году даже возглавлять еш ву антитеррористический хӀун динга движение, чу лелаш, буьйсанна нах дӀакхоьхьуш, пытать беш. И цуьнан возглавлять еш ву хьуна вайша Сулейманов вац. Цара царна хӀокхара шаьш гӀовш бетталуш, короче, кисана гӀазкхий долларш таӀийна шайга, тӀе куьйгаш теӀадайтина шайга яьккхитина йолу движение яц, и юьтуш яц, къанел вир. И дего тагам цӀа хила яц, хьагучу сурта, хи таг хила. О, гонда, без этого, я дуру тя. И дего. Хьо дӀаваха а дац, дагахь вац хьо кху дуьнен тӀехь таг ву аьлла, иштта хотя бы адамалла йолуш, Делат. Доьналла карийкх цунна шен, на конце жизни. Ас тел болу бит бац, хьо къоман бале баьлла, суна къинтӀера довла аьлла. Хьоьгахь доьналла карор ду моттара суна дегал. Дела да яц хьо таг. ХӀинца представь де, нохчийн къомо определить бина шайн меттиг йолуш болу нах бац, белла болу. Ша дийна ю хӀара пришмандовка. Царна и ша дина долу боьрша доцу хӀума царна коча а доьллина, юьстахе яьлла, цӀанъелла йолу хӀара. Хьан бидо дуьйцу цӀог догӀуне и дийго, кхетий хьо? Хьан цӀог догӀуне, хьо иштта, хьо нохчаш иштта, короче, хьан доьзална а тӀе пӀелгаш ца йижош, хьо кху дуьнен тӀе дӀагӀур ю боху, Дела воккхур гӀур яц-кх. Аша эзаршкахь кӀентий ма байитина тхо шайн ден докъа тӀе шу йогӀуш, петухи шаьш ма яр йолу. Это эзаршкахь пустую кӀентий ма байитина аша тхо. Это маьршо хьаяьккхина, и багара оззина, иза мостагӀчун, дуьненна хьалха, и багара хьалха цергаш кегина мостагӀчун багара хьаяьккхина йолу маьршо яц, цу тӀе хьала а долу бийттел бале, шу вообще деша ма дац, шайн де, шайн варий де дакъа текха де, аша и дийго, шу вообще яху ю бале, ублюдкаш. А? Ахь къам цӀарах, бочча цӀарах дагина ша юха ца бовлуш, шайн маьршо и бос, и тӀе хьала а долу бийттел, хӀинца хӀара къамелаш деш, юьллу лела гӀерташ шу, и дийго Дела воккхалора. Хьо вообще, хьо хӀун мотт бе, са хеннара валар хьо. Дела воккхалора, ас чӀагӀо йора хьуна, ас хьо сацорна. Кхетий, ас хьо кхин цхьана меттехь, цхьана ден хезар воцуш, ас хьо сацор вора хьуна. Хьайн ден дакъа да, ахьан да, таг йоцу хӀума. Хьо вообще, хьо хӀун ю, я къотӀалгӀина хӀума? Хьоьга хӀинца дуьйна иштта дийр ду къамел. Хьо до нохчийн къоман дуьхьа шайн синош охьадехкина кӀенташна тӀе бийттел дӀаваха гӀерташ ву. ХӀа, ара ду и дийго. ХӀа? О, иза гӀазкхаш делла долу рицкъ дий ахь диъна долу буьйхьа хьакха хьо ма яра. О, иза цхьана метта цхьана Ӏуьргахула арадоккхур ду хьуна. О, марха доккхур ду хьуна, кхахьпа хьо ма дара долу. Это, и къам тахана маьрша даьлча, хьо проституткам дац хьуна цигахь маьрша лелар долуш. Хьайн йисана йолу боьрша йоцу ханний, но пеша чу бухкуш, нах багинарш муха бара хьа а лоьхуш дуьнен тӀехь, шайн йисана хан тӀехь чу а яккхийта, хьо проститутка иштта чохь далор догӀу цхьана, кхетий хьо? Хьайн боьрша доцу дисана денош иштта чохь, хьан да Аллахьан ракам а хӀоьттина дӀагӀур ду ахь. Таг боьрша яц хьо и дийго. Хьайн ден докъа хьойла. Шуьга иштта хӀара ца олуш берш буй, шайн нохчийн къоман къонахошна тӀе бийттал йоьлуьйтуш тахана шайн хӀара ца гуш ца Ӏаш, шу а бац ши копейка мах. Пусар хам ба, ас церан беттачул ца боккху шу пусар хам. Шайн къоман дуьнено признать бина болу къонахий бац, царна тӀе бийттал йоьлуьйтуш Ӏаш ю шу бале. Цхьа педофил, педофил ю аьлла, уьш байа гӀерташ, кхетий хьо, догӀура седьмой векехь цхьа бер царна юьжуш хила йолу буй хьакхана тӀехӀитта. Доьналла ду шуьгахь, видишь ли. Ну, нохчийн къомо дуьненна а гина болу къонахий бац. Последнее столетие, короче, шат нир дӀатохийтан уггар буй империг. Царна тӀе бехлуш, хӀара хӀума шу лелийта гӀерташ шу ю, шу вообще шу хӀун ю я? Дела да яц шу цхьаъ таг. Цхьаьллиг цхьаъ таг, ас ала ма олу шуна, юкъахь цкъа таг яьлла суна-м ца гина шу пайхамар, асхьабаш, шу царна примкнуть мел динарг цхьаъ таг ца йолу шуна юкъахь. Дера ца йолу, шу миччахьа дохкалой, хьанна дохкалой, дохкалуш ду-кх шу. Ну, и кӀентий-м ца бохкабелира. Уьш цу дин тӀехь аша Ӏехам бира уьш бакъдерг дина, ну, бохка ма ца беллера уьш. Аша велан гарза царна. Ну, шу ахчанаш хьаьуьйтуш юьллу ма ю цу хенахь. Уьш гӀарча мостагӀа слатал. Уьш бойуш болуш. Церан доьзалш тӀе бомбанаш кхуьйсуш дина доьзал, представь де, Шамилан ша долу бер, зуда цхьаьна буьйсанна тӀе бомба а тоьхна, хӀаллакьхи. Жовхар, представь де, Ӏеха а вина, телефонан переговораш кхайкхина. Да, шуна хӀара моьттар ду, мила ву? Боровой вара, мила вара до? И цунах кӀеза дира-кх, Муса Ламаев шинок дира-кх. Хьуна иштта нохчи бац хьуна кхузахь, Боровой, хьуна, хьо мила ю хаьа хьуна. Аша тхо паччахьаш эр дац вай куьйгалхой. Аша Ӏеха а беш, аша иштта, и такиеш еш, аша муха байитина, тхуна шадерг хаьа шуна, Боровой. ХӀара хьан Тузик дуй Ламаев? И цунна ца хаьа, нохчашна шадерг хаьа. Шуна хӀара шадерг марха дер ду шуна. Дела воккхалор дер ду-кх. ХӀара мац даьлла, хӀара хьал дер долуш ма ду аша мел чӀогӀа дӀалечкъичи, аша мел чӀогӀа нохчи байа а бойуш, ша лаьттах долуш гӀиртачара бакъдерг. Шу нир, шул хьалхачера а яхийтан, шу а оьхийтар ю, 729 года хьара шу музам, музам, цо бахкийтарна черга еттитан, иза Дербентехь. Кхеташ шу? Ну, тахана аш просто динчул тхо уггар цхьа дакъа дац тхуна чӀогӀа оьшучун, Ӏеха а дина, нохчалла хӀума яц, мунафикалла ю, короче, бохуш, и гарзнаш а эхкан, мел долу хӀума тхо кӀенташка охьатасийтан, тахана тхуна оьшучун накъостий бац цундела. Я аш дӀабаьхха аш тхойгара. Ну, цхьа хӀума ду, оха юхане тхой цхьа дакъа кхетор ду цу къомах, делла а, дисна а. Шу нах йоций дӀахоуьйтуш, шух теша мегар, шу дуй боций хоуьйтуш, шу пайхамарца дуй баа а буй, къарбеш ма хилли. Оха тхой доьзалшна хӀара. Со тахана велча шек волуш вац со. Вай кхоьллина Делора пусар хам ма ца боху со дуьненна. ХӀунда аьлча со уггар тоьлла болу кӀенташна тӀе а хӀиттина дӀавоьдуш ву, уггар тоьлла болу кӀентий бац, церан тӀе а хӀиттина дӀадоьдуш ду тхо, аша цаьрца харц во, аша цара шайн Ӏанийна долу цӀий дац, и запятнать дара шу бехк буй, аша хӀо дуьненна а хьалха цу кӀенташа яккхийтина йолу цӀе яц, достойно. И бех еш шу гӀо деш хилар, и дӀа а хоуьйтуш, иштта дӀа мур ду тхо. Воккхий вуй-кх со, воккхий вуй-кх со. Со иштта ицу новкъахь дӀагӀур волуш. Сайн нуьцкъ кхочургам дийр ду аса. Шу ублюдкаш яц, цаьрга церан цӀераш ца бехийта. Сайн нуьцкъ кхочуш дерг. Со аьлла шуна бехк ма билла. ХӀара ублюдкаш юьйцучун дукха деха нисло хӀара. Варо, марша вогӀу, варо, хьаллатве, дуккха а суна варо хазаз. Нагахь цхьаьна ца нислуш, кӀира а ма доли вай. Мнени интересно ю-кх суна варо. Варо, хьуна хӀун аьлла хета? Вай иштта де тӀа. Аллахо ша дерг дӀанисдийр ду бохуш, чохь а тӀе вай кхидӀа а дийшина, герга бӀараш йохуш. Доьзална неӀ хӀума хилчахьана, ламаз дайтчахьана вайга ма, цхьа, машалла, ламаз ма ду, хьан маж лелуьйту, мангет кхаччалц. Это. Марша догӀийла, массаьрга маршалла ду шуьга, кӀентий. Ахь дуьйцу цхьа хӀума дуьйцуш хир ду, ай просто нисделла хир ду. Вуьшта нисделла дара иза. ХӀора дийнахь лелар, кхин цхьа керла хӀума даьлла хир ду. Цундела дуьйцуш, Далла аьлла ду дац, айса дуьйцур дара, эс тӀаьхьа ву-кх со. Дала мукъалахь ву-кх. Дала ву-кх. И пиш, и варш, уьш новкъа хир дацара, оцу кепара новкъа хир дацара цара, нохчийн хӀума дац ца дийцахьара, нохчийн хӀума Ӏаддитахьара цара дац. Шайн политический яла, политический шайн цхьа хӀумаш кегош балахьара, и нохчийн хӀума Ӏад а дитина. Иза нохчийн хӀуманна тӀехь дац, барш чекх ца ваьлча дац, юьхькӀам ца таган. Хилла а бац, хир бац, никак барш динал хила деза, баккъал нохчий хила веза цигахь. И муьлхха чӀагӀо валахь араваьлла дац. Гуттара а олуш ду вай, дуьйцуш ду иза дац. И академик валахь, профессор валахь, и цхьа пхьар валахь, и разница яц, дац. Дешна стаг валахь, Ӏилма долуш стаг валахь. И шен нохчий хӀума адамал ю иза дац, эс тӀехь чекхвер вац цуьнан. ЦӀа хир дац цуьнан. Цуьнан яхь хир яц. И иман бохуш дерг, я гӀуллакх бохуш дерг, цхьа хӀума дац, дац. Хилла а дац. Цундела царна и лела а ца хаьа, и муха лело деза а ца хаьа. Цундела Ӏаддитахьара цара, кега а ца деш дац. Эс шайн кӀажошка вахьа а хевшина дац, Ӏаддитахьара. Варш еш ма дара. Кхин ву, ир дара еш дац. Просто хотя бы дац, хотя бы Ӏад мукъане Ӏайш, Ӏад мукъане Ӏайш чохь дац, и чӀар-чӀар ца еку. Ӏад мукъане Ӏайш, иза доккха хӀума дара деш. Доккха накъосталла дара деш дерг. Массаьрга бохуш дац. Шаьш деш, дара шайн нохчийн хӀуманна тӀехӀиттина шу дацахь дац, кега а ца деш, Ӏад мукъане Ӏайш чохь дац. Шайн нохчий Ӏебир долуш дац. Церан цӀий муьлуш, церан цӀий муьлуш, издеваться деш дац. Даша а ца деши шу, даша ма деш вах. Шен вара дени кхахьпни шен дала. Вай, шаьлча вон халиф дац, къамел дац, мух далахь, мух далахь дац, просто так оций хаьа, просто так дуьйцур оций хаьа. Ахь аьллачунна тӀехь ву хьуна со, Дала мукъалахь. Хьуна дика хӀун хета хаьа варо, и Аслани, и ажа вац, Жовхари, уьш сан да, сан дайшах, сан муха ле, сан чуьра, сан да валахьари, сан деваша валахьари, суна мел хала хир дара царна тӀехӀотта. ХӀетто, цхьа сай болу дера олу моттар дара аса царна. Суна сай болчул чӀогӀа декхар хета со царна хӀума ца алийта варо. Дела да хета, шенаг тӀехуттуш цхьа, со стороны цхьа, Дела, шен да волу дела, защищать вора цо им, шен деваша волу дела вора цо им аьлла хетар ма дарий. Цхьа хета тамехь нах бу-кх вайна юкъахь. Со тахана церан чул чӀогӀа декхар ду царна тӀехӀотта варо. ХӀунда аьлча, со хӀокху дӀавогӀанчохь бовзуш кӀентий бу-кх уьш дуьнен тӀехь, йиъ маьӀӀехь. ДӀакхаьччахь бухахь бовзуш бу-кх и кӀентий, бац, хӀоршин тахана хьала а долуш, я тӀе бехдалийта боху. Паниковать ма е, а чуьра. Мухаджир, и нохчий къонахой буйчу хенахь, и суьйличун, и очко, и цу представь тӀе ма чӀогӀа Ӏадина хилла шу цара. ХӀинца и очко детталуш ду-кх шу, и къонахий цӀе яьккхи, очко гар, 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 гар. И очко деттало-кх шу. Ма чӀогӀа кӀентий хилла уьш хила, Мухаджир. ГӀарт каьжна шу очко тахана деттало-кх церан цӀе яьккхича. Хьан, хьан? Дагестанцы. Страна гор, сыны гор. Центр джихада. Не нацисты. Йийчал къамел юй. Паник ма ю. Мухаджир, Мухаджир, хабар де, юкъарвелар со. Хабар де, юкъарвелар со. И нохчий къонахой бац, муьлха заманахь хиллаш. Мухаджир, и нохчий къонахий бац, цу къоман къонахий. Уьш буьйцучу хенахь шу бусалба динан нир йолу, шу эмперин нир йолу, шу геройшин нир йолу. Представь де, шу вай воцуш волу суьйли герой вац. И гучуваьлла тхо бовар. Имам Шамуэл, имам Шамуэл вац, Байсангур кӀелахваьссина верг волу. Кхахьпаш кхидер долу. Иза тӀехь гучу ма даьлла тхуна, представь де, тхой хӀуманна тӀе юхадаьхна. Шу пидорас шуьга кхетта тхо, шу лулахой ю бохуш, шу нах йоций. Настоящий, блядь. Проститутка, блядь. Цхьа лексик, шайн лексиконца ларъеш шу кегий дац, цхьа жимма. Билла, къинтӀера довлаш, Дела, ас къинтӀера довлаш, ю тӀаккха къинтӀера довлар, доьп нийса ца элар, петухи, шу къаллахи петухи ша хьакхалуш яра имам Шамуэл, имамат Кавказ дӀахӀотто веана, бусалба дин. Бакъдерг де, чӀебарлош, чӀебарлош, чӀебарлош ниртвой танцанг цӀа шозза, юха, короче, нохча зарборг, иштта гӀуллакх хир дац аьлла. Кхеран къонахий охьабохкур бу вай дуьххьал аьлла. ЙогӀа, йогӀа, Гунибехь, Гунибехь охьаховша деза вай аьлла. ДӀа а бигина, заман итбина. Петух ша ма яра йолу. Ямарт петух. Кхе пайхамар ма хилла иштта ямарт. Представь де, вахар во, цига дӀа а кхайкхина вай къонахочун го бойтана, едда дӀайогӀана ма ю хӀара. Представь, Калугехь пенси дохуш, Ӏийна ю кхе герой. Халиф, вай муха эр догӀу лаьцна, чехка хир ду, и Мухаджиров Тесла вистхила веана вара иза. Вистхила вай Тесла? А, бехк ма биллаш, да, со дӀавой, со ладугӀуш хир ву. Йиш яц, йиш яц, шаьш вистхила цунца. Тхо Тесла доцург ма дийциталаш соьга кху чохь, пурба дац шуна соьга доцург алита. Маршалла ду массаьрга, цхьа хӀума эр дара ас, стага шен дог лозуш волчо бен иштта къамел дийр дац, халифе цхьа аьлла хӀума дац, шен дог лазаре тера. Ца лозуш берш вайна гуш бу. А кхуьнан гӀуллакх дац, нохчий хӀума дуьйцучу хенахь, нохчий къонахой буьйцучу хенахь, юкъа хилла, хӀокхунна вообще отношение шу ма дац. Вообще эцу юкъа дакъа лаьцна хӀума лелийна волчу стаг вац, нохчий шайн хӀума дуьйцучу хенахь, истори юьйцуш, шайн къонахой буьйцучу хенахь, юкъа гӀерташ хӀокхунна вообще гӀуллакх дац. Эти. Вай цхьа суьйлаш шайн хӀума дуьйцучу хенахь, эцу чу а вахана, цо шайн къонахой са дуьйцур дац. ХӀокхунна вообще гӀуллакх дац. Нохчий хӀума дуьйцучу хенахь дуй шайн. Шайн сингаттам буьйцуш, шайн дӀакхелхина къонахой буьйцуш. Шен дог лозуш волу стаг шен къонахой буьйцучу хенахь дац, хӀокхунна юкъа лелха гӀуллакх дац вообще. Ба, дин юкъа хӀитта гӀуллакх дац, цхьа а ма юкъа хӀитта гӀуллакх дац. Пример, ба, ойла йиш. Мича къамел дан деза хууш вац, хӀунда аьлча, И шен боьхалла хьагуллуш чу веана ву-кх и, дац, тӀаккха и нахана гуш хилча дика ду и, ну, термер боьхалла вац. Дика ду иза, дика ду, дика чӀогӀа дика ду, йоккха, хӀокхо, шаьш, шайн дагахь дика гойтуш ду, хӀара цхьаъ ма ваций. ХӀокхаьрга дагахь дика гойтуш ду, хӀара дика ду цо аьлла, и шайн боьхалла. ХӀунда аьлча хӀокху ладоьгӀна ца хилча, хӀокхо ца дитча, нах шайна цхьа накъостий бу, вежарий хир бу бохуш Ӏаш бу цхьа нах бац. ХӀокхарна ваша хила хӀун дан дезаш ду хаьий шуна? ХӀокхеран лаамехь лела а лелаш, кхеран хьалхара кхеран хӀумаш дуй тӀе а лаьцна, кхеран гӀиллакхаш мел ду, хӀокху хӀорш санна бохка а белла. Хетахь, лела везаш, ваккха хир ву хьо кхеран ваша. Кхунна ша мила ву ма хаьий? А кху чохь болу нохчий, цхьа кхин нохчий бу до, Цхьа болтать деш, бохкалуш болу нохчий бац кху чу, кху чу болу нохчий, кхин нохчий бу. ТӀаккха хӀокхунна и нохчалла юьйцу ца лов кхо. Аллерги сразу гучу йолу кхунна цхьа бос цӀелой хӀума хуьлий, дуй цхьа, гуш ву вара. Ца лов цо. Но цунна цхьа хӀума дан и таг валахьара, цо и дуьйцур дацара. Таг хила цуьнан агӀо яа яц. Нохчичо шен нохчалла юьйцуш, шен геройш, шен хӀумаш дуьйцуш, шен юкъа а иккхина, цхьа хабарш дуьйцуш волу таг вац. ХӀокху чу а воьхуш сих-сих. Хьо чу витарна, воккха ве хьан, чу витарна, хьо чу витарна, ахьа хӀинца цхьа нормально хӀума ца олу те бохуш. Ма витийта вуьтуш верг, ну цхьа а хӀума хьоьгара долуш дац. Хьо хьайн къомана ма вац пайденна. Нохчийн бита, хьо хьайн къомана пайденна таг ма вац. Ахьа хӀун дина пайденна? Дийцахьа, хьайн истори кега а яй, иштта цхьа листать а яй, хьо хӀун дина таг ву? Цхьа а хӀума дина таг ма вац хьо. Велли со. Юха ала лаьаш валахьа, Шамилех нохчийн син хила долу ямартлох лаций, Шамил син йолу ямартлох лаций вистхилахь аьлла, иштта хатта ца мега цуьнга, и цунах сан кхидӀа цо бакъдерг дийца. Суна хьалха хаьара, хазар-кх, иштта суьйлаш, ца беш положение яьккхичи, шу нохчий къонахчун кӀеллара гӀант дӀадаккха гӀиртина нах яц шу аьлчахьана, и боккха, и царна эшам бу олуш, иштта цхьа движение. И гӀант дӀадаккхара тӀетоха мегар ду хьуна, Халиф, юххула. Суьйлаш юкъехь, вай кӀентий бу, нормально кӀентий бу, суьйлаш юкъехь вай. Нормальча, ну, ма ца бано, дукхаберш хӀара санна бу. Кийрахь зависть йолуш. Лулахо хӀара нохчий гуш дуй, шу са да ца лу, шун дац, шу са дечу хьайн луучу кепара хьан лелийла хир дац. Латташ дӀадала дезар ду, кхин ду, кхумаш ду цигахь. Луур дац дера. Первый латташ хьадала дезар ду. Дукха хӀумаш ду-кх цу тӀехь. Луур дац де. ХӀара санна ма буй дукха болу. Основная масса эцу къонахой бу, царна хӀума ца боху вай. Суьйли вара, но эцу юкъ хӀара санна нах бу мел беш и болтать деш. И дин, и ма юьтуш дац, хӀара санна нах бу. Сам суьйлаш цхьа дов дац, мостагӀалла дац. Но хӀара нах буй, хӀорш бу вайн чу са дац лууш. ХӀара теш бехкаш беш даиман. Иштта дац, мезаш юкъахь. Мухаджир саннаг, шанаг сан бакъдерг эр далахь, воза вогӀийла и чу веана, бакъдерг дийца. И Шамил сийна йолу, гӀант даккхар, и вот, и бакъдерг дийца волахь, воза ваха. Ну, цхьа ма хаьа, ас хьасто ца боху, Халиф. Халиф ледара нахана юкъера вац, ледара нахана юкъера ваьлла вац, ша ледара таг вац. Шен къомах дог лозуш къонах накъост ву Халиф. Ас цунна хӀун эр ду? ХӀара иштачарна цхьа хӀума ала гӀерташ чу иккхина ву. Массаьрга делла, чу иккхинарг мила ву ца хаьа суна, СМ, хьо адам дац суна. Цхьа хӀума дагадогӀу шуна? Рамзан Нишин постехь тӀара тоьхча, Рамзанас и мел долу шен эскар хьа а эцна, суьйле чу хьаьжча хан, йойдера кхуьш оцу бухлара. Шаьш кхин нах ца хилча дац, Ӏа тӀехьара уьш дац, кхин са а ца луш. Шайн мезеш юккъехь шайн дац иштта дӀаяха хьаша, Ӏа тӀехьара. Тхуна Ӏиттарш а ца еш. Тхоьлла шух къонахой хир дац, шайн дахарехь. Имам Шамил суьйлашна герой хир ву, но 24 шарах, ну, 40-го года, хьавеача, 40-го года беспрерывно эцу къомо тӀом бина бу нохчий, 24 шарах тӀом бан аьтта дац. Хьалхалера тӀемаш чӀогӀа беспощадно хилла, гӀазкхаша шаьш-шаьш признавать деш. Къа ца хеташ, шаьш муха байора. Бен хьовха, дӀадоьлхучеран и колодец, мел йо яга а йой, латта къа хьалдолчеран кӀа дагадой, мел йой, цхьа хӀума царна йита а ца йуьтуш. Висниг лам чохь дӀалалур ву, эцу чохь мацалла лийр бу, шелонна мацалла шайх ведда ваьлларг вуй, шелонна мацалла лийр бу бохуш. Представьте, вроде ведда ваьлла, шелонна мацалла и бераш мел деш деш, и 24 шарах, и цхьа тӀом. Цул тӀаьхьа, цул хьалха нохчаша деш бина бу. ХӀорш а тахана и таг шен герой ву бохуш. Вай и волчеран шу мичахь дара те, шу суьйли, цунна тӀаьхьа хӀиттина. Тхуна хьа а ца вайча, шу хӀунда ца бора шен маьрчо? Шайн Ӏад витийша и герой? Кхин цкъа Ганнибал, маршалла ду массаьрга, со хезаш ван вуй вообще, меня слышно? Хезаш ву, марша ву. Хезаш ву, марша ву. Делера маршалла хуьлда, хезаш хилахь, нормально всё. Да, хӀинца и вообще, и Шемель уже кӀордавелла, хьех-мерх чекхваьлла. Вот это он не предмет для обсуждения. Вайна герой вуций, для меня он не герой, вайна аьлча нийса хир вац цо. ХӀокху хьан а веана, вай мохк хӀаллакбина, потом он сбежал, и всё. Кхин цо дина хӀума дац. И шариатское правление, туда-сюда бохуш, цхьа движенеш лело йина цо. Шиъ-кхоъ юрт яга а йина цо. Кегий юрт ю цхьа пхиъ-ялх цӀа долу. И нах багийна цо. Ну, беспредельщик хилла-кх иза, Дела да, хӀинца там тысячу фактов можно привести, ши-кхо юрт йоцург а. Он был беспредельщиком. Ас эцу суьйлашкара хӀумма вай леха оьшуш дац, диканиг, вониг леха оьшуш дац. Вай диканиг лоьхуш, вай диканиг лоьхучу хенахь хьагуш дерг вайна кхочуш дерг хӀун ду хаьа. Цара хьуна диканиг шайн лур дац. Цара вониг бен хьакхочуш дац вай. Цундела бусулба буй, бусулба вежарий, балха Ӏадбитахьа бусулба. Ӏадбитахьа уьш муха балха. Ахь хӀун до уьш юха-юха кхочуш? Ас бах, цара диканиг лур дац вайн, шайн диканиг лур ма дац. Вониг бен лур дац. Вай цаьргара хӀуъа лехча а вайна кхаьчнарг шен истори тӀехьа а кхин, хьайн исторехь хилла долу хӀумаш. Эцу нахехь къахетта, хьуна ган ца гарх цхьа нах хьегна болу бала ма бу хьуна, суна истори ца хаарх, суна ца хаара аьлла, и хилла дац бохург ма даций. Суна ца хаарх, цхьамма яхкина суна ца хаьа, иза олу-кх. Цхьа молодёжь кхаьчча иштта тӀом хилли нохчий бан ца хаьара шена. Ва хьуна ца хаарх, эцу къомо хьегна бала, байа а бу, шел бай, хьуна ца хаарх, хьан бехк бу, хьан бала ца хила. ХӀинца, допустим, суна цхьамма ца хаарх, сан къоман и ца хила бохург ма даций. Ца хаьа, хьайн тӀехь кхиа хьажахь. Хьан хьайн бехк ма бу, хьан бала ца хилар ду-кх. Бала беггам ма хаьа вайна массарна а хаьий. ТӀехь кхиа, тӀаккха ойла йира йоӀ. Юхаш волу и ца хилийта, лалур ву хьо царах. Уьш генахь бац. Мичча хенахь даиман иштта уллехь, уьш генахь балхьарма, и хир дацара вайн хӀумаш дац. Уллехь болуш даиман ду, уллехь болуш. Даиман цхьа хьа а гаро чу хьоьжуш хилча муха хир ду? Хьо нормально цхьа ваха ярташ ву, и лулахо нормально ваха ярташ вац, езачу хенахь дӀа а ца ве, нормально асар а ца ду, хӀума а ца ду. Ну, хьан асар нормально ду, ахь къахьоьгуш, хьан а гаро чу хьоьжуш ву и даиман. Хьо вац цуьнан агарочу, хӀунда цуьнан агарочу чохь йолуш шу ма яц, хӀунда цо е ца ви, я асар а ца ду, хӀума а ца ду. Хьо и кхаба гӀерташ дац. Ца оьшу вайн, ца оьшу. Вайн ницкъаш бац, вайн хилла гуш ма ду вайн. Кхин дӀакхехьалур ду вай, кхехьалур хӀинца цара, кхин хӀума ца хилча, шолгӀа тӀом бан иза. Хотя можно было избежать, гӀазкхи чу бохур болуш бара, но и адрес хир дацара-кх вай, эццал боьха адрес хир дацара-кх вай. Цхьа дуьненан гӀо дан, гӀо дош алийта, меттиг ца йитира-кх цара вай. И хӀоккхул маж ваьшшина бан иза. Дуьненан дош алийта дуй. Ца элира-кх цхьаммо, Ӏарбаш динарг вайна гуш дара. Ахь Ӏарбой вайн накъостий хир ву бохуш волу стаг, хьо галваьлла ма ву, йой. Хир доцург ма дийцахь, Ӏарбой бусулба вежарий гӀо дийр ду, цхьа а ма дийр дац, ма кхоссахьара кӀам. Безответственно ма хила, серьёзно хӀумаш ду, цхьа шахматехь, шашкехь ловзар дац цара, футболехь ловзар дац цара. Футболехь меца, хьо эшийчу ма ца хилар. ХӀокху къам ма ду. Хьо къоман сагатдеш волу, хьо уже корта а болуш, цхьа хӀума а долуш хила везаш ма ву. До цхьамма аьллерий, вукхунна хьан яздинерий бохуш ца леладо и къомамаш, иштта лелош ма дац. Седьмом векехь цхьамма аьллера, вукхо яздинера, иштта ца леладо. Велли со. Ганнибал, да, бух ца кегийча хьан, как в современном мире они нормальные ребята, суьйли буй, дагестанцы, скажем так. Ну, когда ты начинаешь копать туда вглубь, и ну, царна. Ой, цхьа глубь дуьйцуш дац, ой, берзар, шайн молланаш дӀа а беги, шайн молланаш дӀа а беги, шайн суьйли махкахь хӀоттаде шариӀат боху вай, цхьа бухке, боху, аша хӀунда боху. Вай иштта, иштта хӀокхунна боху, хӀо тӀехь тхо къам ца хуьлу, шуна и гучу хӀунда даьлла. Ва тӀаккха собар де, аша хуьлий, пайхамаро иштта аьлла хир ду аьлла хеташ. Юха пайхамар кего ваьккхина, кхарал дӀаяьлла хӀума и пайхамар. Представь де, бешам болу зударий бераш дайчи къа дуй шайн, дац шуна бохуш. Церан зударийн прямо цаьргахь никахӀ беш. Цхьа ишша долу берца вуьжуш. ХӀара урамехь йоьдуш лаьтташ охьахуу бехлуш. Цхьа вообще йоккха ублюдок ю-кх, представь де, пайхамар ю аьлла, коьрте яьккхинарг тхуна хьаеана. Вообще нохчашна хӀун ю ца хууш. Тхойга вийцинарг цхьа гайта тӀулг бехкана, цхьа миска цхьа пайхамар ву. Лехча карош вац тахана и пайхамар. И гой хьуна, и цо лелийнарг лелош буьлуш бу, цо лелийнарг миччера. Культуранца, кхечу хӀуманца царел оьшуш хилалаш, или цара нормально хилалехь охьатаӀийналаш. Оцу хенахь культура, и цара хьаяьккхина Сасанидов импери, Византийский импери культура намного лакхара хилла, хӀокху хӀорш ма аккха хилла. Но цара хӀун дина? Шаьш хьаяьккхича уьш шайла охьатаӀийна. Цундела эцна Ӏаш болу, Сирехь, кхечанхьа Ӏаш берш, яьссамаш. Нохчий ца боху цаьрца. ХӀунда аьлча гуш бу вайна Ӏарбой. Ца догӀу вай цаьрца. Цхьанне хӀуманца ца догӀу. ТӀаккха хӀара нах царах тардан гӀерташ хӀара нохчийн къам дац. ХӀара иза важа ца догӀу. Хьо тарвеллехь, со тар ца ло, хӀунда аьлча ца догӀий гуш ду суна. Суна эццал опуститься дан ца лаьа, Ӏад витахь со. Со сайн нохчи ву бохуш вара. А хьо бусулба нохчи ву баха, ца догӀу. Хьо бусулба нохчи хуьлуш хьо опуститься дан дезаш. Маршо ду шуьга, массаьрга. Со тӀаьхьа ца хуьлуш верг хӀун ду хаьий шуна? Дагестанехь полностью шариат долуш, кхидӀа иштта продолжать экспансия еш чубогӀуш бу уьш вайна, тӀаьхьа хуьлуш вац уьш. ДӀанисделла ду цигахь, дуй, Дагестанехь полностью? Ду, шариат ду, прям в центре города шиъ гейт. Цхьа иштта къамел дечу хенахь, цхьа гӀиллакх лецира цуьнан, цхьа хӀума ца олуш, нохчий накъост вара аьлча. Хьан накъост нохчий ца хилла хьуна дац? Хьан накъост нохчий хиллехьара, хьо хӀокху чу еана, нохчичуьнга дац, забарен, хӀума аьлла, хӀуттур яцара хьуна, хьо хӀуттуц, хьо ма яра йолу, дуй, вели шун баркалла. СМ, марша вогӀийла, Дела, да, хьо хьаьнгара ву, я не пойму это. Кто тут заходил? Муджахид дуй, муджахид боху сахьт, шнир ю-кх, чугӀа лелаш дац. Ой, стоит ли к шарю обращаться? Ой. Нохчийн мотт, нохчийн мотт Ӏамийна цо. И просто Ӏамийна ма бац, и нохчийн мотт беш Ӏамийна ма бац цо. Нохчийн мотт беш Ӏамийна ма вац. ХӀара санна нах ма бу. И нохчий бӀаьрг гича мегаш воцуш волу стаг, и нохчийн мотт Ӏамабар цхьа подозрительный хир хьуна дац. Ю, веанера хӀокху чу. Бакъ веана, и ламан хӀу, и нохчийн накъост ву аьлла, и дац, и хӀума дац, цуьнан доцу гӀирс дӀадаккха дезаш ду, хӀунда аьлча накъост нохчийн ца хилла. Это хӀара санна цхьа нохчийн мотт буьйцуш цхьа хӀума хилла хир ю. Нохчий, денал долуш, кхин оццул чӀогӀа хӀума дуьйцу бац, но са хир вацара иза, и суьйлий. И хилчий цхьа меттахь, я чувоьллинчара нисвелла, суна нохчий суьйлий нисвелла яра, да? Оцу суьйличо никогда в жизни, дуй, нохчичун цхьа. Эсен, вай хьуна, хьо нормально нохчий хуьлу хьо, но хӀокхеран хӀумаш хьаэца волавелча, хӀокхарах тарло-кх хьо, ахь ледар нохчий хуьлу. ХӀокхеран хӀумаш хьаэца волавелча. ХӀокхеран хӀумаш хьаэца буьйлабелла-кх вай нах. Цундела хьуьжарш, и мелла, и молланаш, и мелла лег, цундела яржийна ма яй вай, чу ахча тоьхна. Ахчанца латтош ма яй, ахча алча. Накъостий юьртахошца лалам бу-кх сан. Примерно, раз, видите? Хазнех сан. Иштта хила дийх ма дуй хьуна. И нохчий мел чӀогӀа валахь, и цу хӀуманна тӀе верзи, и пайда боцуш вер волуш ву. Роде тӀе верзалц, шен хаза нохчий гӀиллакх хӀума хаьа цунна, важа ца дойшу цунна. ХӀунда аьлча шен хьан деана ду цо, но, значит, тӀе верзи, цунах ледар нохчий хир волуш ву. Цундела хӀара нохчий шен и нохчалла дӀаяккха, хӀара мел долу хӀара ахча ма ду чу детташ, ахча гуш ма ду вайна, хьуьжар, институт, мел ю кхобуш, ахча ма ду чу детташ. Иштта ца даккхалахь, вохкур волу, кхин дац, вохкур волу нохчий оьцур ву вай аьлла, вохкур верг. Шен нохчалла юхкур ерг вуй, бовлуш бу уьш. Цхьацца материальный проблемаш, кураллаш кхосса еза, цхьамма машен хахка лаьа, вукхунна цхьа цӀено дина, цхьа таг хила лаьа, цунна таг муха хуьлу ца хаьа. Нохчий хьалха до, машенаш хоьхкуш, хӀумаш хоьхкуш хила бац нохчий, хила болу нохчий бу хьалха. Шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш, къонахалла долуш, иштта яккхийтина. Тахана машен а эцна, цхьа еза машен а цӀенош а дина цӀе яккхийта гӀерта, цхьа волу таг пайда боцуш ву ваьлла. Нана юкъехь иштта къаьста гӀерташ. Цунна ца хаьа ша лелорг хӀун ду. ХӀунда коьрташ дац цунна, кхетам бац. Цундела чу ахча ду детташ, нохчийчу детташ долу ахча хьовсийша. Что, юьйцург чохь юха гӀовгӀанаш ю. ХӀокху чохь цкъа суьйли бохург хӀун ду, ашӀариш бохуш чу веана, и цхьаъ вуьйций? Мониторить деш ву кхара хӀокху чохь ладу. Болх хир бу-кх цуьнга хӀокху чу ладу аьлла, просто долуш вац цунна, чу хаийна хир ву-кх, хӀун ду. Просто долуш вац цунна. Ветеран, со ховш вуй? Ат хезаш ву, хезаш ву, хӀа. И цхьа нохчийн мотт бийца хууш ву боху, и суьйли вуй аша? И ву, и ву, и ву, хӀа, и ву, да, да. Ветеран нохчий жима а вац, и хьан хетарехь, хьан хазарехь. Нохчийн мотт цунна иштта а цунна нохчийн мотт бийца Ӏеммехь, и мотт Ӏемчахь цунна нохчийн гӀиллакхаш ца Ӏемма аьлла хетий хьуна? Нохчийн гӀиллакхаш ца гина ву аьлла хетий хьуна? Но шен болх беш ву, болх бан дезаш ву. Суна хӀун хета хаьий хьуна, Булат, и накъост, и нохчий бӀаьрг хьабаккха везаш вац вай. Цо Ӏамийна болу мотт бац, по работе Ӏамийна мотт бу аьлла хета суна, 99%. СМ, и муха валахь, и вайна хаар, и вийца оьшуш дацара. Нохчийн мотт хууш волуш, нохчийн юкъахь Ӏичи бен нохчийн мотт Ӏемар ма бац. Нохчийн мотт хууш волуш, хӀокху чохь цхьамма суьйли аьлча, суьйли бохург хӀун ду, суьйли хӀунда боху ахь бохуш, цкъа хезар и чохь. Хьанга Бутосий вара, хьанца вара цхьаьнца. Сийсара дарий ахь? Сийсара цхьа де даьлча хьалха дарий терахь. И дукха йоцуш ду хӀинца хӀокху дешкахь. ТӀаккха, цунна хьолла, солла хӀокху чохь мел волчу лаьлла санна, дика нохчаш суьйли хьанхола, суьйли муьлш бу. Царна шайн чохь хаза оьгӀаз дӀахоьцуш долу, дӀадуьйцуш долу, шайн дайхала хьадохуш, дайша цхьадой бойзачара дуьйцуш, шайн чохь лелийна долу хӀума шадерг хууш ма бу уьш. И хууш долу, иза а ховш, юха нохчийн юкъахь Ӏаш, нохчийн мотт Ӏемаш, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедал гуш, хьалакхиъначун, и шайчарна, и оцу бух, и шайн бух ца бийца, со хӀун ала дуьйцур ду. Булат, къинтӀера вала, юкъара ваккхарна. Суна цхьа хӀума хаьа, кхунна нохчийн гӀиллакхаш хаьа, нохчийн мотт хаьа. Ӏийна вай юкъахь, кхиъна вайн юкъахь. Цхьа хӀума ду, хӀокхунга ладугӀуш болу нохчий буй? ХӀокхо дуьйцург дош хеташ, хӀокхо бусулба динца болх беш ма вай нохчий юкъехь. ХӀокхунга ладугӀуш болу нохчий барий, царна мотт хуур бац цунна кест. ГӀиллакх цаьрга нохчий хир дац, хӀунда аьлча хӀокхунга ладугӀуш, хӀара беллой буй? ХӀара боьхар хӀокхунна хуур ду, и нах эгӀо дезаш ву хӀара. ХӀара нохчий буй? Цхьа а истори, цхьанна ма бала боцу, школехь доьшуш йоцуш, хьуьжаршкахь доьшуш, хӀокхо и нах эгӀор бу. И до Багауддин вуй, га ма гини суна. Масийттаза веана, га ма гини суна Багауддин. ШолгӀа тӀом бац. Ас дийца а дийцира иштта тхан юьртахь. Да, хӀунда аьлча и жамаӀат тара иза важа и тхан юьртахула, и Хаттаб хьийшим, тӀаккха и бойуш болу суьйлаш валийнера кхара суна. Но и шу ю, и тӀом дӀабаьлча, и нах и дош хӀуманаш цаьрца гергала даха. Со волчу герз а дара церан вахьдина. Хьо волчу дуьтур дара шаьш аьлла. И герзаш цара дӀасауьдийла дац, тӀаккха со волчу масийтта гранатомет, автомат, шумаш вахьа а яьккхина. Ас дӀахьол аьлла дац. ЦӀахь болчара ма хьа ма яхийтара. И герзаш хьо тӀе а оьшуш даккха. Аса а валле аса, дӀадахьийтара ас герзаш. ХӀара нах бац вайн тӀехь къахьоьгуш, суьйлаш шу герзаш схьа, и тӀом дӀабаьлла вай чу гӀарлехь, вай нохчийчухула лелаш бара. Шайн группировкаш мел хӀумаш ца дац, вай ленаш. Нохчийн мотт хууш суьйлий барий цигахь, ветеран? Нохчийн мотт хууш беш бар, ца хууш беш бар, разный бар. Хууш беш мел ду. Ца нохчийчухула арра, шайн нохчийчохь движение еш бу-кх, шайн гӀуллакхаш деш бу-кх уьш. Дера бу-кх. Цаьрца нохчий бу шайн, адамаш и дош, схьа и дош. Уьш шайн Ӏедал законно болх беш бу. Уьш, со Каспийске ваханера, и вевзаш волу цхьаъ. Уьш я Ӏедало лоьхуш бацара, цхьа хӀума а дацара. Со-м цецваьллера. ПаргӀат лелаш бара уьш. Цхьа а лечкъаш бацара, первый тӀем тӀехь хилла. И адамаш и баьлла, уьш паргӀат лелаш бара. Вон, Каспийске, шо вон, вон, дагадогӀу. Ганнибал, церан послушать, а совет Ӏедал дохийнарг хьо хилла, оказывается. Валлахь, хац ас дохийна, ца дохийна, суна ца хаьа, ас цхьа хӀума эр ду. И нах барий, царна мотт хаьа, гӀиллакх хаьа, уьш шайн болх беш бу. ХӀокхаьрга ладугӀуш болу нохчий барий, царна гӀиллакх-гӀуллакх цхьа хӀума хир дац, хӀунда аьлча хӀокхаьрга ладугӀуш болчаьрга. ХӀунда аьлча хӀара нах бац, хӀара дуракаш нохчий эгӀо хӀокхаьрга. Болх бан хаа дезаш ма дай. И нохчийн эгӀо хаа дезаш ма ду, хьекъал ма деза, уьш шен кечбина нах ма бу. Шен разный профильш болх беш ма бу уьш. Иштта вай брат ву, иншаллах, Игорь Шмаков, мусульманин, вай ФСБ. Хьайн проблемаш хилахь хаийта, мила ву, вай миччан телефон тӀа, итра. Нени ша ю вай ФСБ. Цунна, короче. Вай пропуск йоккхуьйтур ю. Аса сайца Ӏиттаделла, сайца хилла долу информаци ма ю аса луш, хьан дохийний, эцо дохийний, аса дохийний, и цхьа муха эр ду, информаци мусор ма яц и. Аса юьйцург факташ ю. Сайца Ӏиттаделла хӀумаш дуй. Цхьа кхеча яц Ӏиттаделларг, именно сайца. Я это всё проверил, видел, ахь са и дийца йиш йолуш ду. Ахь цхьаъ тешаш валахь вац, цо и бах, суна ма хаьий, и бакъ дуй, пичча бу, со лелаш вац. Ахь ара дохийнера, ца дохийнера, и дара, вара, это цхьа муха эр ду, отвлекающий дала, не то, не то. И хӀун ю иза, шайна тӀаьхьа ца кхуьуш верг хӀун ду хаьий шуна? И суьйли вац, и вай цхьа жоьжахате а дахана иштта, вечности, а жоьжахате дагарна вай къахеташ хӀун те дац и? И бусулба дин дац вай, муха дичи нохчаш церан хӀун йогу? Вай къахеташ ву хир ву-кх, вуй, скорее всего, иштта хетий шуна? Иштта вай жоьжахате дагарна кхоьруш дац иштта. Путин вац къахеташ, Къуръан дехьа шен волу Путин вац вай къахеташ. ХӀа, хӀа, уьш къахеташ хир бу уьш, ветеран вай, да, и вай, даг ца даги. ХӀокхара ма ду вай первый цӀерг кхуьссур долуш, дац, кхетий шу? Политик муха ю хьовсийша? ХӀара нохчийн эгӀо дац, царна цхьа гӀазкхи хьавала новкъа дац царна, Къуръан дагийнера. И таг эгӀо хала дац, ну, коьртан дика вац, хӀума дац. Но представьте, цхьа пекъар ву-кх. Цо дагийнехь, коьртан дика вац, хӀума дац, кего волийча, дӀахеца везаш стаг ву. ХӀунда аьлча коьрта бан нохчехь боцуш болу корта бац, цунна мичара хир бу цхьа гӀазкхи. И представьте, цунна тӀехь гӀазкхи, хӀара нохчийн эгӀош, цхьа хьуна цхьа даьӀахка кхуссий, ялдом чекхдоккху. Аккха вай, хьан, гӀазкхаш хьавелла, Путинца хьавелла гӀазкхи, Къуръан дагийна, аккха и хьавалочеран адамаш дӀахӀуьттий, с разных сторон. Цхьа эгӀа а дуьйцу, цхьа дешовкаш хила дац. ДаьӀахка юкъ вайн кхоьссина, цхьа гӀазкхи хьавелла аьлла, вай чохь латтош, чу велла, юха Рамзан кӀант етташ цунна, цхьа аша хӀун леладо дан? Ну, хьакхоьссина даьӀахка аша хӀун леладо? ХӀун пайда боцуш хӀун дуьйла? Аккха, и хӀунда дина специально дуьненна хьалха, массарна хьалха нохчийн пайда боцуш даккха до цхьа накъост, хьийзош етташ, хӀума шен, вай пайда боцуш даккха. Нохчийн къоман юьхькӀам болуш хӀума ду. И даьӀахка ма ю кхоьссина. ДаьӀахка просто кхуссуш ма яц. Хьуна гӀазкхи просто цхьаммо лур ма вац. Дуьненна хьалха мел йолу агӀор хӀара гуш ю шуна хӀара хӀумаш аьлла. Бехкеш. И ду-кх хӀара дин дац. Иза нийса тидам бу. СМ. СМ, вы вообще слышно меня? Хьо соьца цхьа мостагӀалла долуш волуш тера ду, берцера, ас хьоьца ларам бара хьуна, хӀинца бабо ахьа аьлчи. Я не знаю, как это включилось, индийский музыка или что? Забран, хӀун деш ву аьлла, хаттар ца дина ахьа, я не знаю, хьо адам дац, хьо адам дац, уже тема дӀахьур яра вай, хӀара тема, ши, овши, иза суна ца лара ши шун лаахь, хӀунда ойхьаз дийла, товш шу ма дацара. И Ӏададити, вай хӀара дӀахьуш долу хӀой вай, цхьа юкъ йолу рас, аьлла, хьо боьху, со боьху бохуш, и дийца долу делча, вай мел вега чу аккха не то хуьлу. И Ӏададити, вай цхьаъ дуьйцуш дара, Цхьанне лад суна иштта хӀумаш неприятно хуьлу суна. Цхьа ю а, я бирсер хьо, я СМ ши-ши, я цхьаъ, я ша, я цхьаъ, ва цхьаъ боьха хила, важа тӀена хила, и суна ца лара. Вай, я къома, хӀума дара вай дуьйцуш дерг. Всё, Ганнибал. Ахьа бох, всё, забыли. Ӏаддитийша, вай. Цхьа сингаттам бу вай дуьйцу, къоман сингаттам. Ах, и хьайниг, ас сайниг юкъа ичча нийса ца хуьлу. Ас сайн хӀума юкъа чекхдаккха гӀерташ, вукхо важа даккха гӀерташ. Цхьа вай цхьа муха вай уже цхьаьна даьхкина хила дезаш ду, хӀоккхул хан, со цхьа шо ах шо иштта хан ю-кх со чохь волу. Ну, шом иштта, иштта ду со волу. Значит, хӀокху чохь болу нах, цхьаьна тӀе веана хила, хӀинца веана вац, ах, значит, со я нийса тӀе веана, кхечанхьа дӀавахар везаш. Но чу веана, хӀокху наха дуьйцург дош хета, шу ма дош волу. Цхьацца долу ма тӀехь, конечно, несовпадение бу. ХӀу хир ду? Ганнибал, а дуьйцург всю жизнь суна дош хетта, ты так переживающий дийца дуьйцу ахьа. Просто иштта СМС, цхьа жимма ши дош аьллера ас, ну, ма да. Вовшийн реза хир воцу хӀума али, шун да чӀагӀ и эр, цо хӀун эр ду ца хаьа, тоже как не то хуьлу цунах берсера. ХӀеттес боху, иштта Ӏаддитийша вай, тардала хьовсий вай, вай дуккха болх бу вайн бан. Вай, хӀинца дӀадуьйладелла ду вайн, дукха болх бу вайн бан. Дукха болх бу вайн бан, мел дукха болх бу. Ветера. Ветера. Берсар диккан твор просто аккуратно йогӀуьйту берсар, синца сан. Иштта переживающий сан, чо дийца дуьйца оле. Иштта йогӀуьйту хаьа берсара. Берсар школа диканиг яхна. Болх бу вайн бан, дуккха болх бу. Вай ницкъ длак вайла, хӀун дийр ду, иштта. Хьо цхьа некъа араваьлла, иза некъа тӀе дӀа а цхьа, раз дӀа уьдуш, цхьа уьдуш, хӀокху доцуш, арабаьккхина некъ бац, дог вай мел йолу тӀе йолу. Ларлахьара вай некъа тӀе, хӀунда аьлча вай мел лур дара накъостий бала. Но цхьа дуккха нах, Ӏедало истори цхьа нах кхиъна вайн юкъехь. Вот и нах кхета бара. И муххе, вай леларца, вай дийцарца, вай дог-ойланца, иштта. Иштта хьармаца мала, хьармаца вай леларца бе, вай Дистхила шу, вели сон дуккха дийцес. Нички чувала, нички чувала, нички чувала. Больше разбор всё. ХӀинца со вер ву. Ганнибал, да. За счёт тебя у меня нет никаких сомнений. Хьайн дог луш цхьа. Хьо иштта дагго аьлла хета суна. Дела дахийта, Дела цхьаъ хилар сан бакъ ду, я так считаю это. Я не знаю, как на самом деле, но, ну, суна хьо цхьа дика стаг ву аьлла хета. Хьайн цхьа дог луш. Шу кхаа, да, берсар? Нет. Бах шен хета, бах цунна кӀалум дац. Но цунна со дика хетачо, со ледар хила йиш йолуш бан вац. Цунна дика хета, цо шен, суна иштта хетарг, цо шена хетарг бан. Дика аьлла, цунна хаа ма ца хаьа, со мила ву ца. Но цо шен мнение дика бан, дика хӀума дуй. Цо мнение дика хӀума бан. Мнение Ганнибал, аба, вай, леларца дохуш хилийта дезаш ду-кх вай. Дуьйцу, леларца дуй дохуш хила дезаш ду-кх вай, вот. Вай цхьа такӀе вогӀу ярташ дац, дер дац цхьа. Бецар, нички чу вала, а сон жоп ца дайта, вайшин долу ду. Хьажал, хӀинца и взаимно хила езаш ю иза, например, берсеро цхьа комплимент кхуш. Мубахале. Каждый имеет право считать. Взаимно хила езаш яц. Если я человека считаю хорошим человеком, он может меня считать плохим человеком. Это взаимно хила езаш яц хьуна, брат. Я подчеркиваю это. База, мубахала хуй хана. Ас тетаг ваьлла ву, берсер вай мубахала йир ю хин. Ну, всё равно психологически иштта, и хила ма хуьлу цигахь, как бы. Аса, Мед йоккха шаршу я ала, йоккха шаршу боху хила безаш болуш. Ибрахим, суна хӀун го, вай цхьа иштта вовшийн качествош юьйцур, вай хӀун ду, болх бу-кх вайгара, вот. И болх бац. И болххо судить дийр ду-кх вай. Болх бац, и бу-кх вай бан безаш. Вот и го-кх суна, вай хьега дезаш долу. Эцу юккъехь суна хӀун хир дарий? Хийла хезна-кх суна, сом долу наха, генара нах сайнаш буьйцу суна. Вай ахча дуьйнчу политика юкъадала дезий, хӀара дан дезий, ца деза. Цхьанне политика юкъа. ТӀаккха и мел йолу ледарум улле а озайой дац, яьссумаш. Цара хьастош и ахчанаш раз дӀакхуьйсуш цхьа яьссумаш ду, цхьа а пайде ду. Са оьшу. Ас генанаш ца буьйцу. Цхьа а политика юкъа гӀерта ца оьшу, хӀумма гӀерта ца оьшу. Хьайн дог лозуш волу, хьайн эца дог лаза волу, дан дезарг дехьа. Мел верг бизнесмен, политик ву къоьди, иза, иштта кхетам болуш волу стаг, и цкъа а пайденна хир вац. Мел верг бизнес, политик, значит, хьо дог лозуш вац. Хьо уже цхьа ступенька лоьхуш ву. Со гена ярташ вац цунна. Суна, цундела, иштта и нахехь сайнаш гуш волчу бац. Вай юккъас. Вай. ТӀем тӀехь гина, вуьшта гина нах бац. И тӀем тӀехь волчунна гӀо ца деш. Цхьа политикехь и проституткаш дуй, царна ахчанаш дуй. ТӀем тӀехь волчунна гӀо ца деш. Эти. Уж тут. Цхьа продвижение еш, цхьа должность еш. Иза аша буьйцуш болу архиада вер хӀара ма иштта нах ма бу уьш. Этиш. Хьо нийса вац. Юха вала хьо, хьо пайденна хила лууш вара. Нийса ва. Хьо юха ваьлча уже пайда ма бу. Но со хьо, со Даиман нийса ву со, юхавер, хац валх, юхавер вац со бохуш нах хезна суна, хац валх, юхавер вац. Вай дош ма дац иштта лелар дуй. Харц валх, юхавер вац. Вай харц волуш я юха ца ваьлла, чӀогӀа хила гӀерташ ву, аккха хьуна хӀун дан деза хьо юхаволуш? Иштта нах бу вайна. Хьо дуьнено гойту. Цхьа а политик хила гӀерта оьшуш дац. Ахьа лелош дерг дош дац. Ой, политик хилча хьо хӀун дан воллу цига а ван? КӀуркего воллу хьо. Хьан цӀе еш, хӀума деш, хьо санниш гуллур бу цига, хьоьга сом дара аьлла, хьайн шнира обслуга гуллийр ю, и хуьлу-кх цунна. ХӀара тепсарий, мепсарий буй хӀара? ХӀара Ампукаева, хӀара мел болу нах гулбой, и соьмаш яа а йош цхьаб. Кхетий? Мичахь бу уьш? Хилларг хӀун ду, тӀекхиа гӀерташ ву со, юха чу веанера и суьйлий, халиф. Иза мо чуьра ара волуш тера дац, ламан ву, постоянно чохь волуш тера ду, шен хьал ма леттина цхьамма. Цигахь шай-шай бригадаш ма ю уьш. Шай-шай контораш. Контора общий лакха цхьаъ ю, но разный лахара контораш. И каждый от своей конторы мониторить деш хойшина шок чохь нах ма бай. От каждой конторы, хӀунда аьлча информация йоккхучохь хӀун дуьйцу хаа дезаш ма дай цара. Доклад еш. И каждый от шен-шен цунна хи Ӏаш ву кху чохь нах. Но массо вайн ца хаьа ву-кх. Алхатабс тхоьга аьлларг санна, первый тӀем тӀехь. Хьо юкъехь масийтта мотт бетташ верг вуй хаьа шена, только мила ву хаахьара шена, урс хьокхур дара бара-кх цо. Бара-кх юкъехь нах. Да, да. Нисбах, нисбах. Шена тӀера отвлекать еш олуш ма дуй, мила ву ламахо олучерна. Хьадахьаш долу ахча бан, хьадахьаш долу. Ну, нах эво хӀума, да. Ну, шена тӀехь боцуш ма ца безий цунна, кхетий, вукху конторенаш ма ца безий цунна. Шен контор ю, а вукху конторенаш ца беза. ХӀокхарна а ма ца беза, вукху конторенаш. Вовшийн хӀокхерий ма бац барт. Уьш вовшийн безаш бу. Дера бац. Вовшийн вукхунна а ца беза, Хаттабина ца беза, шен конторехь боцуш. ХӀунда аьлча шен доход ду ма йо, шен ахча хьадо. Уьш шайн болх беш бу, а кху цхьаьна бохуш бац. Шен-шен контор. ХӀокхарна а ма ца беза. Иза дуккха ма дац. Юха чу веанчу хенахь паргӀат, аккуратно, цхьа хеттарш луш, иштта вистхила ца мега цунна. Вай волчохь дуккха вистхила хууш вайта. ХӀун, дов делира шу? А, ну, хӀо, цунна, меттахь, вовшех герз даьккхина, чича туьйра цара. Аккуратно вистхилча, дика хилчахь бара, ца кхеташ вацара иза, кхечун мара ца гуш вац, кхечун гӀула, цуьнан лаамца, нийса ду дац, ворта болчу вац. Аккуратно вистхилча, дика хир дара аьлла хета суна. Дела, юьртара шича йиччи, вайн юкъа хьавахар волуш, яхь ца хеташ стаг ву шуна, балайгичи цунна переживать дийр дацара, хьавахар ву, может, узу вахар ву. Ламарос, сец ваьккхари, это, человече. Иштта ву аккуратно, иштта хеттарш луш, кхетам, ца кхетал Ӏовдал вац иза, тӀекхуьур вари. Кхечун мнение мо йолу, цунах лац, ала хуур. Сразу вовшех дов даьккхина, чича тухуш, шеца вистхила ца вовла. И чу веана гомогенный халиф ю, ваша видео хьала тӀелахьана, вай надо Махачкале бохуш. А, ламахо, вообще вистхила оьшуш доцучохь чу иккхина луьйш ма вари. Вообще оьшуш ма дац. Просто нохчийн къоман къонахой буй, чу веана, ортача, аьтту волуьйла постоянно. Нохчий шайн къонахий бийца йиш йолуш бац хӀинца хӀокхаьрга хаьттича. Типа, хӀорш юкъ лилхина а, и дицдина шайна чохь еждайтина а, тӀекхаьчча-м хаьара кхарна шайна хӀун до. Это, цӀа юьхь-дуьхьал нисделлехь а ма, хӀорш тахана-м ека а яхь, представь, шаьш юй хууш, суьйлий йолуш. Тахана хӀо чу нанна, дена а детташ, нохчашна буьйбелла лелаш бу-кх уьш. Прикинь, де шайна дуьсур ду а моьтту царна. Это, но, кхин эзаршка кӀентий байа а байитан кхара вай. Кхин а байита а боху шайга. Дера боху, вообще, ма дийца цаьрга бакъдерг. Кхин а ездить дайта шайга, шайн къоман тӀехь. Нохчий мотт буьйцу суьйлий бу-кх. Представь де. А, шу ара, кхин къоман тӀехь ара ма леладе аьлча, шу мичахь ю, шу йойур ю оха, боху, жӀаьлеш санна. Вай, и ду долчу хаза. А? Дукха байира аша, кхин ца бойуьйту, кӀордийна тхо, ма байахьара бохуш, тӀаьхьа а довлий уьш ду-кх тхо шуна. ХӀинца шаьш и бойу а ца бойу хьовсийша. Цхьа кӀирахьа ваха, цхьана ахига вистхилира тхо цхьа аккурат. Иштта Дависа иштта цхьа аккурат, хеттарш луш, иштта хьажа, подход, иштта цхьа аккурат еза. ТӀаьхьа воцуш, кхетар воцуш вацара. Эцу хьаста ламархо сецваьккхира. ХӀа, и цуьнга ас иштта къамел цо соьца ца до, просто хаьа цунна, ас цхьа хаттар делла цунна, цунах чекхваллуш вац хӀинца. ХӀокху чу веанчу хенахь иштта видеош гойтуш, суьйли бац, муфти тӀехь лаьтташ, вай молланаш а, ша 90% иштта суьйли бу тхо махкахь бале бойла. А нохчаш шариӀат хӀоттадайта бу, до Европе тӀаьхьа бахкийтинарш суьйли бу боху ас. Иштта мила воху боху ас, хьо суьйли ма ву, ву ша суьйли вуй хууш суьйли нохчо. Иштта суьйли махкахь хӀунда вац боху ас цхьа нохчо имамат деш? Хотя бы самый цхьа дӀаяьлла мечеть яц, цхьа юьртара, цхьа кишлаккера. Цу чохь гайтина нохчо вуй цигахь цхьа дин дуьйцуш аьлла. Бу боху, вай муха бу, хьаяьлла цхьана юьрта цӀе яккха, ша хӀинца хьан вогӀу аьлла, вон, кхин вообще соьга вистхуьлуш вац. Ас цхьа хаттар дина цунна, иза контрольный. Сан кхин маста яц цуьнга, кхин иштта. Просто ас цхьа хӀума дуьйцучун чу а вогӀий, бехлой, хӀу аьлла а соьга шена цхьа алийта лууш. Со дӀавуьйш тӀе гӀенах го ма вац цунна, авторитет волчу тӀе ду цунна со. И сразу карзах волу, ахь сразу баша бо, цундела хеттарш цӀийне хьажахь бара ас. ХӀа, и со вистхуьлуш юкъа ца гӀоьртинехь, со цуьнга вистхуьлуш вацара, вуьш со цуьнга вистхуьлуш ван ма вац, хӀунда аьлча сан хаттарна жоп ма ца делли цо, АллахӀа лом ду-кх иза. И сан хаттарна дала жоп дац цунна. Я бакъдерг ала а ца ваьхьа, цхьана цӀе лело цӀа ван а веана нохчаша шайн мулит дина. Цхьа нохчи молла шайна хьан веана, маьждигаш чохь хьехамаш бина бац аьлла. Подтвердить дан доьналла дац цигахь, бакъ ду аьлла. Бакъ ду аьлла. Бакъ дан доьналла дац. А шайн дирмо йолу дӀало бан боху вай кхайкхар, шайн дирмо яц, шайн имам, шайн мичеташ, дӀа а шайн цигахь мулит деш, шайн шарӀ дӀахӀоттаде боху вай. Вай цаьрга дин дӀадаккха. Бусулба нах ца беза. Бусулба нах ца беза шуна, халифа. Халифа, связь дика яц. И Къуръан дешийта деза. Телефон вайиллина юккъе тӀакхуьй. Дела, дин, хьовсийша, хӀун ду хаьий шуна? Эсен, юха вале, эсен, реза воцург дац, соьга хӀара саннаг, любой и амал йолу соьга вуй, массеран дукха йолчу ю церан. ХӀинца любой нохчи вац, бусулба дин тӀе а тевжина, чегӀо йиш йолуш, иштта шайн аьтту болуш хьабогӀуш бара уьш. Мет иза и тумсо боху, иза газан тӀехь бош воцуш ваьккхира-кх цо, ма-дарра дийцича, дуй. ЧегӀа а веш, да, чисто вот дин тӀе а тевжина, массо а агӀор, короче, поза хӀиттош, короче, цунна тӀехь шена луург дина. ХӀокху чохь дан ца ло иза, вай на этой базе вай ваьш цхьа аргументаш ца ялийта, вай вешан нохчийн хӀуманна тӀехь ду. И инзаре чӀогӀа и хӀу яра сан, и тревожный чекхлетта церан. Шу просто кхеташ дац иза нахах. Цхьаберш дуй, уже берш кхеташ вац. Уьш иза дин тӀехь вайн тӀеховша йиш йолуш, аргументаш йолуш дуй, вайша нохчаллий тӀехь нисса ахь цхьа шаг иза нохчаллий тӀехь воьдуш ахь яккхахь, и дин долуш ван вогӀу хьуна бетах шеташ етта йиш йолуш, аьтту бу иза нехан берсара Ӏо дукха вага. И дехьа, иза хӀу иза, Telegram-каналаш чохь, и вайн тӀехь, вай нохчашна тӀехь хӀума лела а деш, шаьш шайн дац, шайн, самоутверждаться а деш, дӀалелаш ма бай уьш. Ткъа хӀокху чу веача, и дӀа ца доьду, и тӀаккха и хаза нехан санна чӀогӀа новкъа ду, и шайн чохь и смириться ца дан ло-кх цаьрга, и дай иза ма-дарра дийцича. Вай Сесар вайшимме кӀажа воьллинчу хенахь, цуьнга хаттар деш аьлларг дагадогӀу хьуна? Ас цуьнга аьлларг, нохчаша цхьа хӀума даьлча, динал хьалха, нохчалла хьалха а дуьллий, дерза дуй хаьа хьуна, я знаю это, бахара, кхин таппа ведира-кх и вайшимма, чуьра дац тӀаьхьара вайшимма. Ша воду-кх и, дуй, кхин вала метта ца хуьлий. И дӀаяьлла ме, ас юха бац, и тюрьма чу вац, накъост хила хир вац, и нохчий ца безар хьаьжча, ши мысль ю цигахь. Или по кругу вахийтина хьуна цигахь дац, или цхьана чохь хила. ЧӀогӀа хало лайна ша ма барий цо. Тахана хьайогӀур ю аса, чу кхаьчча со, дац. Саш. Я куьг дилина. Ламаз яц, дац. Лобийр бу аса. Иза гойла, и дӀакхаьчча, къовсам бахьаш вохуш ма вай иза. Иза я вайций вац и нормально вистхуьлуш, я дия, ну, шайн бусулба вежарий бац нохчий, я цаьрций вац и нормально вистхуьлуш. И чисто и хьагӀ яц, и ненависть ю, и хьалха яьккхина, и дог тӀетуху вохуш ву, ма-дарра дийцича, ду, массо а агӀор, и мел долу хӀума тӀаьхьатоха гӀерташ ду. Сан юха тӀаккха и вопрос ду-кх. Юха тӀаккха оццул цабезам болуш нохчий, да, и нохчийн мотт муха, хӀунда Ӏамийна? И Ӏаммалц хьийзина. По работе, по работе хета суна, по работе хета, кхидӀа дац. Да, и тӀаккха шен кӀантана хӀунда Ӏамош бу и, цуьнан ойла еш, хьажа, ненависть. По наследству ма ву церан, дика дара, дика дара, ма ю. Хьажа, эса, хьажа, со тен тӀе кхуьуш ву, хьан ца лелош долу хӀума хӀинца ца бала, ца лала, и со уьш тӀе кхуьуш ву-кх со мухӀдала. ХӀинца и ша Ӏамийна цо, явно нохчи безаш вац, и гуш ду цунна чуьра, хьан дуьйлуш ду, и боьхалла яц, и ца веза. Церан, скорее всего, цхьа мухӀар дай, дика хазахьа моллал Ӏамаде шайн семьяшкахь дуьйцуш хир ду церан суьйле. Хазахьа моллал Ӏамаде, Ӏилма Ӏамаде, гӀехь нохчийн мотт Ӏамабе, и метта иза Нохчийчу вахана моллал лелош, тӀум санна вехар ву хьо, да? Са и хир ду-кх церан. Сийсарчу, ветеран, цхьа ши дош алийталахь. Сийсарчу аьлларг дацара? Тхаьш нийса волу со как раз кху догӀуш дарий. Сийсарчу хӀун дира хаьий хьуна, ветеран? И мелча хи тӀехь цо, и цуьнан цӀе ца йоккхуш дац, и шайн суьйлий цӀе яьккхира-кх цо. И мелча хи тӀе хьуна аьлча, аса ламанхочу аьлча, может быть, шайн суьйлий диллина йолу цӀе яц, и оццул ца безам бу, и нохчийн юьртан цӀе ца яккха вора-кх цуьнга, дац. ХӀинца ламанхос ма-аллара, хьо цхьа суьйлий ву аьлла, кхиниг ву аьлла, и нохчий вахта вон верча царна. Явно гуш хуьлу хьо, именно цхьа суьйлий ву аьлла. Кхечу хӀуманна тӀехь хьо нохчий, тӀаккха и нохчий дуьхьал вер ву хьоьгара, цуьнгара нохчийла дӀаяккхалур яц, я суьйлаш, я Ӏарбаш тхан гӀиллакхаш волий ду, шу гӀиллакхаш вон ду, шу ледара нах ду аьлча, конечно, тӀаккха нохчий дуьхьал. Цигахь хӀун ду? Царна хӀун хаьа? Цара потихоньку шайн суьйлий болу нах бац, вайн хӀун ду, мила ду хаьий, деша а доьшуьйтуш, хьуьжарш хӀумаш йохуьйтуш, институташ йохуьйтуш, раз аьлла, молланаш мел йолу метте дӀахӀиттий, шайн буй хууш берш кечби цара. Они упредили. Сразу дӀахӀиттина. И болх дӀаболий. А хӀун ду, динехула нохчий вахта, а динна вай управлять деш хӀума дац, Ӏарбий махкара цига ахкет юккъехь хӀара суьйлий мел йолу, и сотрудникаш белло мел йолу, вай кечбеш ма баций уьш. Андижанехь, кхечанхьа, Россехь мел, вай кечбина ма баций, и болх беш хилла нах бац. Спецслужбаш кечбина нах ма бу. Уьш вайн дӀахӀиттабо, и через них вай дӀахӀитто. Но цара нохчалла, церан дийца агӀо яц, нохчалла дийцича, шайн гӀиллакхаш дӀадаха, хӀара дӀадаха, нохчий дуьхьал бойур ма бай. Ахь динехула, а дин вай ма дац, дин вай ма даций, вай управлять деш дац. Контора, офис кхечанхьа ю. Ну, кхара вай делахьара-м цхьа нохчий карах хӀума долуш делахьара, цхьа хӀума нохчий дац ю. Цундела динехула хӀара суьйлий лулахь бу, вай кечбина чу вахошина. Они сегодня даже сотнями тысяч суьйлий бу-кх ас. Хьалха ма-аллара, имам Шемил тӀом дӀабаьлча. Цига ас юха повторить ду ас. 98 тысяч населения йиснера бах. 20% населения осталось. 20% йисинера бах населения. Ламанхо, ас оцу хьан хаттарний кӀантана хӀунда Ӏамийна жоп лой ас хьуна? Цо сийсара аьлларг дагадогӀий хьуна? Шен дас мелча хи тӀехь маьждиг дина а олуш. ДагадогӀий хьуна, Ламанхо? Шен дедас дина бахара цо. Дедас, дедас, хьажал, хьажал, хьажал. Хайнаш, хьан брат Сталин вуй, цо тхан дерриге нохчийн къам ара а даьккхина, шу дерриге чу а хецна, яртийн цӀераш а хийцина, мелча хи бохуш йолу юьртан цӀе Исти Су ала, гӀунки матарахь Су бохург ду, и Исти цхьаъ хир ду-кх элира аса цуьнга. ХӀетте тхан цӀе яц, шайн цӀераш а даьхкина, шайн маьждиг дина-кх и чохь аьлла. ТӀаккха и хӀу яра, сан дог деттийра суна. Цуьнан дедас лелийна, цуьнан дас лелийна, хӀокхо лелийна, хӀокхуьнан кӀанта лелош ду-кх, и ду-кх хьуна жоп, Ламан. Ас и цуьнга масийтта дехьа чохь, хьо ладегӀна хьайн записьшка, ас нагахь аьлларг цигахь хезна делахь. Ас и цуьнга масийтта къамеле мосазза церан Сталин брат хилар напомнить деш ду, нийса цӀа, аха, и тхан брат вац ца элира-кх цо. ХӀинца и тӀом дӀабаьлча, и Кавказский война дӀабаьлча, цара шаьш бах, суьйлий чу теттара цара бах, шаьш лечкъа а ца до цара. ГӀазкхий, дуй до, крепостничество, освободительная Россера гӀазкхий чу теттира шаьш. Бах, суьйли чу теттира. Бай, дас де лаьтташ дуй. 98 тысяч тӀе 25 тысяч дӀавахча, 70, мел хуьлу, 73 тысяч вуьсу цигахь. 73 тысяч Нохчийчоьнан вода адам ма дац, кӀезиг ма дай. Вот и Нохчийчоь иштта заполнить дина. Ӏедална хаа ма хаьий, шаьш чу валийнарг, схьа валийнарг, иштта даиман болх беш хила ма бу. Вайна ца хаьа только. Цхьаболчарна хаа а ца лаьа, хууш волчуьнга яла ду а ца лаьа цхьаболчарна. Цундела кхеран ка долу. Вай тӀахъаьлла хила деза вай. ТӀахъаьлла хила, болх бан беза вай. 92-й, 3-й год дукха Чирлёнера дӀа дац йолу и Наурский район, и станица хӀун аьллинарг, станица хӀун аьллинарг бохуш. 80 процентов гӀазкхий бара-кх цигахь Ӏаш полностью, 92-й, 3-й год. Сайн бӀаьргашна гина ду-кх суна. Уьш бу-кх цара хьабалийнарш, ветеран. Хьабаллаш. Чу 200 тысяч официальный и цара яьккхина, 200 тысяч араваьлла. ГӀазкхий вуй хаьара, иза уьш дӀа а бахи. Ну, хӀара суьйли буй вайна, хӀорш ма ца хаьий вайна. ХӀорш ма бу иза хьабаьхка. Ну, хӀорш ма ца хаьа вайна. ХӀорш ма бу вайна опасный. ХӀорш ма бу, гӀазкхий дӀавахана, хьуна цхьа мосто вуй хууш дӀавахана. Ну, хӀокху чохь волу дон ахча дӀавахана, допустим. Ну, хӀара суьйли висдара хьуна даима новкъарлонаш еш, ша нохчи ву бу. ХӀара чохь бан суьйли бош ма бу. Уьш эц Ӏедало ставка царна йина йогӀу Нохчийчохь. Нохчийн дина яц эц нахана, хӀунда аьлча церан шайн родословный болх беш хьабохуш, церан массеран досье йолуш хьабохуш ма бу и нах. Деша оьхуш. И аьлларг дарий ветераны, 90 тысяч аьлла долу. И хӀума и русско-чеченский, 19 век, и тӀом имам Шамил дӀа а вахана, и вегга иза даттина, метта дӀасаьвллачул тӀаьхьа. Официальный гӀазкхий данныйш цӀийний, гӀазкхий шаьш корабльш предоставлять деш, через турецкие, цхьа хӀун аьлла, Ӏарбоший корабльш долуш санна, 200 тысяч стаг ву бах цара. Турция, Иордания, эцу агӀор дера ваьккхина, дӀавахана вай. Черкеш, цига вообще цара лечкъа а ца дора, черкес, 600 тысяч санна вара бара черкес. 600, хӀунда аьлча йоккха меттиг хӀума хилла. И 600 тысяч, 500 тысяч уехали бара, 2 миллион сов хилла волу, царах 600 тысяч виснера бара. Из 600 тысяч, 500 тысяч уехали, 100 тысяч осталось бара. Представьте, эцу къоманаш тӀехь цара хӀун дина? Цундела тахана черкеш мича бац, цхьа Адыгея ялиш цхьа вообще Краснодарский край юкъе цхьа, цхьа даже больше половины тӀебаьхкинаш бохуш, адыгаш бац чу. Представь, цара нохчийн къоман тӀехь иза ма дина цара. Вай дина и вай дуьйцург, и ма ду вай дуьйцург. Ветеран, и дарья, и нохчий боху уьш, и бохуш бу черкеш арабаьхча, и Сочахь, цхьа Красный Поляна олуш, цхьа курортный меттиг ю-кх церан, цуьнан Красный Поляна хӀунда аьлла, кхана объяснить дийр дарья. ЧӀогӀа цӀий Ӏан меттиг ю-кх и юьйцуш, да. ЧӀогӀа цӀий Ӏан. Черкеш юкъа а боьхкина, полностью цигахь цӀийх юьзна меттиг ю-кх и, да, и цуьнах тиллина ю-кх и Красный Поляна аьлла, да, курорт ю-кх и. Вообще цӀий Ӏан меттиг ю-кх и, да. Истори, церан юьйшчен цигахь хӀун дара бах? Цара доведены были до отчаяния, мацалла. Уже уьш мацалла лечул, эцу мостагӀна зе деш, шайн кхин ницкъ бацахь, зударий бераш тӀехь уже эцу меттах болий, тӀекхетар бах хӀокхеран салташ дац, мацалла леш болуш ду, просто уже отчаяниехь, цхьа далуш долу зе деш дийр ву-кх олий, гӀазкхаш хӀокхеран штыкаш Ӏуьттуш, схьа Ӏуьттуш бойуш, мацалла. И сурт тӀе ца хӀоьттича, цхьамма дийцарх стаг кхетар вац. И шу ду ца хаьа нахана. ТӀаккха хьо до, тем более хьо до хьалуш долу пенси дац гӀазкхичо. Пенси хьаоьцуш, кхоъ, диъ, пхиъ пенси хьаоьцуш волчу и стаг ахь дуьйцург, ас дуьйцург. Цунна вообще ахь 200 тысяч нохчий буй, ветеран, дӀабахана болу, Иордания, Турция. Уьш равнинный меттигаш ю, теркйист, равнинный латташ тӀернаш боху уьш, дӀабаханарш. Уьш и корабльш перегружать деш, уьш доха деш, кхин чу дахана, новкъахь мацалла белла. Корабльш дара бах, и дукха болу торговец, корабльш долчаьрга цара дорах эца а оьций, корабльш дац. Да, абсолютно. Вай тахана ма гӀай, цхьа сом даккха гӀерташ вала, деза корабль, цунна ахча, старый корабльш ду, цхьа эца а оьцуш, шен сом даккха гӀерташ. ТӀаккха и некъахь перегрузить бо и корабль, хӀара бух додар бах. ТӀаккха эцу порташкахь и адам дӀакхаьчча, цхьа принимать деш, цхьа бала болуш стаг вац. И нах мацалла цигахь. Бераш духкуш бара бах, бераш дохкар. Мацалла ца дарий. Турцехь оьцуш къаьде, Турцехь вообще къаьде лелийна цара. Мацалла ца далийта дохкар бах, не просто ахча хьаийта. И мацалла, и кхобур дацар те аьлла дуй, кхабийта. ХӀунда аьлча шайн яа, мала волуш хилча, мацалла ца далийта, цхьаьна дӀадохкар бах, кхаба. И хӀумаш нахана ХӀара нохчийн канал чу, нохчийн бала бохучохь буьйцу. ХӀо юккъе йолу соьца дин дийца олу Магомед, схьалелийний, хьоьга олу дин дийца, Магомед мел дика ву, асхьабаш бийцахь, Абу Валид вийцахь. Абу Валид ду-кх и нах, эца гӀазкхаша лелийнарг, лелийнарг. Эца гӀазкхашна байина ву-кх Абу Валид, и нах, и зударий, бераш дайина, уьш дохка а дохкуш дел. Чем отличается гӀазкхи? Аса нохчийн къам дайина гӀазкхаш луьйр ву со, иза нах байна хьийзийна волу Абу Валид, Къуддус, Мухьаммад, караванаш кӀелахь а хилла лелла волу Мухьаммад хьестор ву-кх аса. ХӀан-хӀа, хьестор вац. Вай боьхалла цхьатера цхьаьна дӀатухур ю. ХӀунда аьлча ца тохахь, вай эца боьхалла юкъа дуьсур ду. Вай къомах и боьхалла дӀакъастош ду-кх вай. Тхоьца цара ца йогӀу. Суьйли шуна езий боьхалла, шайна и дӀаэцийша, шайна дӀахьойша и мел долу дин шайна дӀахьойша. Тхо шоьгара дин даккха гӀерташ дацара, оха шуна Ӏад дуьту. Шайн дӀалеладейша. ХӀан-хӀа, гӀуккха хир дац. Ӏедал, болх Ӏедало, дин долуьйту, динца управлять дан дийш ма ду. Хьан цунна завод, фабрика йоцчул, цхьа маьждиг дина, чу молла а хаийна, цунна хӀора шарахь машен луш, и мел аьтта ду хаьий? И молла кхаба аьтта ма ду. И халкъана чу сацадай. Ветеран, и ахьа еш хир ю, и Наполеонный, и египетский цуьнан поход йолчу хенахь, Египет чу ваханчу Александри дӀаваьллачу хенахь, цигахь муха язъеш ду-кх цигахь. Цигахь бераш схьа а далийна, эца а, я 12 тысяч бер дуй, Кавказера дара аьлла ду, мичара точно ду аьлла дац, Кавказера схьадалийна ду и бераш, дац. Царех тӀемалой бина, цигахь султан вуй Египетехь волу. Цо уьш тӀемалой бина, уже Наполеон цига дӀакхаьчча хенахь, и бераш даккхий хилла. Цара тоьхна и султан скинуть а дина, иш бара бах править деш, яздина ду-кх оцу тӀехь, Кавказера схьадалийна бераш дара уьш аьлла. Так, 1798 год яхьийна цо поход, 1798, 1799 год. Цигахь мамлюкаш хилла ахь дуьйцуш долу бераш. Битва у пирамид. Шуна хеза хир ю, и мамлюкаш, Наполеон, битва у пирамид олу-кх. И Гиза ю цига, эццахь хилла церан. Ветеран, представь, Кавказера 12 тысяч бер дӀадига мел дукха адам хӀаллакдина хила деза цара, дезий? Цундела и вот, ну, там Наполеон выиграл. Иштта хьаяьккхина цо. ТӀаккха и ахь буьйцуш берш барий? Личный гвардия уьш хилла цуьнан. Цо дӀабитта. Да, да. Даже уже на Москву походе ве кхечанхьа цуьнан гонахьа уьш хилла. Тешаме болуш, буй хууш болу нах цуьнан. Бойуш хилла цуьнан. Он знал историю, чӀогӀа истори хууш хилла Наполеон. Вуно жима волчу хенахь, когда он учился в военном училище, жима волуш, шена яаман тӀехь ограничивать веш цуьнан доьзал, нанас кхобуш хилла цуьнан бераш, ворхӀ, исс стаг хилла, уьш хилла, бер хилла цуьнан. Цо шен йижарш, бежарш, и нанна гӀо деш, и ахча дӀакхоьхьуьйтуш хилла цо, шена яамал, но цо книгаш оьцуш хилла. А во всём он ограничивал, жима волуш дуьйна, он хорошо знал историю. Цундела и мамлюкаш уьш муьлш бу хиъна цунна, тешаме буй хӀума, цундела цуьнан охрана. Ветеран. Ветеран. Хьажа, хӀинца, представь, хӀинца, дац, и 12 тысяч бер дац Кавказера дӀадига. Цара мел дукха адам хӀаллакдина хила деза, дезий? 12 тысяч кӀант дӀавига. Эсам, это 12 тысяч на определённом этапе. А там сотни лет мамлюкаш хилла цига. Представь, 12 тысяч вега хӀинца, 12 тысяч цхьа 20 шарах, 30 шарах дӀабиггаш хуьлуьйту кхо. А уьш даиман, всё равно дукха адам хӀаллакдина хила деза. Представь, даиман 50 шо хьалха, 100 шо хьалха, представь, бераш дӀакхоьхьуш ду-кх. Бусулба нах бу хьуна уьш деш берш, ветеран. Вайн, хӀара истори вайна, нехан хӀумаш ца Ӏамош ду, хӀара шениг а Ӏамийна, тӀаккха кхечениг а Ӏамийча дика хир дара, хьайниг хууш хилча, тӀаккха юха кхечерчунна цара разобраться дан аьтту хир. Хьуна хьайниг разобраться дан хууш ца хилча, тӀаккха кхечениг тоже не то. Но вай истори тӀаьхьа ца кхиийта, вай истори малар, Сталин волуш Сибрехь дуьгучу хенахь ягийна мел домаш дӀаяьхна вай. Цундела хӀокхара олу-кх шу книга мичахь, тхан книгаш ягийна. Шу книга питташ бу. Тхайниг бакъдолу дела ягийна. Тхан бух буй, тхоь. ТӀаккха шу нохчий делахьара, аша и эр дацара, шуьниг мичахь бу аьлла. Аша явно гучудовлуш хуьлу шу нохчий доций. ТӀайнаш деш, некъаш бухадухкуш, чурташ дӀалехьош дац, вай хьабех до 90-х годашкахь дагадогӀу хьуна, муста метта тӀайнаш. Книгаш гулдеш ягийна цара. Масийтта дийнахь ягош яра бах книгаш ю вай чуьра. Элита ю вай до, балха болу нах, буй учёныш, мел берш байиний, багийний, 37-й год, я элира, 13 900 человек за одну ночь собрали. За одну ночь, 31 июля на 1 августа ду или на 31 августа на 1 сентября ду. Ну, это высокосный день, бутт буй хаьа суна, 31 день. Это за одну ночь 13 900. А так каждый год 1500, 2000 хьалха вур бах. Уьш муьлш бар бах? Элита къоман. Вай табош, хьайдо шаркъам даха хьоьхур бу. Эца Абдрахман Автурханов книга язйина ма ду, мел дерг. «Убийство чечено-ингушского народа». Дукха. Хан ю, еш, но иштта примерно цхьа цумаш дагадогӀу. ХӀокхара, и Абдрахманов веший ша нохчи волчу, до, и хӀуй, хьадис шир, и туьйранаш ца оьшу. Бухарис яй. Бухари кто такой? Цуьнан туьйранаш ца доьшу. Хьан вон, вай къам хьадаьр, Сибрера хьадайта гӀиртан таг ву шуна. Цунна де ламазаш, цул е. Иштта къахьегна вай Сибре хьадаьхкина ду стагана, цуьнан книга еша. И къоман бала хила яздина ду, Бухари хьадисаш ца доьшу, Тирмизи хӀун ю, мила ю цо, цхьа хӀумаш ца оьшу. Ю и къоман коча долла гӀерташ. И бала дӀабаккха гӀерташ доккхуш ма ду. Цо яздина книга еша. А кхетам, ма вац Ганнибал, ду седьмой векехь ду, сказкаш лабе деза. Валларна кхера ца кхоьру шу. И ду-кх, ИбрахӀим, и ду-кх, дац, вечность моей. Бакъдерг аьлча, цигахь гуреш ца хиларний, эцунний кхоьруш ма вац иш, эцарна сагатдеш ма вац, бакъдерг. И мальчикашна сагатдо аса, и гурешна сагатдо аса. Хаттар ду-кх сан, дац, ИбрахӀим, ветеран, и вай эца жоьжахатехь дагарна кхоьруш, вай къахеташ хир бу-кх уьш, буй, иштта хетий шуна хӀара хӀума? Вай къахеташ баьхкина хиларх, вай тарш дохьуш дац, байа а бойуш, бохка а бухкуш, хьийза а беш, бахам хьа а боккхуш, вай къахеташ, вай ялсамане ца кхачийна кхоьруш бохкуш. ХӀан, хӀокху хир дац. Иштта дуьйцуш, бакъонца хӀара иштта ду, иштта долу доказать дуй, хӀума ас тӀелоцу, ну, сказкаш тӀедоцур долуш дац, дӀадаьлла. И Межиевс, Шахидовс, цара дуьйцучунца догӀий, аккха и важа, и Турцехь хойшина Ӏаш болчара, цара дуьйций те иштта нохчийн истори, Абдурахман автор, обычно Турцехь болчара хӀара хьадис дуй, хӀара дуй бохуш, и цхьа туьйранаш дуьйцу-кх. Абдурахмановс хӀара бара, вукхо хӀара бара. ХӀара вара цхьа нохчи, хӀокхо хӀара бара. Нохчийн гӀиллакхаш иштта ду шуна, нохчийн гӀиллакхехь ма довлалаш бохуш, и хӀунда ца дуьйцу аша, а? Шаьш нохчи ду бохуш. И хӀунда ца хеза шуьгара? Шуна дезарг нохчалла ю, Ӏарбой и ду, и хьадисаш деза шуна, хӀун деза шуна? Валлахи, полностью де бовла хьари дара хьуна. Шу хӀун лууш ду, шу хӀун лууш ду, и нохчалла дӀаяьлла чохь, Ӏарбой мел дерг Ӏарбой и нохчалла дӀа а яьлла, и нохчийн къам гӀиллакх, гӀуллакх доьхна мотт дӀа а баьлла, и ялсамане иштта дан гӀерташ дуй, суна-м ца эша иштта ялсамане. Цига а вон нохчи волчуьра маршонах ваьлла, мотт, гӀиллакх воха а ваьлла, юха цхьанехь динчул гуре мара а вахана валла, не, чӀогӀа ледара нохчех товш хӀума дац. Шен махка боьхкина, гӀиллакх гӀуллакхах ваьлла, мел ду мохька а йоьхкина, цхьа гуреш мара а вахана, сакъера вахара, нохчех товш хӀума дац. Ледара мах бу нохчий. ТӀаккха тӀаьхьа ца кхуьйсуш ветеран дац цара и дуьйцу. Массо а пачхьалкхан, Саудовский Аравия, эца бусулба дин дайш бу бохучарна, шайн национальный пачхьалкх еза. Палестина, хӀокхара юьйцучул хӀара дуьне хьалха а бевлла долу, мотораш чохь царна юьтка лоьхуш, лелаш берш. И Палестина шайн национальный государство езаш ю, ООН-ехь шайн требовать еш, шайн независимость, кхидерг, кхидерг йолуш. А вай и хила йиш йолуш яц. Это. И пачхьалкх йоцург вай гӀиллакх хила йиш йолуш дац вай, ша дерг церниг хьаэца дезаш ду вай. ТӀаккха хӀара хӀума лартӀехь доцург гуш ма ду. СМ, вай цхьа недоразвитый народ ма ю, вай даже приветствие ма яц. Хьол индейцы, аборигенаши йолу приветствие ца хилла, оказывается, нохчаша согласны. Ламаеву. Тесла, цо со вен ма вийна, оцу газно, а? Цо со вен ма вийна, бахара сан, да, оцу и къамело, да, и хӀума нохчий хӀума яц боху, со дерг къамел ца иза. Я яц нохчаши приветствие, а? Я яц. Вообще нету. Не даже яц просто нету, а вообще яц, а. Да, да, и баху, цо со вийна. Хир яц, хӀара санна, хӀокхеран кадалахь, вай кадалахь хир ю, вот идёт, хир ю яц. ХӀокхеран кадолий хир яц, действительно, аккха уьш бакъ хир бу, церан кадалахь. Вай кадолий аккха хир ю. ХӀокхерниг тиша хир ду аккха. Цхьа японцийн тӀе а вахана, шу приветствие я яц вообще аьлча. Бетар вара оьгӀазвахар. Минимум оьгӀазвахар вара. Этот собственный народ сидит парафин, шу вай приветствие, нохчаши приветствие я яц. Вай, чохь кхин нохчий мотт буьйцуш нах ма бу, Ӏад Ӏаш тап, Тесла. Представь, да? Я. Ислам головного мозга, он на чудеса просто способен, трансформации. Чудеса трансформации йоккху цо адаман. Должен абсолютно какую-то криминальную группировку защищать. ЦӀа дешна йоцуш, бая? Да, да. И цӀа тӀехьажа воцуш, оццул действиеш ду-кх, чудеса еш, да? Да, заложником это каких-то людей хуьлу-кх, вот цхьа нах бу, цхьа банда каких-то убивает, насилует. Хьо должен оправдывать их, то есть придумывать еш царна иштта. Не, цара иштта ма ца динийра, а, цара иштта ма ца динийра, цара иштта для пользы дела ма динийра и бохуш. Хьан моральные нормаш оцаьрца нисъян езаш ву-кх. Они всё время, если они там что-то изнасиловали, иза магийта дезахь сразу хьайн моральный. Не, по любви дари, да? По любви. Да, да, да. Или пуьчаш бита безахь, или цаьрца нисъян еза хьан и моральные нормаш яц хьайн. Не, и олуш волу стагах тесла, со мел чӀогӀа цецволу, и мел тупой адам ду. Представь, чохь мел верг вевийна. Зуда. Бераш дайина. Виш, ваша, да, нана дийна. Лаа лууш, представь, ага. Не, приз ю хӀун динарг бохуш, и насиловать. И ол, а потом говорит, а нет, там приз яц, типа, короче, царна по добровольно дара. Цхьа юрт лет, нах байина, хьалаьцна, короче, маьхьарш хьоькху, зударий уьтуш, тӀаьхьа уьтуш, и с коня рубить деш, цхьа къаьхьа йоьдуш, короче, средневековый зверский и ю, олу нах. По любви. Да, и плюс по любви. Там какая-то любовь. Лар тӀе нах буй тӀе уьш. Вообще хьайр бу нах бу уьш. Это, я не знаю, психбольница, просто психбольница, короче. Их всех сразу туда можно. Лечение чӀогӀа езаш ю, интенсивное лечение. Ю, ю. Еза электродаш, да, уьш подсоединить, разряд йохуьйтуш, потом хоьттуш, иштта нехан марехь болу зударий насиловать бан меги, син всё ещё ты думаешь так, короче? Да, да, думаю, раз разряд йохуьйтахь, короче. Ну как ещё почувствовал, как им, каково им было? Ша иштта ток етташ, лечиться бан, суна-м ца, разговорами, похоже, до них, и хамское лицемерие церан эхь ца хеташ, батош ю, как-то их пробить проблемно. Кху Европаца сразу Ӏобийсабор бара уьш массо а. Если бы они захотели бы, если бы здесь была какая-то, не знаю, волевое решение, так, хьа кхайкхинарш массо а, Закаевш, шарш, Идиговш, шарш, Тарамовш, массо а хьа кхайкхина. Так, ребята, вы тут у нас этот ислам, педофилический ислам какой-то рекламируете, бохуш, хезна тхуна, короче. ХӀинца публично на камеру педофил осудить вийр ву аш, иначе собирайте чемоданчики и билеты в Кабул мы вам купим, аьлча. Сразу же массово Ӏобуьссур бара уьш. Вместе с Тузиком, вместе с этим Джамбулатом, короче. И больше уже цхьа на следующие 50-100 лет цхьа ислам, цхьаммо и даже пикнуть дийр а дацара цара. Дер дацара, дукха хӀума ца ешара хьуна царна. Проблема. К сожалению, они пользуются, эти ублюдки пользуются демократическими механизмами. Они хотят их нас лишить, а сами пользуются для собственного этого комфорта. Халифа можно было бы на это, на приёмный этот диск, где он фиксировал бы имам Шамиль. Люстрация, люстрация есть? Да, да, проверять деш ву, действительно искренне бахар, цхьа юх-юх цо повторять деш, имам Шамиль петух хи чӀогӀа ала ца хеза, короче, я не чувствую искренности в твоих словах, бохуш, короче. Повтори ещё раз. Под запись, под запись, да. О педофилах VII века, бохуш. Концерт. Болезнь чӀогӀа гена ду Тесла. В общем, хьалха дийцира иза, да. Я надежду всякую потерял, что процесс можно остановить и повернуть вспять. Только возрождение с нуля только. Да.